Ágætu borgarfulltrúar og borgarbúar, þá sitjum við fundi í borgarstjórn Reykjavíkur og það 15. maí og þriðjudagur venju samkvæmt og klukkan 2:05. Til umræðu seinni umræðum ársreikning Reykjavíkurborgar 2017 og fyrstu tekur til máls borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við tökum nú til síðar umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir 2017. Ég fór yfir megin talnaefni reikningsins og helstu skýringar á síðasta fundi. Ekki komu fram beina fyrirspurnir nema þá varðandi það hvort að einhverjir samningar hefðu verið undirritaðir eða viljayfirlýsingar sem fæli í sér skuldbindingar og ekki hefðu verið teknar fyrir í borgarráði. Eftir ítarlega yfirferð að þá liggur fyrir að það ekki nema undan skilinn samningur skíðasvæðin sem var undirritaður í síðustu viku og efni hans hefur nú verið kynnt í borgarráði en hann verður lagður fram til staðfestingar í þessari. Í stuttu máli þá niðurstaða ársreiknings afar sterk, bæði fyrir A-hlutann, borgarsjóð sem fjármagnar í meginatriðum af skatttekjum en ekki síður fyrir B-hlutann sem eru fyrirtæki borgarinnar. Þetta ber ársreikningurinn skýrt með sér. Þetta ber líka samanburður á niðurstöðum ársreikningsins við niðurstöður annarra sveitarfélaga eins og Morgunblaðið fjallaði ítarlega helgina, býsna skýrt með sér. Rétt til upprifjunar að þá má segja þrátt fyrir mjög stórt uppgjör lífeyrisskuldbindinga að þá rekstrarafgangurinn mjög umtalsverður, 28 milljarðar í samstæðunni og 5 milljarðar í A-hlutanum. Þessi niðurstaða yrði 10 milljörðum hærri ef að uppgjör lífeyrisskuldbindinganna hefði ekki komið til. Og ef við viljum skoða þetta í sögulegu samhengi að þá alveg ljóst að það ekki ofmælt að niðurstaða ársreiknings fyrir 2017 sterkasta niðurstaða í sögunni. Ársreikningurinn 2007 kemst nokkuð nærri því en þar ber á að líta að þá var 46% hlutur Reykjavíkurborgar í Landsvirkjun seldur og færður inn í ársreikningana hagnaður af því. Þetta var hins vegar ekki góð sala, allt of lágt verð sem fékkst fyrir þó að það sé ekki efni þessa fundar. En þar sem ekki komu beinar spurningar út í einstaka þætti í fyrri umræðunni þá ætla ég ekki að dvelja lengi í þessari. Fyrst og fremst að undirstrika þakkir til fjármálaskrifstofu, fjármálastjóra og borgarbókara, endurskoðenda, allra fjármáladeildarsviðanna en líka stjórnenda út allt borgarkerfi sem stóðst áætlun á síðasta ári. Hefur staðið með okkur í gegnum aðhald og útsjónarsemi í gegnum árin og á mikinn heiður af þeim viðsnúningi sem varð í fjármálum borgarinnar mitt þetta kjörtímabil sem við höfum ekki bara nýtt til þess að skila sterkum ársreikningum, heldur ekki síður til að bæta inn í skóla og velferðarþjónustuna, fjármunum til þess að gera enn betur á hverjum degi í því sem mestu skiptir í stjórnum borgarinnar sem þjónusta við fólk. Það borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þá ársreikningur hér við síðari umræðu og ég sleppi glærunum að þessu sinni. Þær hafa verið notaðar töluvert í borgarstjórn þetta kjörtímabilið þó að það hafi verið nýjungu í upphafi þess.
og verður gaman að sjá hvernig útfærslan verður varðandi aðstöðu borgarfulltrúa til þess að vera með glærur hér í endurnýjum borgarstjórnarsal eftir kosningar með 23 borgarfulltrúum í staðinn fyrir 15. Þegar maður fer yfir ársreikningin þá það sem að stingur kannski fyrst og fremst í augu fyrir utan það sem að borgarstjóri sagði það að reksturinn kemur alveg ágætlega út og ég sagði það hér við bæði varðandi fjárhagsáætlun og ársreikning síðast og reyndar þar síðast líka varðandi fjárhagsáætlunina að það væri auðvitað ekki hægt að reka sveitarfélag með tapi við þær aðstæður sem að nú eru í samfélaginu. Það er náttúrulega orðið alveg gríðarleg tekjuaukning í samfélaginu. Og Reykjavíkurborg fer alls ekki varhluta því að hér er höfuðborgin og hér gerast hlutirnir þannig að ytri aðstæður hafa verið mjög hagstæðar. Og það auðvitað eigum við öll að vera þakklátt fyrir, hvort sem við erum í meirihluta eða minnihluta. Ég talaði líka það að ég í þeirri yfirferð minni á þessu kjörtímabili yfir ársreikning og umræðum fjárhagsáætlanir þá talaði ég líka það að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hefðum í sjálfu sér ekkert ýkja miklar áhyggjur af samstæðunni nema það að hún er auðvitað mjög skuldug. Það er að segja Reykjavíkurborg er mjög skuldug þegar við leggjum saman A og B hluta, við erum með 187%, skuldir eru 187% af tekjum ársins þegar við skoðum samstæðu. Það er auðvitað mjög mikið. En veltufé frá rekstri á samstæðu hefur á kjörtímabilinu verið alveg ágætt og er það núna í þessum ársreikningi. Þannig við sjáum það og höfum séð það á kjörtímabilinu og samstæðan hefur verið að saksa á sína skuldir. En þá komum við að A-hlutunum sem að við höfum haft áhyggjur af allt kjörtímabilið og ég tala nú ekki þegar við vorum að sjá að veltufé frá rekstri á A-hluta var 5,7%. Þá vorum við vonast til þess eða sáðum að markmiðið ætti að vera það að komast að lágmarki upp í 9%, viðmiðið ætti helst að vera 11%, en sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu voru með að meðaltali eitthvað í kringum 13%. Við erum ekki búin að ná því enn á A-hluta þó að vissulega hafi reksturinn á A-hluta og veltufé frá rekstri batnað, dróa aðeins úr því núna vegna þess að lífeyrisskuldbindingar komu inn í reksturinn á árinu 2017 og þess að uppgjöru við brú kemur að hluta til inn í reksturinn. En það sem hefur verið aðal áhyggjuefni er rauninni skuldir A-hlutans og skuldaaukning á A-hlutanum og það er svona það sem stingur mest í augu þegar maður skoðar ársreikningin, finnst mér að skuldaaukning vegna lífeyrissjóðs eða skuldbindingar, lífeyrisskuldbindingar hækka 4,9 milljarða á milli ára. 4,9 milljarða lífeyrisskuldbindingin að hækka og það er bara afleiðing af því sem hefur verið gert, samningar, útreikningar og svo framvegis. Það eru öll sveitarfélög núna að verða fyrir hækkun lífeyrisskuldbindinga. Þannig að við skulum segja, ok, þessi 4,9 milljarðar, þeir munu greiðast á næstu 30-40 árum og við vitum svo sem ekki alveg hvaða upphæð þetta verður þegar upp er staðið. En hvað hækka skuldir A-hlutans skuldir og skuldbindingar samtals? Það er nefnilega 14,9 milljarðar. Það er svolítið há tala. Það er sem sagt 10 milljarða skuldaaukning þegar maður tekur ekki lífeyrisskuldbindingar inn í. Það er svolítið mikið í bullandi góðæri þegar meira segja veltufé fyrir rekstri aðeins að rétt úr kútnum. Það er þessi tala sem stingur svo í augu. Og eins og þið vitið, kæru borgarfulltrúar, og þið hafið margoft rætt það að ég hef notað kennitöluna veltufé fyrir rekstri allt kjörtímabilið og svo mikið að sömu borgarfulltrúar hafa farið á sérstök námskeið til að læra veltufé fyrir rekstri að
þar auðvitað búið að einangra í burtu þessar svokölluðu fróðufæslur. Þannig að ég ekki að gera þær á umtalsefni hérna. Það að segja fæslur sem að koma fram sem miklar tekjur, allana í góðæri, en geta líka komið fram sem mikil gjöld þegar illa gengur, þegar gengið okkur óhagstætt eða afleiður eru okkur óhagstæðar eða álverð eru okkur óhagstætt og svo framvegis. Við erum auðvitað með töluvert af svona reiknuðum tölum í ársreikningnum, eins og fleiri milljarða hagnað af rekstri félagsbústaða. Það eru auðvitað fróðufærsla eða reiknuðstærð eða slíkt sem við erum auðvitað búin að einangra í burtu þegar kemur að veltu yfir rekstri. Þannig ég ekki að gera það umtalsefni hér, þó auðvitað finnist mjög mörgum skrítið að í rauninni séu félagsbústaðir rekna með tapi þó þau séu með 10 milljarða aðgang. Eitthvað vit í því? Það ekkert vit í því, venjulegt fólk auðvitað skilur ekkert slíkt. Hvernig stendur á því að einhvað apparat rekið með 10 milljarða hagnaði þegar rauninni rekið með tapi? Jú, það vegna þess að það verið að uppfæra einhverja reiknaða stærðir sem að hafa svo ekkert að segja þegar maður einangrar í burtu. Og það kostur við velturekstri, að þar að einangrar í burtu. En skuldirnar líka mælikvarði, það eru alvöru mælikvarði. Það eru alvöru mælikvarði á hvernig gengur. Þannig að, og við erum að sjá þær hækka á A-hlutunum. Og við erum að sjá að Reykjavíkurborg ennþá, þó að sé undanþága vegna þess að ef að orkufyrirtæki í 50% eigu sveitarfélags eða meira, að þá sé undanþága fyrir því að miða við skuldur orkufyrirtækisins. Þá erum við samt að sjá, þetta eru ansi mikla skuldir. Og það má ekkert mikið út að bregða í rekstrinum til þess að reksturinn sitji uppi með mikla skuldir sem á eftir að borga. Það geta alveg orðið sveiflur í rekstri sveitarfélag og við höfum auðvitað alveg séð það hversu mikla sveiflur geta orðið þar. Því að það þegar uppi staðið, hið ytra ástand sem að ákvarða það hvernig okkur hjá sveitarfélagunum gengur, vegna þess að það atvinnulífið sem að nærir okkur og færir okkur tekjurnar þegar uppi staðið og hinn almenni kjósandi með útsvari sínum og fasteignarsköttum og gjöldum. Þannig að þó við séum að horfa á alveg þokkalegan ársreikning hérna, þá erum við líka að horfa á 14,9 milljarða skuldaaukningu á A-hluta. Þar af 4,9 milljarða vegna lífeyrisskuldbindinga. Það bara býsna mikið. Ég ætla að láta það nægja sem orð mín allan í bili þennan ársreikning og lýsa því auðvitað að fyrir vonminni að það gangi þokkalega áfram og að ytri akstaði verða okkur hagfelldar áfram, þannig að Reykjavíkurborg eigi möguleika á að greiða niður skuldir sínar áfram og vonandi hraðar heldur en verið hefur og að vonandi getur Reykjavíkurborg farið að greiða niður skuldir A-hluta í framtíðinni. Þær hafa hækkað allt kjörtímabilið því miður. Þá hefur Halldór Halldórsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi. Viltu fara hans? Nei. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það nú, verður að segjast, ánægjulegt að standa hér í dag og fá að taka þátt í því að samþykkja þennan góða ársreikning sem hér til umfjöllunar sem að borgarstjóri fór reyndar mjög vel yfir í máli sínu hér í fyrri umræðu og algjörlega til fyrirmyndar hvernig staðið
framsetningu reikningsins. Ég vil taka það sérstaklega fram og hæla auðvitað fjármálaskrifstofu fyrir það að við höfum svona, þau hafa með ágætri hvatningu kannski frá okkur sem hér í meirihlutanum og minnihluta ég vel líka, sífellt verið að vinna í því að bæta framsetninguna á hinum fjárhagslegu gögnum, opna þau enn meira og freista þess að setja þau fram með þeim hætti að fólk almennt skilji svona nokkurn veginn hvað þarna á ferðinni, og eins og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson benti á þá er ýmislegt í reikningum svona batteri eins og við erum hér að sjá sem að getur komið fólki spánst fyrir sjónir og framsetningi þar að leiðandi gríðarlega mikilvægt, ekki síður en bara það að opna gögnin frekar eins og gert hefur verið, og við höfum svo sem staðið að því hér öll saman og það er auðvitað kostur að sem flestir skilji hvað hér er í gangi. Nú það er svo sem búið að segja kannski obban af því sem þarf þennan reikning af hálfu okkar í meirihlutanum og formenn ráða munu auðvitað fara kannski kafa hér aðeins dýpra í einstaka málaflokka á eftir. En ég held að við getum nú öll verið sammála það og maður heyrir það auðvitað svo sem á umræðunni í samfélaginu að það neyðast nú flesti til að viðurkenna að hér er nú líklega bara nokkuð vel að málum staðið. Og þó svo að borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hafi nú sagt hér að það væri útilokað að reka sveitarfélag í tapi við þær aðstæður sem nú ríkja, þá hefur nú einhverjum tekist það, og gott ef að það er ekki einhverjir jafnvel sem eru samflokksmenn borgarfulltrúans sem að hafa nú því miður lent í því að takast að reka sveitarfélag sín með tapi þrátt fyrir ágætis tekjur, og það þrátt fyrir að vera ekki búin að gjaldfæra lífeyrisskuldbindinguna með þeim hætti sem við höfum gert og í raun og veru hafa velt þeim vanda á undan sér, fengu ákveðið tækifæri til þess að velta þeim reikningi sem margir líta á sem leiðindareikning fram yfir kosningar. Við tókum eins og það strax þá ákvörðun, við ætlum ekki að gera það, við ætlum bara að birta þetta strax og ganga frá þessum málum með heiðarlegum og ábyrgum hætti. Og ég held að við getum verið mjög stolt af því að hafa valið þá leið. Því að það býr í haginn fyrir okkur til framtíðar og ég held að ég geti fullyrt það að reikningar sveitarfélagana sem að hafa ítt þessum vanda á undan sér, þeir verða ekki jafn glæstir á næsta ári og þeir eru margir hverjir okkur góðir nú á kosningaári, sem auðvitað bara fínt í sjálfu sér. Og þar til dæmis, það er önnur breyta sem að ekkert sveitarfélag hefur tekið inn að Reykjavík undanskilinni, sem að er auðvitað svo breyting á lífaldri sem að fólk þarf að fara að reikna inn nú á annarkvort næsta eða í seinasta lagi þar næsta ári, og við erum búin að taka þetta inn í okkar skuldbindingar og erum því ansi vel í stakk búin til að takast á við framtíðina. Nú það er auðvitað varandi þessar skuldir sem eru auðvitað að stóruleyti í Orkuveitu Reykjavíkur, sem er vissulega fyrirtæki eftir að það var tekið þar vel til og málum bjargað og komið þar í ákveð óefni, að þá er það auðvitað deginuljósara að þar er ansi tryggur tekjustraumur, satt að segja, og þó að þar séu ákveðna fróðufæslur eins og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson kallaði það réttilega, að þá er tekjustreymið sterkt. Þá er þetta lykilatriði að þau gjöld sem greidd eru fylgi verðlagi. Við búum hér auðvitað
við efnahagsástand sem ekki alltaf fyrirsjáanlegt. Við erum hér með lítinn gjaldmiðil sem stundum þarf að sveifla í ýmsar áttir til að redda málum og stundum gerist það á þess að við viljum að það gerist og þetta eru auðvitað hlutir sem að flækja stöðuna svolítið en sannleikurinn auðvitað sá að staða orkuveitunnar eins og hún orðin núna gerir það verkum að hún mjög vel í stakk búin til að standa undir skuldbindingu sínum og það sem að nú kannski ekki síður mikilvægt það að og það sjá allir sem á þennan reikning líta að A-hlutinn auðvitað gríðarlega vel í stakk búin til að standa undir þeim skuldbindingum sem að hann hefur sem að hann þarf að gera og vissulega þessi mikla gjaldfærsla vegna lífeyrisskuldbindingarinnar, hún tekur auðvitað dálítið á, auk þess sem við stöndum í miklum framkvæmdum, mjög miklum framkvæmdum, þar sem við erum þó ekki að taka þriðjung að láni í gegnum skuldabréfaútboð og þetta auðvitað hlutir sem að við finnum fyrir, en það gott að geta klárað það núna á þessum tíma þegar við höfum svigrúm og einhverjar af þessum framkvæmdum auðvitað skapa tekjur sem aðrar ekki en flestar gera það auðvitað með einhverjum hætti því að þarna vinnur fólk og það styrkir þjónustu borgarinnar og styrkir borgina bara sem stað til að búa á Nú af því að hér var veltum við frá rekstri nefnt og það auðvitað einn af uppáhaldstölum okkar hér og ég held að þetta sé svona við yljum okkur við þetta þegar við leggjumst á koddann á kvöldin veltum við frá rekstri hvað það hefur styrst mikið og alveg rétt að ekki væri fyrir samningi sem Halldór Halldórsson auðvitað og félagar, ég og fleiri í stjórn sambandsins og aðrir gengust undir við ríkið þessa skuldbindingu varðandi lífeyrismálin sem var bara ábyrgt og mjög gott mál. Halldórs samningurinn þetta stundum kallað. Hann auðvitað tekur í og án hans væri veltum við frá rekstri hér 11,2%. Það nú hvorki meira en minna og ég held að meira segja svartsýnustu menn þurfum við nú bara svona að kyngja því að hér er ansi vel að verki staðið. Ég ætla nú svo sem ekki að hafa þetta mikið lengra. Þetta er síðasta ársreikningur sem að ég tek þátt í að skila hér sem fulltrúi meirihluta enda að hverfa úr pólitík í bili að minnsta kosti, kannski að eilífu, maður veit aldrei, en ég tek undir orð borgarstjóra að ég vil þakka kærlega því starfsfólki sem hefur borið hitann og þungan hér af þessari fjármálastjórn með okkur auðvitað í pólitíkinni og verið okkur einstaklega ráðagóð og mikilvæg í því sem að gengið hefur á. Ég síðustu 8 ár í mínu tilviki og það hefur gengið á ýmsu og aðstæður hafa nú verið ansi misjafnar og það er sumir fara úr öskunni í eldinn en ég held að í mínu tilviki þá ég að fara úr einhvers konar algjöru frosti og á einhverja svona einhverja baðströnd hreinlega. Munurinn svo mikill frá því 2010 og þangað til núna. Og það verður að viðurkennast að þó að sé gaman í frostinu að þá nú miklu notalega að vera hérna á baðströndinni. En sérstaklega þakkir auðvitað til þín, Birgir Björn Sigurjónsson, fjármálastjóri og Halldóra Káradóttir auðvitað og Gísli og fleiri fjármálaskrifstofunni, sviðsstjórar, fjármálastjórar sviða og aðrir. Þetta er ekki verk fárra að reka svona borg eins og við erum að gera. Þetta er samvinnuverkefni, ríflega 8.000 manns og það þurfa allir að
leggja sitt að mörkum til að þetta gangi upp og það hefur fólk svo sannarlega gert og ber að þakka kærlega fyrir það. Þannig að ég bara hlakka til að fá að undirrita þennan reikning og óska ykkur velfarnaðar. Þið sem eru nú í kosningabaráttu, þið nú aðeins fara að sjá á ykkur sumum, það nú eðlilegt bara og þetta er athyglisverður tími, þetta svona eins og sjálfstæði sem að vera í smugunni, svo var í Kanada að vera í smugunni í smá tíma, en hún reyndar stutt þessi kosningabaráttu, það nú reyndar ágætt. En ég óska ykkur öllum velfarnaðar og vona að þið getið haldið áfram því góða verki sem að hér hefur verið unnið síðastliðin 8 ár. Takk fyrir. Þá Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi lokið máli sín og næst tekur til máls Elsa Hrafnhildur Jómann borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar og aðrir sem eru að hlusta. Hér erum við að ræða ársreikning borgarinnar og aðrir hafa farið yfir svona heildarmyndina sem að ég held að flestir séu sammála að niðurstaðan er góð, hún er sterk og eins og kollegi minn Björn Blöndal borgarfulltrúi fór hér yfir, það er ótal mörgum góðum starfsmönnum að þakka. En ég kem hingað upp og ætla að fara yfir, kannski rýna aðeins í tölur hvað varðar menningar- og ferðamálasviðs, fara aðeins yfir lykiltölur. Rekstrarniðurstaða sviðsins er 4.561 milljón króna og við erum 50 milljónir undir fjárheimildum eða cirka bát 1,1% á þessu tímabili. Nú, tekjur fyrir árið 2017 voru 506 milljón krónur sem var 8 milljónir eða 1,4% undir áætlun ársins. Og helstu frávik voru hjá Höfuðborgarstofu, hún er undir tekjuáætlun tæplega 4 milljónir en veltutengd þóknun var lægri en áætlað var sem á að mestu rekja til breyttrar hegðunar ferðamanna og lægri tekna vegna menningar nætur en á móti koma auknar tekjur vegna gestakorts og hærri styrkir frá Ferðamálastofu. Nú, Borgarbókasafnið er einnig undir tekjum 3 milljónir sem að mestu má rekja til minni tekna á sektargreiðslum en brugðist var við tekjutapi með því að minnka annan kostnað á móti. Listasafnið var 15 milljón króna yfir tekjuáætlun en 7 milljón króna framlag kom til vegna listaverkakaupa sem ekki var á áætlun og aðgangseyrir og vörusala var 9 milljón krónur yfir áætlun sem má rekja til mikillar aðsóknar á einstökum sýningum. Nú, Borgarsögusafn, það var rúmar 27 milljón krónur undir tekjuáætlun sem skýrist meðal annars af því að 19 milljón króna styrkir voru fluttir yfir á árið 2018 vegna þess að dýrar fyrirhugaðar framkvæmdir grunnsýningarinnar í sjómannasafninu töfðust vegna útboðs. Og aðgangseyrir og vörusala voru undir áætlun rúmar 5 milljónir króna en ljóst er að minni aukning á vexti ferðamanna hefur þar bein áhrif, sérstaklega á landnámssýningunni. Og styrkir úr safnasjóði voru lægri en áætlað var. Bókmenntaborgin, hún var 11 milljón króna umfram tekjuáætlun en 9 milljónir voru vegna yfirfærslu tekna á milli ára og rúmar 2 milljón króna vegna meiri tekna frá alþjóðlegum samstarfsverkefnum. Laun og launatengd gjöld voru 1.364 milljón krónur sem var 17 milljón krónur og 1,2% yfir fjárheimildum ársins. Og þar eru það helstu skýringar.
meðal annars uppgjör við fyrrverandi sviðsstjóra sem lét af störfum á árinu, veikindi sem þurfti að dekka, breytt vaktarvinnufyrirkomulag á einstökum stöðum, vetraropnun Árbæjarsafnsins og leiðrétting á starfsmati aftur í tímann sem til kom undir lok ársins en bæting náðist ekki á þessu ári. Annar ekstrakostnaður var 3.704 milljón krónur og var 74 milljón krónur eða tæp 2% undir fjárheimildum tímabilsins. Nú höfuðborgarstofa var í heild 2,5 milljón krónur undir liðnum annar kostnaður. Viðburðir voru undir 5 milljón krónum en dregið var úr kostnaði til að mæta 4 milljón krónum tekjutapi vegna menningarnætur. Upplýsingamiðstöðin var undir 8,6 milljón krónur en ákveðin upphæð var tekin frá í áætlun vegna óvissu áhrif samnings við nýja rekstraraðila. Markaðsdeildin var yfir 8 milljón króna en verið var að nýta styrk frá Ferðamálastofu í markaðsmál sem og að nýta auknar tekjur gestakortsins til frekari markaðssetningar. Skrifstofan var yfir 3 milljón krónur sem skýrist af breytingu á tölvuþjónustu og meiri sérfræðiþjónustu en áætlun gerði ráð fyrir. Borgarbókasafnið undir áætlun tæp 5 milljón krónur en dregið var úr öllum þeim kostnaði sem hægt var til að mæta minni tekjum safnsins og auknum launakostnaði. Þá var listasafnið einnig undir fjárheimildum, undir liðnum annar kostnaður 2,6 milljón krónur. Sýningar- og kynningardeild var yfir áætlun í árslok en yfirkeyrslu var mætt með auknum tekjum og dregið var úr öðrum kostnaði eins og hægt var en einnig var ákveðið að millifæra 6 milljón krónur af miðlægum potti ófyrirséð til að mæta auknu kostnaði metnaðarfullra sýningar Ragnars Kjartanssonar sem var mun dýrari en áætlað hefði verið. Safndeild var undir 8 milljón krónur en ekki tókst að nýta alla viðbóta fjármagn sem fékkst á árinu vegna bráðaviðgerða útilistaverka. Gert ráð fyrir að nýta 8 milljón króna afgang safnsins á árinu 2018 í bráðaviðgerðir gegnum yfirfærslu á milli ára. Nú Borgarsögusafn var 35,5 milljón króna undir fjárheimildum undir liðnum annar kostnaður. Þar af var Sjómannasafnið undir 30 milljón krónur sem skýrist að mestu vegna verkefna og útboðs við nýja grunnsýningu en ekki tókst að ljúka útboðum fyrir áramót og þar með ýmsum verkefnum. Styrkir frá safnasjóði voru lægri en áætlun gerði ráð fyrir og var því nokkrum verkefnum slegið á frest. Ljóst að kostnaður vegna grunnsýningar mun verða þungur á 2018 og óvissa ríkir á þessu stigi málsins hvort nægir styrkir náist til að standa undir væntingum kostnað við sýninguna. Bókmenntabókin var yfir fjárheimildum undir liðnum annar kostnaður en 9 milljón krónur vegna kaupa á nýjum húsbúnaði og fleiru tengt opnun Gröndalshúss og vegna uppsetningar á nýrri sýningu en þessi upphæð jafn há tekjuyfirfærslu frá fyrra ári. Óvissa var kostnaðaráætlun vegna þess nýja verkefnis en tekið var frá fjármagn undir miðlægum potti ófyrirséðu til að mæta henni í árslok. Og í árslok voru 2,3 milljón krónar millifærðar á þessum potti vegna þessa viðbótar kostnaðar. Styrkir og samstarfssamningar menningar- og ferðamálasviðs voru yfir áætlun 12 milljón króna og munur það mestu hærri styrki til Leikfélags Reykjavíkur sem nemur 14,5 milljón króna aðalega vegna meiri hækkunar launavísitölu en gert hafði verið ráð fyrir. Styrkjargreiðslu voru að öðru leyti
2 milljónir krónur undir áætlun því ekki barst staðfesting fyrir öllum þeim verkefnum sem veitt hafi verið vilyrði fyrir. Framlög voru 28 milljónir krónur undir fjárheimildum sem voru vegna þess að framlög til Hörpu voru lægri en gert var ráð fyrir. Annar kostnaður var undir rekstraráætlun 24 milljónir króna en 7 milljónir voru nýtt á launalið sem var meðal annars vegna launauppgjör sem og millifærðra launa, sameiginlegs verkefnastjóra með SFS. Mismunur 18 milljónir var að stærstu hluta vegna ófyrirséðs og ýmis sameiginlegs kostnaðar sem ekki reyndist nauðsynlegt að nýta á árinu. Þetta voru svona helstu lykiltölur og skýringar á þessum 50 milljónir króna, þar sem við erum 50 milljónir króna undir fjárheimildum tímabilsins. Og ég vil ítrekka þakka öllu því góða starfsfólki sem vinnur á sviðinu og eins fjármálaskrifstofu fyrir vel unnin störf. Takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík. Já, við Elsa Jónmann, borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hérna ársreikning fyrir 2017. Það er ekki þörf á því að setja á langa tölu það, en þó tilefni til þess að draga fram nokkur atriði sem að mér finnst standa upp úr. Fyrsta lagi, eins og framkom í máli borgarstjóra, þetta er að því að bestu heimildir herma sterkasti ársreikningur sögunar hjá borginni og þar með hjá nokkur sveitarfélagi á Íslandi, 28 milljarða afgangur samstæðunar sem hefði orðið ennþá meiri ef ekki hefði komið til gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga við brú sem að farið hefur verið vel yfir. Það var reiknað með því að afgangurinn yrði í kringum 14,5 milljarður en niðurstaðan er sem sagt tvöfalt betri en það. Nú, talandi gjaldfærsluna við brú, þá er líka ástæða til að vekja athygli á því að hún er það bil 10 sinnum hærri á árinu 2017 heldur en hún verður á árunum sem fylgja í kjölfæri, þar á meðal á árinu 2018, þannig að við vorum að borga 3,8 milljarða tæplega eða gjaldfæra á árinu 2017 en gjaldfærslan verður sem sagt 10 sinnum minni eða 388 milljónir á þessu ári og næstu 20 árin eða svo. Þar er ákveðið svigrúm sem að menn ættu að líta til sem að raun og veru má segja að staðan sé að þessu leyti vanmetin í einhverju skilningi. Nú, skuldahlutfallið það er að fara hratt niður, var 111% af tekjum en var 111% af tekjum á þessu ári en var sem sagt 265% árið 2009 og brúttó fjárfesting sem hlutfall af tekjum fer núna yfir 20% en var 9,4% fyrir 5 árum. Skuldaviðmið samstæðunar sömuleiðis á leið niður úr 97% 2015 í 83% núna. Og A-hlutinn er tæpa 5 milljarða í afgang sem er 3 milljörðum betri afkoma en gert var ráð fyrir í áætlun. Nú, þetta er stóra myndin. Ég ætlaði hins vegar að fara nokkrum orðum yfir afkomu skóla og frístundasviðs og sýna ykkur svona stóru línurnar í því hvernig reksturinn kemur út í samhengi við undanfarin ár á þetta kjörtímabil ef svo má segja hjá systrónum 3 ef svo má segja, grunnskóla, leikskóla og frístund. En almennt má segja að afkoma skóla og frístundasviðs er í jafnvægi, rekstrarniðurstaða ársins rúmir 46,27 milljarðar en áætlunin hvað á 46,36 þannig að sviðið er gert upp með einhverjum 85 milljónum króna undir áætlun. Nú, stóra myndin er svo að framlög í þennan málaflokk hafa hækkað 9 milljarða króna frá 2014 ef við skoðum tímabili frá 14 og alveg til yfirstandandi árs. Og það skiptist í stórum dráttum með þessum hætti að framlög til grunnskólana þau hafa vaxið á tímabilinu frá 2014 til 2017 4,7 milljarða eða tæp
1% og það hefur birst í fjölmörgum verkefnum sem að við höfum ráðist í, ný verkefni eða þá viðbótar fjármagn í önnur verkefni, aukin framlög í almenna kennslu vega þar þungt. Það voru aukin framlög í faglegt starf strax á haustmánuðum 2016 þegar að hagur borgarsjóðs fór að vænkast. Við höfum tvöfalda framlögin í íslensku fyrir börn af erlendum uppruna. Sömuleiðis aukið í móðurmálskennslu og svokallaða brúarsmíði fyrir börn með annað móðurmál en íslensku. Við settum á fót hér snemma á kjörtímabilinu eða það miðbygg þess, miðju máls og læsis sem er mjög mikilvægt teymi, nokkura einstaklingar sem að eru til ráðstöfunar og stuðnings fyrir bæði leikskólana, grunnskólana og frístundina þegar kemur að málþroska og læsi. Það hafa verið samþykktar fjárveitingar fyrir 9 úrræðum til þess að mæta börnum með fjölþættum vanda sem er til að koma til móts við eindregnar óskir sérstaklega kennarasamfélagsins í grunnskólum og verið að ljúka við að útfæra það í smáatriðum í samvinnu við stjórnendur í grunnskólum. Fjármagn í næðistundina kominn, sömuleiðis hafa verið ráðnir á undanförnum mánuðum hegðunarráðgjafar og talmeinafræðingar til þess að styrkja þetta stoðkerfi skólaþjónustu og sérkennslu og stuðnings í skólunum. Við samþykktum að fara í að námsgögn í grunnskólum verði gjaldfrjáls og það kemur til framkvæmda núna í haust. Það er verið að efla verulega tölvubúnað, þannig að allir kennarar hafi sína eigin vinnutölvu. Kennsluráðgjöf í upplýsingatækni hefur verið aukin framlög til sérkennslu. Sömuleiðis í stjórnun í grunnskóla, stuðningsfulltrúa í 1. bekk. Við fórum í samstarfi bókaútgefendur að auka framlög til bókakaupa fyrir skólabókasöfnin í leikskólum og grunnskólum og héldum sérstaklega barnabókamessu síðastliðið haust sem gekk vonum framar og það hefur verið aukið framboð á ýmiss konar námstækifærum í listnámi. Það voru hækkuð framlög til að auka gæði skólamáltíða, aukin námsráðgjöf á unglingastiginu og hærri framlög í skólaakstur með fötluð börn. Allra síðustu misseri hefur fjármagnið verið aukið talsvert tvöfaldað raunar í viðhald og endurbætur á skólahúsnæði eftir langt tímabil frá hruni þar sem við þurftum að halda talsvert í okkur þar vegna þess að fjármagnið var af skornum skammti. Og eitt stærsta málið sem við höfum ákveðið á undanförnum vikum síðan að taka ákvörðun það í tengslu við menntastefnuna að auka verulega fjármagn í skólaþróun. Það er eitt af því sem til dæmis okkar innlendur ráðgjafar hafa bent okkur á að væri orðið mjög tímabært að auka verulega fjármagn í skólaþróun eins og var hér gert á árum áður fyrir hrun. Þar hefur verið tiltölulega lítið fjármagn undanfarin ár í þróunarsjóð skóla- og frístundaráðs var 20 milljónir tæpar eða 19 milljónir á síðastliðnu ári en hækkar sem sagt upp í það að vera 100 milljónir samtals á þessu ári eftir ákvörðun borgarráðs á dögunum 60 milljóna viðbótarfjárveitingu og fer síðan upp í 200 milljónir á því næsta. Og þetta er fjármagn sem fer beint inn í skólana, beint inn í alla leikskóla, grunnskóla og frístundamiðstöðvar og þær hafa þetta fjármagn til ráðstöfunar til þess að innleiða þá menntastefnu sem hefur nú verið kynnt í drögum, er send til umsagnar á starfstöfunum og kemur til endanlegrar afgreiðslu og samþykktar vonandi í lok sumars eða í byrjun hausts og skiptir mjög miklu máli að menn sjáu þess strax merki að okkur full alvara með þeirri vinnu og þeim breytingum sem þar lagt til að verði til úrbóta á skóla- og frístundastarfinu í borginni. Heilsueflandi grunnskólar og leikskólar mikilvægt verkefni sem við höfum sett fjármagn í sömuleiðis í umbótaþætti svokallaða sem tengdust áherslu sviðsins á læsi, á fjölmenningamál, á aukið vægi verk, tækni og listnáms, á lýðræðismál og jafnrétti og svo framvegis og aukna fagmennsku og til viðbótar nefni ég innleiðingu á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Svona lítur leikskólastigið út. Þar hafa framlögin hækkað svipað mikið og til grunnskóla á þessum tímabili eða 21%. 2,5 milljarður sem væntanlega mun hækka enn frekar þegar við fáum ársreikning
ásins 2018. Og þar eru ýmis verkefni sem við höfum ráðist í. Aukin framlög í faglega starfið, hærri framlög í sérkennslu, tvöföldun á framlögum í fjölmenningarlegt leikskólastarf með eflingu málþroska sem sérstakt áherslusvið. Miðamáls og læsis hefur unnið með leikskólunum heilmikið. Það hafa verið aukin framlög til leikskóla sem eru starfræktir á 3 starfsstöðum, tekið þar mið af eindregnum óskum stjórnenda á þeim leikskólum. Starfsmannafundum verið fjölgað, sömuleiðis meira lagt í sérstaka sérkennslu og starfsmannakostnað henni tengdri. Aukin framlög til leikskóla með hátt hlutfall barna af erlendum uppruna. Leikskólar í Fellahverfi fengu viðbótarúthlutun, sumarorlof umfram lokun leikskóla, fjármagn í viðbótarstjórnun til leikskóla í 2 húsum, táknmálstúlkun og í fyrra fórum við í það að stofna fyrstu ungbarnadeildirnar, 7 deildir við eina 4 leikskóla og erum eins og menn þekkja að halda því áfram núna í haust með 7 deildum til viðbótar. Þar með lokum við þessum hring í þeim skilningi að það þá valkostu fyrir foreldra í öllum hverfum borgarinnar að geta komist með sín börn inn á ungbarnadeildir við starfandi leikskóla borgarinnar. Fjármagn var aukið í inntöku yngri barna og við munum sjá þess það einmitt í haust að börn undir 18 mánaða fara að komast inn á ungbarnadeildirnar og síðan liggur leiðin í að auka þjónustustigi við enn yngri börn á komandi misserum eftir því sem plássum og leikskólum fjölgar. Leikskólagjöldin voru lækkuð í tvígang á kjörtímabilinu samtals 300 milljónir. Aukin gæði skólamáltíða. Það var verkefni sömuleiðis aukin áhersla á dans og listir í leikskólum. Uppreikningur barngilda, hærri framlög í námsgögn, aukin framlög rétt eins og í grunnskólum í viðhald og endurbætur á húsnæði og reyndar skólalóðir. Og síðan það þetta stóra verkefni sem hefur verið í forgangi allt undan farið ár að bæta starfsumhverfi kennara í grunnskólum og leikskólum og starfsfólks í frístund og þetta hægt og bítandi að komast til framkvæmda. Námsleyfi fyrir starfsfólk sömuleiðis. Varðandi dagforeldra hafa niðurgreiðslurnar verið hækkaðar í tvígang og stendur til að gera enn betur í þeim efnum þegar við fáum tillögur aðgerðir til að fjölga dagforeldrum sem eru tilbúnar og verða ræddar á næsta fundi í skóla- og frístundaráði. Frístundin lítur svona út, þar hlutfallshækkunin reyndar talsvert meiri en í leikskólum og grunnskólum eða ríflega 40% á tímabilinu. Hafa hækkað framlögin 900 milljónir og það hefur birst meðal annars með þessum hætti í auki félagsmiðstöðastarf, sérstakt klúbbastarf í félagsmiðstöðum, frítt í frístund fyrir börn með annað móðurmál en íslensku, yngri barna kórar í frístundinni, heilsársrekstur frístundaheimila, styrkir til verkefna ungmenna sem eru þá samkvæmt ráðstöfun ungmennina sjálfra eða tillögum þeirra, námsleyfi fyrir starfsfólki í frístundir rétt eins og í leikskólum, endurbætur á spennustöðinni og síðan síðast en ekki síst höfum við unnið og samþykkt nýja frístundastefnu borgarna fyrir alla borgarbúa með áherslu á börn og ungmenni og aðgerðir til að bæta fagumhverfi starfsfólks frístundar. Þær liggja fyrir og verða teknar fyrir eða tillögur fyrstu aðgerðir í borgarráði síðar í þessari viku. Við settum aukinn þunga í starfsemi skólahljómsveita, fjölguðum nemendum þar til þess að mæta aukinni eftirspurn í tvígang og síðan var heilmikið björgunarstarf í gangi hér á kjörtímabilinu við að koma í veg fyrir að tónlistarskólar legðust hér af og borgin kom með mikilvægan stuðning og rekstrar aðstoð við tónlistarskólana af því tilefni. Og þetta svona stóra myndin hlaupið hratt yfir. Engin vafi á því í mínum huga að við erum á mjög spennandi tímum í sambandi við skóla- og frístundastarfið í borginni. Endurtek það að við erum að horfa á svona fjórðungsaukningu á framlögum inn í þennan málaflokk á kjörtímabilinu og munar sannarlega minna. Vissulega var mikil þörf á þessu en mér fannst meirihlutinn svara kallinu mjög ákveðið og skýrt leið og við náðum
viðsnúningi í rekstri borgarinnar 2016 haustið, að þá hefur þessi málaflokkur ásamt velferðinni notið sérstaks forgangs og þó að vissulega séu við með flókin og vandasöm verkefni sem við þurfum að horfa framan í eins og kennaraskort, nýliðunarvanda, bæði leikskólum og grunnskólum, vinnu gegn brotthvarfi, mikið álag á starfsfólki, að þá eru það allt mál sem við höfum tekið föstum tökum og erum með skýrar tillögur í þeim efnum. Við höfum unnið þetta í starfshópum með aðkomu okkar fólks á vettvangi sem lykilatriði, með aðkomu foreldra sömuleiðis og fólk sem best þekkir til, og margar af þessum tillögum hafa raunar þegar komist til framkvæmda, aðrar verða nýttar í fjárhagsáætlunarvinnu fyrir næsta ár og komandi ár. Þannig að það eru spennandi tímar framundan og ég vonast til þess að við berum gæfu til þess að vinna vel saman í menntamálunum á næsta kjörtímabili eins og okkur tókst vel á því sem nú að líða. Vil þakka félögum mínum í skóla- og frístundaráði fyrir gott samstarf undanfarin 4 ár. Þakka öllu starfsfólki sviðsins fyrir mikla og góða vinnu og hvort sem úti á vettvangi eða á skrifstofu skóla- og frístundasviðs, og síðast en ekki síst þakka ég starfsfólki fjármálaskrifstofu fyrir afar góða og vandaða vinnu þeirra við að útbúa þennan ársreikning. Þetta mikill og góður ársreikningur sem sýnir að hér hefur verið haldið vel á málum. Hér mikið framkvæmdaskeið sem stendur yfir og verður væntanlega komandi ár. En það eru spennandi tímar í borginni og ég þakka fyrir mig og segi bara áfram Reykjavík. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lúki máli sínu og Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls. Forseti og borgarstjórn, ég ætla að fara aðeins yfir starfsemi stjórnkerfis- og lýðræðisráðs á síðasta ári. Þetta auðvitað sem kunnugt síðasta árið þar sem ég gegni þar formennsku. Hún fer að styttast mjög í seinni hlutann á minni veru hér almennt. Fjárhagslega þá var rekstrarkostnaður hjá ráðinu alls tæpar 20 milljónir. Munar það náttúrulega eins og í flestum öðrum ráðum nefndum mest laun og launatengd gjöld upp á 18 milljónir. Þetta 4% undir rekstraráætlun ársins. En hvað var það hvað við vorum að gera, þá má nefna að við kláruðum yfirfærslu á vefmálum yfir í rafræna þjónustumiðstöð. Hún komst almennilega í gagnið og farin að starfa. Og verkefni þar snúa meðal annars að rafvæðingu ferla á velferðarsviði sem krefst allsherjar endurskoðunar á þjónustuferlum þar. Það snýst ekki bara að færa allt yfir á vefinn og netið þannig að þetta verið hentugra fyrir fólk og handhægara, heldur líka bara að vera í samráði við notendur sjálfa hvernig þeir upplifa þjónustuferlana og hvar má bæta þar úr. Það mjög spennandi verkefni sem verður síðan hægt að yfirfæra yfir á fleiri svið. Við byrjum á velferðarsviðinu. Svo var kynnt og samþykkt aðgerðaráætlun upplýsingastefnunnar og þar undir ýmis spennandi verkefni sem ég að opna, ég var ekki með þetta opið. Það til dæmis aðgengisvottun fyrir vefinn út frá því markmiði að vefurinn uppfylli aðgengisstaðla. Síðan það líkt og farið hefur verið í að endurhanna vef borgarinnar þannig að þjónustan verði í forgangi. Hann verði skilgreindur sem þjónustuvefur
fyrst og fremst frekar en svona fréttamiðlunar viður. Það fer nú orðið meira fram á samfélagsmiðlum. Síðan það uppsetning fjölmiðlatorgs, aðgengilegt upplýsingaefni fyrir fjölmiðla. Síðan það að vinna við app, annars vegar app sem hefur vinni heiti Láttu vita, sem hægt að nota til sem fólk getur nota til að koma ábendingum ýmislegt sem varðar rekstur borgarinnar og borgarlandið á framfæri, og eins Viltu vita sem upplýsingamiðlun í hina áttina, þar sem hægt að vera áskrifandi alls konar tilkynningum það sem að gerast á vegum borgarinnar. Svo sér upplýsingadeildin fyrir sér þemasíður á vefnum fyrir einstök skipulagsmál, og vefurinn verði að samanskapi nýttur meira til að miðla myndefni skipulagsmál. Og síðan það áframhaldandi opnun gagna, nokkrar aðgerðir þar, og svo náttúrulega klára innleiðingu á nýju fundagerðarkerfi sem hefur verið tekið upp í borgarráði og fleiri ráðum, kemur inn smátt og smátt. Síðan það mótun stefna í samfélagsmiðlum og ýmislegt fleira áhugavert. Og eins var mótuð aðgerðaáætlun út frá þjónustustefnu sem núna í innleiðingu, og hluti af því náttúrulega þessi rafvæðing á ferlum velferðarsviðs, en síðan snýst þetta að stofnað þjálfunar teymi sem fer markvisst og innleiðir alla hugsun þjónustustefnunnar allt borgarkerfið. Svo unnum við töluvert með hverfisráð á síðasta ári, fengum úttekt frá innri endurskoðun á þjónustumiðstöðum og hverfisráðum, héldum vinnufund með hverfisráðunum í maí í fyrra. Og út frá því þá kom framtíðarsýn hverfisráða sem núna hefur verið samþykkt, var kláruð á þessu ári og verður haldið áfram að innleiða á næsta kjörtímabili. Og við höfum nú þegar stigið til dæmis það skref að stofna hverfissjóð sem núna hefur verið auglýstur, sem hverfisráð sjáum að útdeila í einstökum hverfum, og hún ætlað að efla félagssauðið og vera svona hvati fyrir hverfistengd verkefni. Svo festum við umboðsmann borgarbúa í sessi, kláruðum breyttar samþykktir fyrir hann, mótuðum verklagsreglur fyrir samskipti hans við stjórnkýrs- og lýðræðisráð og breyttum náttúrulega samþykktum ráðsins í samræmi við það að umboðsmaður borgarbúa heyrir þar undir, þó að hann sé stjórnskipulega óháður að öðru leyti. Þetta var allt unnið í góðri samvinnu við umboðsmanninn og farið að virka mjög vel, þessi nýja uppsetning. Svo var náttúrulega keyrt hverfið mitt. Þetta var fyrst keyrt 2012 undir heitinu Betri hverfi, og þátttökumet var slegið í kosningunum núna, það var 10,9%, hefur aldrei farið yfir 10% áður, og því má sennilega þakka nýtt og bætt viðmót og það sett aðeins meira í að kynna þetta. Eins ákveðum að fara í samstarf við Karolínafönd annað aðeins öðruvísi svona þátttökuverkefni sem hefur fengið nafnið Sköpunartorg, sem að mér skilst að verið innleitt á þessu ári. Það allavega verið að vinna því hörðum höndum í samvinnu við Karolínafönd og líka Finna sem að hafa reynslu af því að vinna með fyrirtækinu að innleiðingu svipaðs tóls. Og þetta sem sé svona hópfjármögnunar kerfi sem hugsað þannig að fólk getur lagt fram hugmyndir og eitthvað sem að tengist rekstri borgarinnar eða borgarlandi, þar sem að borgin getur kannski lagt fram eitthvað á móti, hvort það húsnæði eða aðgengi að landi eða kannski eitthvað fjármagn á móti. Og það þá með þeim hætti eins og við þekkjum mörg að svona hópfjármögnun veldur að því að
það sett eitthvað markmið fjármögnun á ákveðnum tíma og ef að það næst þá fer verkefnið í gang. Þannig að þetta er svona nýsköpunar tækifæri að borgin að skapa svolítinn vettvang fyrir svona verkefni og styrkja við þau. Það er erfitt að segja svolítið fyrirfram hvað geti komið út úr svona lögu. Það er bara það sem að fólk hefur áhuga á að gera og þetta þarf að vera svolítið lifandi. Svo fengum við kynningu á úttekt innri endurskoðunar á stjórnun upplýsingatæknimála og þar var lagt til að stofnaður yrði varanlegur starfshópur upplýsingatæknimál sem myndi heyra undir stjórnkerfis- og lýðræðisráð og við brugðumst bara vel við því og samhliða allsherjar endurskoðun á samþykktum ráðsins meðal annars út frá því að við vorum að taka umboðsmanninn inn. Þar var bætt við formlega að upplýsingatæknimál heyrðu líka undir stjórnkerfis- og lýðræðisráð og það fer ágætlega á því að upplýsingatæknimálin snerta mjög mikið gagnsæi og rafræna stjórnsýslu og er alltaf grunnurinn að öðrum miðlægum markmiðum borgarinnar. Svo lögðum við svolítið línur næstu skref í opnun bókhalds út frá kynningu sem við fengum frá fjármálaskrifstofunni. Lögðum til að í næsta fasa yrði á þróun þessa frábæra tóls, þá yrði farið í að birta gögnin samkvæmt opnum stöðlum, sundurliða velferðarsvið nánar samkvæmt skipulagi sviðsins og sundurliða meir alveg niður á bókhaldslykla og einstaka mánuði í stað ársfjórðunga og síðan að birta bara stakar færslur er langtíma markmið. Og síðan að boðið verið upp á sundurliðun eftir hverfum sem er krafa sem hefur komið víða fram. Þannig að þessu er að næga huga en við höfum komið upp grunnkerfinu sem virkar mjög vel og er útvíkkanlegt. Það verður spennandi að fylgja því eftir. Svo náttúrulega byrjum við að skrifa drög að lýðræðisstefnu og heldum lýðræðisráðstefnu 28. mars þau mál og út frá þeirri vinnu og annarri þá urðu til þessi drög sem að fór í umsagnaferli hjá sviðum, fagsviðum og hverfisráðum, fagráðum og hverfisráðum og þau drög voru kláruð og lögðu fram hér á síðasta fundi borgarstjórnar og það sem að þeim var vísað til loka meðferðar í stjórnkerfis- og lýðræðisráði og það mun vera verkefni næstu borgarstjórnar að klára þá stefnu og fara með hana í víðara umsagnaferli. Svo loks má nefna 2 ferðir sem voru farnar á vegum ráðsins í fyrra, báðar í október. Ég fór einn á námskeið í Þessalóníku í Grikklandi á vegum Evrópuráðsins sem að fjallaði lýðræðislega stjórnsýsluhætti í þéttbýlissvæðum. Þar var fólk bæði pólitískir fulltrúar og embættismenn sem að láta þessi mál sig varða víða að í Evrópu komið saman til að fjalla þessi mál og fræðast hvort að öðrum. Síðan var haldin í Stokkólmi norræn snjallborgaráðstefna líka í október og við Eva Einarsdóttir varaformaður fórum þar 2. Mjög spennandi það sem er í gangi þar og kannski svona aðalandinn kannski á þessari ráðstefnu var að fólk að færa sig kannski meira frá því að hugsa þetta bara sem eitthvað tækniatriði og vera upptekinn af tæknilausnum og hvað það sé spennandi þó að það sé það sem þetta snýst en þá fannst mér svolítið rauði þráðurinn að það núna verið að huga dálítið að því hvernig tæknin getur stutt við önnur markmið, sem sé félagsleg markmið og umhverfismarkmið og annað og svona verið að huga dálítið að því nú erum við með tæknina og getum notað hana og erum kannski svolítið fær á hana en þá standa eftir svona spurningar
hver markmiðin með tækninni eru og hvernig hægt að ná þeim fram með markvissum hætti. Það að huga mjög mikið að því til hvers þetta og þá auðvitað líka hvernig þetta fléttast inn í starfsemi borgar eða bæjarfélaga að öðru leyti þannig að það mjög spennandi og núna var náttúrulega, núna árinu þá var haldin snjallborgarráðstefna hér út í Hörpu þar sem að mér fannst vera mjög svipaðar pælingar. Það verið að huga því hvernig mikið náttúrulega hvernig snjalllausnir geta stutt við samgöngur sem er mikið áskorunarefni hér í borg og öllu höfuðborgarsvæðinu og náttúrulega mikið rætt sumir telja að sjálfkeyrandi bílar séu að fara að leysa alla vanda en svo náttúrulega hægt að benda á móti að sjálfkeyrandi almenningsvagnar eru líka mjög raunhæfur kostur og eru kannski jafnvel ennþá raunhæfari en einkabílar. Þannig að út úr því finnst mér dálítið koma að þetta helst mjög í hendur og styður hvort annað. Þessi tækni hún kannski ekki endilega gríðarlega byltingakennd en hún hjálpar mjög mikið. Hún á eftir að hafa áhrif og við þurfum að huga að því hvernig þessi farartæki framtíðarinnar tala saman við svona klassíska hugsun í samgöngum. Og eins náttúrulega verið að ræða hvernig þetta snertir umhverfismál, hvernig hægt að stuðla að betri nýtingu og til dæmis LED lýsing sem að tímastýrð eða stýrt bara eftir því hvort að fólk á ferli eða ekki. Ruslatunnur sem að hægt að stýra eftir því hvar mesta notkunin og sem að geta látið vita hvenær þær eru fullar og hægt að mæla mjög nákvæmlega hluti. Tæknin komin svolítið á það stig að það hægt að, eins og ég segi, það hægt að gera eiginlega það sem að fólk vill með henni. Það hægt að setja upp mæla til að mæla sirka hvað sem en þetta bara orðin spurningur hvernig þessar fjárfestingar nýtast og hvert markmið með þeim En þetta var sem sé smá yfirferð yfir stjórnkerfis- og lýðræðisráð og ég ætla bara að enda á því að þakka öllum sem hafa verið með mér þar og bæði fulltrúum og starfsfólki fyrir góða samvinnu. Flest allt hefur verið unnið í ágætri samstöðu og þetta snýst hluti sem að eru nokkuð augljósir og óumdeildir en þarf samt sem áður að setja mjög skýran fókus á til að þeir gerist. Takk fyrir. Þá hefur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi tekur næstu til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, svo ég byrja nú að því ég ætla að fjalla svolítið ársreikning umhverfis- og skipulagssviðs 2017 en byrja svona kannski með víðu samhengi. Það hefur rætt hér og oft komið fram að hagnaður rekstri borgarinnar um 28 milljarðar og þessi stað í rauninni út alla borg af því að hagnaður verður ekki til af engu, hagnaður verður til í borginni vegna þess að þeir eru mjög margir sem hafa trú á borginni, sem vilja fjárfesta í borginni. Og það sjáum við allstaðar, það verið að byggja bókstaflega allstaðar, miðsvæðis, í úthverfum og í miðhverfum og þannig að það alveg magnað að sjá, Reykjavík sprúðlandi borg. Það ótrúlega mikið að vera. Reykjavík alveg örugglega langmikilvægasta og langstærsta atvinnusvæði landsins sem á mikinn þátt í þessum miklu tekjum sem að borgin hefur haft. Reykjavík ekki svefnbær þar sem að allar tekjur koma í gegnum fasteignaskatta íbúanna og útsvar. Stór hluti tekna Reykjavíkur kemur einmitt af hinu ótrúlega öfluga fyrirtæki og atvinnulífi sem hér í borginni. Reykjavík að keppa við aðrar borgir á í alþjóðlegu samhengi. Okkar samkeppnisaðilar borgir í nágrenni okkar.
Kaupmannahöfn, Bergen, Oslo, Stokkólmur til að mynda. Tölurnar líta þannig út að rekstraniðurstaða fyrir tæplega 7,7 milljarðar og 200 milljónir, en áætlun fyrir 2017, það eiginlega eins konar rammi sem var gert ráð fyrir, var 7 milljarðar 687 milljónir, þannig að ef ég les hennar reikning rétt að þá erum við á þessu sviði 500 milljónum undir áætlun, eiginlega undir ramma sem að maður orðaði þannig. Nú, tekjur voru 7 milljarðar 693 milljónir og þar komin veigamikil ástæða, þar að segja það tekjuútreikningurinn fyrir þessari jákvæðu niðurstöðu, að því að tekjurnar voru hvorki meira en minna en 660 milljónir króna yfir áætlun og þar á voru 231 milljón vegna milliviðskipta. Og ef ég fer aðeins yfir svona 2-3 liði í þessu, bílastæðasjóður var nefnilega tæplega 200 milljónir króna yfir áætlun og stöðu- og miðamælar 134 milljónir króna yfir áætlun. Útseld þjónusta var 81 milljón króna yfir áætlun, byggingafulltrúi 77 milljónir króna yfir áætlun, skipulagsfulltrúi 41 miljón og heilbrigðiseftirliti 19 milljónir. Hvað var það laun? Að þá voru þau 3 milljarðar 820 milljónir króna eða rúmlega 300 milljónir króna undir áætlun. Og það kannski merkilegt í einhvern skilningi, til dæmis í þeim skilningi að þegar tekjur sviðsins auka svona mikið þá verður ekki leitt til þess að útgjöldin til dæmis í tekjum hafi aukist verulega. Hefur þvert á móti heldur dregið saman og þetta lítur að vera dæmi aðhald í rekstri. En allavega bílastæðasjóður var 90 milljónir króna undir áætlun, þjónustumiðstöð Stórhöfða 34 milljónir krónum undir áætlun, vinnuskólinn 52 milljónir krónum undir áætlun, hverfastöð í Jafnaseli 21 milljón króna undir áætlun. Þegar kemur rekstrakostnaði sem í heildina 11 milljarðar eða rúmir 11 milljarðar, að þá voru þar helstu frávik eða sem sagt rekstrakostnaður, hann reyndist verða 473 miljón króna yfir áætlun og þar voru 228 miljón króna vegna milliviðskipta og þarna munar langsamlega mest rekstur gatna og opinna svæða sem var 334 milljónir króna yfir áætlun, vetrarþjónusta 270 miljón króna og hreinsun borgarlands 30. Svo eru liðir eins og útseld þjónusta, viðhald fasteigna og fleira sem ég þarf ekki að telja upp hér, en útkoman talað sem sagt sínu máli. Í sambandi við rekstrarniðurstöðuna tekjur voru talsvert meira en gert var ráð fyrir og laun lægri en gert var ráð fyrir, en annar rekstrakostnaður hins vegar tæplega 500 milljónir króna yfir, en heildarniðurstaðan svo að miðað við áætlun að þá sviðið 500 milljón króna undir áætlun. Og það rétt að geta þess svona að því að þetta þá loka yfirferð yfir ársreikning þessa sviðs á þessu kjörtímabili. Það hefur verið frábært að vinna með sviðinu, það sem að hefur ríkt mikill metnaður, mikill dugnaður og ótrúlega mikil afköst á þessu mesta uppbyggingarskeiði borgarinnar, en þar hefur ekki bara verið að vinna í steinstupu, járni og gleri og slíkum hlutum, heldur líka hafa verið unnar mjög metnaðarfullar stefnur
svo sem stefna líffræðilegan fjölbreytileika á borgarsvæðinu, endurnýjuð hjólreiðastefna og stefna sem í vinnslu græna netið sem á að bæta þau grænu svæði með tengingum milli þeirra sem í borginni og svo auðvitað hið eilífa og mikilvæga verkefni sem umhverfis- og skipulagssvið hefur tekið mjög mikið þátt í, eðli málsins samkvæmt nefnilega loftslagsstefnuna. Og að lokum má geta þess að það eins og kom fram í umræðum okkar í byrjun desember á síðasta ári að þá reikna með því að rekstrarniðurstaða fyrir árið 2018 verði 1 milljarði krónu hærra heldur en hann var 2017 eða tæplega 9 milljarðar. Við sjáum til, en það allavega allt sem bendir til þess að það verði ennþá meiri í gangi árið 2018 en var árið 2017 þó að það væri eitt stærsta ár í byggingarsögunni. Þannig að það allt á fullu í Reykjavík, áfram Reykjavík. Og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson loki máli sínu og borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir næsta mælendaskrá. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Ég ætla að gera grein fyrir velferðarsviði og ársuppgjöri velferðarsviðs. Borgarstjóri fór svo sem ágætlega yfir það á fyrri fundi í umræðum ársreikning en enga síður þá þetta stór hluti á borginni og að gera að vekja sérstaka athygli á því. Það hefur auðvitað mikið gerst á velferðarsviði á þessu kjörtímabili og margt mjög spennandi og metnaðarfullt. Við erum orðin aldursvæn borg, við erum heilsueflandi borg, við höfum verið að þróa skólaþjónustu, við erum komið með lagt meiri áherslu á snemmtæka íhlutun og þróa þar verklag í Breiðholti sem nú verið að innleiða alla Reykjavík sem kallast Reykjavíkurlíkan. Við höfum verið að blanda kynslóðum, við höfum unnið öflugt starf í að bæta þjónustu við fatlað fólk, við breyttum ferðaþjónustu fatlara upphafi kjörtímabils eins og allir muna sem að jók mjög þjónustuna við þann hóp. Nú þarf fólk ekki að panta daginn áður, heldur getur panta með 2 tíma fyrirvara og fleira slíkt, fengið meiri upplýsingar og alls konar. Við höfum samþykkt húsnæðisáætlun, uppbyggingaráætlun og húsnæði fyrir fatlað fólk. Við höfum sett inn aukið fé í stuðningsþjónustuna og erum núna að yfirfara alla stuðningsþjónustu við fatlað fólk og erum að fjölga NPA-samningum og vonandi getum við tekið enn þá stærri skref í því í haust. Við höfum verið að einfalda fjárhags fyrir fólk sem sækir fjárhagsaðstoð. Þeim hefur fækkað mjög mikið. Við höfum unnið mjög aktíft í því að mæta þörfum fólks sem að fjárhagsaðstoð, hjálpa þeim og styðja og valdefla þannig að þau finni leiðir til þess að virka vel í samfélaginu, finna það sem þau eru góð í og það hefur gengið vel. Fólki hefur fækkað mjög mikið, sérstaklega á fjárhagsaðstoð til framfærslu, en við höfum líka verið að leggja áherslu á það að nýta betur fjárhagsaðstoð til þess að styrkja fólk sem þarf, bæði börn þeirra sem eru með lága framfærslu, börn sem eru í framhaldsskóla sem eiga engan sem getur stutt þau og svo framvegis. Það mikilvægt. En ef við förum yfir sviði þá rekstrarniðurstaðan með bundum liðum, þá erum við í plús ef við miðum við áætlun fyrir árið 2017. Ef við hins vegar tökum bundnu liðina út þá þarna örlítill mínus, það munar 400 milljónum sem að við fórum fram yfir það sem við áætluðum án bundnu liðana. Það sem að þar mestu munar í rauninni ferðaþjónusta fatlaðs fólks, því leið og við jukum þjónustuna og bættum, þá fórum við fram yfir í rekstrarkostnaði. Að hluta til þá skýrist það af því að ferðaþjónustunnar meira nýtt núna, fólki hefur fjölgað og ferðum hefur fjölgað líka, sem að segir okkur að
við erum að ná ágætlega utan um það verkefni. Þó auðvitað hafi komið upp leiðilega atvik þar sem að mega ekki koma upp. Það var óútfyllt harðaðingakrafa á okkur sem við uppfylltum ekki. Vistunarþjónusta vegna barna með þroska og geðraskanir. Það eru málefni sem ekki hægt að hafna að fara í þó að ekki hafi verið ráð fyrir þeim gert í upphafi árs. Og sama með vistgreiðslur barnaverndar. Þar voru frá byggupa 182 milljónir króna sem ekki var gert ráð fyrir. Þannig að, en við fengum líka auknar tekjur, meiri tekjur en við byggumst við. Við fengum tekjur vegna móttöku flóttamanna og tekjur vegna heimahjúkrunar og vegna langtímaleigusamninga. Þetta allt saman samtals tæplega 200 milljónir. Og þið sjáu þetta á glærinu hvernig þetta kemur út. Þannig að við fengum meiri tekjur en við heldum, sem nú gaman. Ef við horfum á nettó útgjöld velferðarsviðs án bundinna liða, þá gerum við það vegna þess að það í rauninni eitthvað sem við höfum tekið aðeins út fyrir svega. Það getum við séð hér að frá árinu 2013 til ársins 2017 hefur verið gefið verulega í velferðarmálum. Á þessu kjörtímabili sjáum við að upphæðin hefur farið úr 14,5 milljarði í 19 og það má segja að það muni nú minna enda hefur það verið stefna meirihlutans að styðja vel við fólki í borginni. Við skoðum alltaf sérstaklega málefni fatlaðs fólks. Það auðvitað ekki langt síðan að sveitarfélögin tóku yfir þann málaflokk. Við höfum haldið vel utanum og fjármálastjóri velferðarsviðs þá hefur haldið vel utanum kostnaðinn sem í þann málaflokk fer og hvort að þær tekjur sem við fáum dugi fyrir því. Við fórum í nýtt verkefni þessi ári sem var þessi öryggisvistun sem unnin í samstarfi við ríkið og ríkið greiðir. Það Rangárselið og öryggisvistunin. K3 verkefnið, þar fórum við líka við vorum að styrkja íbúðakjarna fyrir fatlað fólk og þar þurfti aukið fjármagn til þess að ná betur utan um það verkefni. Hérna getið þið séð hvernig hallinn á verkefninu hefur þróast eða málaflokknum. Það má í rauninni segja að Reykjavíkurborg sé búin að setja 6,3 milljarða í verkefni fjárfesta í fötluðu fólki í borginni umfram það sem það fjármagn sem Reykjavíkurborg frá ríkinu til þess að sinna þessum hópi fólks. Hér eru bundnir liðir. Það fjárhagsaðstoðin og sérstakur húsnæðisstuðningur. Sérstakur húsnæðisstuðningur á árinu 2017 var lægri heldur en við gerðum ráð fyrir. Við því var brugðist í janúar, við hækkuðum viðmiðunar upphæðir. Þannig að líklega voru skerðingarnar komið þar inn full snemma. Og það má vel vera að þurfum við áfram að fylgjast með því og hækka ef að launaþróun hraðari heldur en við. Við þurfum að kannski fylgjast enn betur með því. En það auðvitað alltaf gleðilegt að fjárhagsaðstoð í framfærslu lækkar því þá eru færri sem að þurfa á henni að halda. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Já, ágætu borgarfulltrúar og forseti. Þessi ársreikningur fínn. Við höfum staðið okkur vel. Við erum að skila tekjuafgangi. Við höfum nýtt allan þann tekjuafgang sem hefur orðið til og sett það bæði í menntakerfið og velferðarþjónustuna. Það skiptir máli. Það fólkið. Það fólk sem að vaxa úr grasi og lengi býr að fyrstu gerð og það fólk sem að þarf aðstoð. Þannig að ég ánægð með þetta og við þurfum að gera meira af þessu. Ég hef fengið það hlutverk að fara yfir mannréttindaskrifstofu. Enda samflokkskona mín, Elín Oddný Sigurðardóttir varaborgarfulltrúi, ekki með áheyrn hér í þessum sal í dag.
en vonandi á næsta kjörtímabili. Þannig að það finnst mér brýnt að halda verkefnum hennar á lofti og mikilvægi mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar. Vegna þess að það hefur dálítið pusað á bátinn frá ónefndum flokkum hér í borgarstjórn sem að vilja leggja skrifstofuna niður. Og það þykir mig miður. En það eru verkefnin þar mjög brýn og það er öll þjónusta við fólk og viðkvæma hópa. Höfuðborg sem að hugar ekki að mannréttindum er ekki höfuðborg í mínum huga. Og þetta þurfum við að tala miklu meira hið ósýnilega, hið óáþreifanlega oft, en birtingarmyndir þess eru meðal annars í hatursorðræðu og fordómum gagnvart fötluðu fólki, gagnvart konum, gagnvart minnihlutahópum, gagnvart jaðarsettum hópum og svo fram eftir götunum. Og þetta eigum við aldrei að líða eða samþykkja. Og þar gegnir mannréttindaskrifstofa mjög mikilvægu hlutverki í mínum huga. Og við þurfum eiginlega að gera enn meira þar, vegna þess að hún er ekki rekin fyrir að hafa fjárframlög sem ég ætla að fara yfir hér. Á skrifstofunni þá eru 8 starfsmenn í 6,8 stöðugildum og fjárhæðin sem að rennur til mannréttindaskrifstofu og verkefna hennar eru 185.547 krónur. Og þar eru til dæmis verkefni eins og Bjarkarhlíð sem er miðstöð fyrir þolendur ofbeldis. Og það hefur svo sannarlega reynt á það hér í Reykjavíkurborg og er til góðs. Og við þurfum að gera meira af því. Við höfum líka farið í samstarf við félagsþjónustuna og lögregluna að uppræta heimilisofbeldi í Reykjavík og sýna það í verki að hið persónulega er vissulega pólitískt og við líðum ekki heimilisofbeldi. Þar erum við með hálft stöðugildi auk kostnaðar velferðarsviðs. Sú upphæð er 44,7 milljónir og hver króna þar skiptir máli. Þannig að áherslan frá 2017 hjá mannréttindaskrifstofu einkennist af fræðslu og eiginlega bara alls konar fræðslu. Og það er líka hlutverk borga og stjórnvalda að fræða og standa að fræðslu, ekki bara til barna eða unglinga, heldur líka til borgarbúa, til íbúa borgarinnar. Við þurfum að koma skilaboðum áleiðis og sem stjórnvald þá ber okkur rík skylda til þess einmitt að upplýsa borgarbúa hvað er í gangi í borginni. Þannig að mannréttindamál eru þar líka undir. Við upprætum ekki fordóma nema einmitt með fræðslu. Og þar pussar á bátinn hjá mannréttindaskrifstofu sem er ötul í það að fara á stofnanir borgarinnar og fræða fólk meðal annars mannréttindastefnuna sem við samþykktum hér einróma í borgarstjórn og var endurskoðuð undir minni forystu og samþykkt 2016. Það hefur líka verið til, mannréttindaskrifstofa hefur líka séð fræðslu til fyrirtækja í eigu borgarinnar og ég ætla að nefna Orkuveituna í því sambandi. Orkuveitan hefur til dæmis náð gríðarlegum árangri í að uppræta launamun kynjanna innan fyrirtækisins. Stórkostlegt starf unnið sem að sýnir að við getum þetta. Það er meðal annars með fræðslu og aðgerðaráætlun sem að farið er eftir. Og það var greitt fyrir það reyndar og svo peningur fór til mannréttindaskrifstofu. Það er mikil eftirspurn eftir fræðslu frá mannréttindaskrifstofu varðandi transbörn, bæði í leikskólum og grunnskólum. Og þar er þörf á vitundavakningu. Og sú stefna sem var einmitt mörkuð í mannréttindastefnunni, og já, hún var samþykkt 2017, tími líður, þá er unnið að því núna á mannréttindaskrifstofu að fara á alla starfsstæði borgarinnar og það hefst næsta haust. Þannig að það eru líka ýmis ráð og nefndir sem eru vistuð á skrifstofunni eins og öldungaráð.
Það mjög mikilvægt samtal við eldra fólk í Reykjavík og formaðurinn Guðrún Ágústsdóttir hefur stýrt því af myndabrag og þau hafa verið svo dugleg og þurft að funda svo oft að við höfum greitt eðlilega sérstaklega fyrir það. Þannig að við stækkuðum heimildina til þess að greiða fyrir þetta vegna þess að við eigum sannarlega að greiða fyrir þá vinnu sem unnin. Þó við séum stjórnmálamenn. Þetta bara stefna sem Reykjavíkurborg á að taka. Við greiðum fyrir þá vinnu sem unnin. Þannig að ofbeldisvarnanefndin, mig langar líka að nefna hana, undir forystu Heiðu Bjargar Hilmisdóttur borgarfulltrúa, líka gríðarlega mikilvæg nefnd. Og mikið eru þau dugleg og ég vil bara nota tækifærið og þakka sérstaklega fyrir velunum störf þar eins og í öldungaráði. Og svo erum við með fjölmenningaráð. Þannig að við erum með innflytjendur, við erum með mannréttindamálin, við erum með ofbeldisvarnarmálin og við erum með málefni eldra fólks og heimilisofbeldisvarnarverkefnið og bjarkarhlíðarverkefnið. Þannig að þetta stór skrifstofa, þó fjármunir hennar séu kannski ekki stórir í því samhengi. Hún sinnir gríðarlega mikilvægum og viðkvæmum verkefnum fyrir mjög hóflegar upphæðir. Og bara af því að þar fólk, þar eru sérfræðingar sem að taka þetta að sér. Og það hefur verið nefnt hér, bæði í kosningabaráttunni og líka af sjálfstæðismönnum, að leggja þetta niður. Og það þykir mér mjög miður. Og ég velti oft fyrir mér og hef gert það á kjörtímabilinu hvað þeim gangi til með þessu. Þannig að ráðið sjálft, mannréttindaráð, hefur líka tekið að sér mörg og mikilvæg verkefni og sett mál á dagskrá. Lyft því upp sem vel gert, eins og mannréttindaverðlaunin og styrkir mannréttindaráðs, sem eru alls konar og ýmsum toga. Og það mikilvægt að vera sífellt og ræða það sífellt gildi mannréttinda í Reykjavík og stöðu jaðarsettra hópa, ræða kvenfrelsi, ræða feminisma, ræða nauðgunarmenninguna sem hér grasserar og hvernig við getum passað upp á okkar borgarbúa og frætt aðra þannig að við upprætum bæði fordóma og misskilning og staðalmyndi kynjanna. Þetta mikilvægt, þetta sem mannréttindaskrifstofum og þessu þurfum að halda áfram á næsta kjörtímabili og gera betur. Af því við getum alltaf líka gert betur þó þetta sé allt saman mjög vel gert hjá mannréttindaskrifstofum. Þetta nú eiginlega bara það sem mig langaði að segja og þakka fyrir mjög góðan ásreikning sem að þessi meirihluti hefur bæði sýnt ráðdeild og einkennasta framtíðarsýn. Þannig að bestu þakkir. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir nefndi það margoft í máli sínu hér áðan að við sjálfstæðismenn vildum leggja niður mannréttindaskrifstofuna eins og við vildum leggja niður alla umræðu mannréttindamál á vegum borgarinnar. Svo ekki. Við höfum talað fyrir hagræðingu í kerfinu, við höfum talað fyrir því að það mætti sameina velferðarsvið og mannréttindaskrifstofuna og ráðin, þannig að það til velferðar og mannréttindaráð. Það hafa verið samvinnuráð hér á vettvangi borgarstjórnar fyrr og það hefur verið sums staðar til bóta. Ég held að þetta gæti orðið til bóta. Við gætum nýtt fjármunina betur í málaflokkin sem slíkan og þess vegna höfum við talað fyrir því að leggja niður mannréttindaskrifstofuna og sameina hana velferðarskrifstofunni og sameina ráðin. Þannig að við verðum að fá í rauninni meira fjármagn og innspýtingu inn í málaflokkin til þess að vinna þeim málum sem þar þarf að vinna að. Svo því sé til haga haldið.
Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti borgarstjórn. Ég hef greinilega ekki misskilið neitt vegna þess að hér kom Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi upp og sagðist vilja leggja mannréttindaskrifstofu niður. Það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta verður sennilega fyrirsögn á Facebook síðu borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir vilji leggja niður mannréttindaskrifstofu. Það muni væntanlega ekki fylgja neina skýringar með það að við viljum hagræða í kerfinu, við viljum að fjármagni verði nýtt betur og að málaflokkurinn fái í rauninni meiri innspýtingu og við getum sinnt verkefnunum betur með hagræðingu. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Já, hagræðingi snýst að segja væntanlega þá upp fólki sem að nú þegar undir miklu álagi við það að sinna mjög mörgum mikilvægum verkefnum. Þannig að það þýðir væntanlega að fólk verði látið fjúka. Þannig að það eru væntanlega öll hagræðingin. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að svara andsvari og andsvörum telst lokið og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér ræðum við ársreikning Reykjavíkurborgar í seinni umræðu. Ég fjallaði aðeins hann í fyrri umræðu fyrir viku og kom þar inn á margvísleg atriði sem ætti í sjálfu sér ekki að vera álitamál, en svo þegar maður heyrir fulltrúa vinstri meirihlutans koma upp hvern á fætur öðrum og fjalla ársreikninginn, þá heyrir maður að það er svo sannarlega álitamál að ræða. Og það verður ekki annað heyrt á forsvarsmönnum meirihlutans en að þeir telji bara hér mjög góðan ársreikning að ræða og fjárhagsstaða borgarinnar sé mjög góð. Og í því sambandi þá vil ég bara endurtaka eða ítreka varnaðarorð mín frá því á síðasta fundi og langar til þess og til óhjákvæmilegt að endurtaka þær tvær spurningar sem nauðsynlegt að maður spyrji alltaf þegar maður fer yfir fjármál og hvort sem að fara yfir eigin heimilisbókhald, reikninga fyrirtækis eða reikninga sveitarfélags eða ríkis svo ber undir. Það þarf alltaf að spyrja þessar spurninga. Eru skuldir að hækka eða lækka? Og hins vegar reksturinn sjálfbær. Nú, eins og hér hefur komið fram, þá mjög auðvelt að svara spurningunni, eru skuldir að hækka eða lækka? Þær eru að hækka. Það hefur verið farið yfir það og vakin athygli á því. Nú, forsvarsmenn meirihlutans, þeir í sjálfu sér neita því ekki. En þeir gera það ekki að neinu umtalsefni í sínu máli. Þetta eitthvað staðreynd sem má greinilega ekki minnast á í þeirra huga. Auðvitað það þannig í öllum rekstri, hvort sem það fyrirtæki eða heimilisbókhald eða sveitarfélag, að þegar skuldirnar hækka, þá fjallað það með viðlítandi hætti og reynt að svara þeirri spurningu, bara hver þróunin sé. Munu skuldirnar halda áfram að hækka eða hvernig eigum við að lækka skuldirnar sem þetta æskilegast sé gert. En það hefur ekkert komið fram hér í reyndar sæmilega löngum ræðum meirihlutans þessi fjármál, það hefur ekkert komið fram það hvort það standi til að lækka þær. Og þegar maður hlustar á
málflutning meirihlutans og ræðu þaðan, þá heyrir maður að menn berja sér á brjóst fyrir mjög góða fjármálastjórn, þeir telja meinta góða fjármálastjórn. Þannig að það er greinilegt að fulltrúar meirihlutans, þeir telja að það vera góða fjármálastjórn að auka skuldir sveitarfélagsins. Og af því verður ekki önnur ályktun dregin en sú að þeir hyggist halda áfram á sömu braut. Það gangi allt mjög vel, skuldirnar eru að hækka, það sé bara gott í sjálfu sér. Og þá er alveg augljóst að Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, hann mun halda áfram að auka hér skuldir, fá hann til þess tilstyrki í kosningunum í næstu viku. Og svo er það hinn spurningin, er reksturinn sjálfbær? Hún er ekki alveg, þessi spurning er ekki alveg jafn einföld, en hins vegar eftir að fara yfir reikningana, þá hlýtur hver maður að sjá, sem annað borð læsa á þá, að reksturinn er ekki sjálfbær. Tekjur vegna lóðasölu eru hærri en rekstrarafgangur A-hluta og það er því ekki varanlegar tekjur að ræða, heldur einskiptis aðgerð. Nú þrátt fyrir stóraukna tekjur borgarinnar og hámark skattheimtu að hækka skuldirnar og við verðum að hafa því að huga það er ekki gott og ekki bara hægt að skuldsetja sig, það er við fjárhagsvanda að etja hér og það er ekki hægt að skuldsetja sig út úr honum. Nú varðandi veltufé sem er auðvitað mjög góður mælikvarði ásamt öðru, þá verður svo staðreynd ekki umflúin að veltufé frá rekstri A-hluta minnkar 1700 milljónir frá ársreikningi 2016. Þetta er afar slakur árangur enda er veltufé frá rekstri besti mælikvarðinn á hvernig reksturinn gengur. Þegar að fordæmalaust góðæri ríkir og tekjur hækka samkvæmt því mjög mikið, þá ætti veltufé frá rekstri að aukast en ekki dragast saman. Ef við værum á stjórnarfundi í fyrirtæki þar sem þessar staðreyndir væru upp á borðinu og sömu niðurstöðu lagi fyrir, þá væru menn að ræða að fullur hreinskilning til hvaða ráða ætti að grípa til þess að bæta fjárhagsstöðu borgarinnar og hætta á braut skuldasöfnunar. En það þveröfuga er í gangi hér. Hér koma fulltrúar meirihlutans, telja og þrátt fyrir að reksturinn sé ekki sjálfbær, þrátt fyrir að skuldirnar hækki, þá telja þeir bara allt í góðu lagi og nefna hér ýmsar hugmyndir aukin útgjöld sem væntanlega á ráðast í. Þannig að ég verð að segja að mér líst ekki alveg á framtíð á stöðu borgarsjóðs ef svo heldur áfram. Nú þannig að þetta er að ljóst, tæplega 5 milljarðar króna hagnaður. Hann er tilkominn vegna 7 milljarðar króna lóðasölu. Rétt að ítreka það vegna brúargjaldfærslunar. Sumir borgarfulltrúar tala hér eins og tala hér 15 milljarðar eins og þeir hafi allir verið greiddir á síðasta ári. En það voru einungis 3,7 milljarðar sem voru gjaldfærðir. Þannig að við erum að tala að þetta veltufé milljarði lakar heldur en 2016 og það er bara slaft. Og gleymum því ekki borgarfulltrúar góðir að fjárhagsvandræðin, vandamálin verða til í góðærinu. Eða er eitthvað sem við Íslendingar getum lært af sveiflukenndum rekstri hins opinbera undanfarna áratugi, þá er það að þegar að hið opinbera lendir í fjárhagsvandræðum sem gerist nú reglulega, að vandamálin eins og oft rauninni gerist í bankarekstri einnig og fyrirtækjum, að vandamálin verða til í góðærinu. Það er auðvitað, rekstur er auðvitað miklu auðvildar í góðæri þegar að tekjur vaxa hratt. En það er náttúrulega elsta og þrautreindasta efnahagskenning í heimi að eftir 7 góðum árum koma 7 mögur og það er alveg ljóst að við sjáum það er illa staðið að rekstri og það ríkir mikið góðæri og við fáum mikla tekjur inn og það er illa staðið að rekstrinum. Þannig að þegar það harðnar á dalnum og
og það eru nú þegar tekna loft það að þetta góðæri, það ekkert sjálfgefið að það haldi áfram, minnstu kosti ekki á þeim hraða sem það hefur verið á undanfarin ár, þá hætt við að þeir sem reka borgina þeir lendi miklu vandræðum vegna þess að hér hefur útgjaldabóginn svo sannarlega verið spenntur til hins ítrasta og ekki á nokkurn hátt sýnist mér huga að því að það geti harnað á dalnum. Það er mikið fyrirhyggju leysi. Og þessi reikningur, hann bara með sér að vera svona fasteignabólureikningur á töluverðan hátt því að þessar tekjur af lóðasölu eru miklu leyti tilkomnar vegna, getum við sagt, vegna fasteignabólu og ekki síst hátt lóðaverð. En ég gerði hér að umtalsatriði síðast, atriði sem mér finnst skipta miklu máli, ekki síst á kosninga ári vegna þess að það hefur loðað við stjórnmálamenn eða kannski ákveðna flokka að gefa kosningalofvörð fram í tíman án þess að þessi nægilega hugað að því að hvernig þau vera efnd og hvað þau kosta. Ég hygg að allir stjórnmálaflokkar, þeir beri ábyrgð að þessu leyti, bæði hjá ríki og borg. Ég held að allir flokkar hafi með einhverjum hætti og einhver tíman, kannski fyrir hverju kosningar, freistast til þess að gefa einhver loforð sem en viti ekki nákvæmlega hvað kosta. Og nú gengur borgarstjóri úr salnum sem er leiðilegt því að ég var einmitt að vonast til þess að hann hlusta á þessu umræðu. En ég hef haft áhyggjur af því að sá borgarstjóri nú situr. Við sjáum að það hefur engin, ég held að engin borgarstjóri verið jafn duglegur að hann að koma sjálfum sér á framfæri í fjölmiðlum og gagnvart ýmsum hópum sem bera reglulega óskir að borgarstjórnar aukin fjárframlög til sín og oft er þetta hópar sem standa fyrir þjóðþrifamálum þannig að oft er það að ræða að það eru gefin vilyrði eða jafnvel loforð, vilyrði sem menn líta á þetta sem loforð, stundum kallað kosningalofvörð sem starfsemi eða mál sem eru kannski ekki deilt í sjálfu sér og ég man ekki eftir því fyrir nokkrar kosningar sem ég hef tekið þátt í sem borgarfulltrúi að borgarstjóri gangi eins langt fram eins og sá sem nú situr í því að gefa vilyrði, fara út borgina og gefa vilyrði fyrir útgjöldum. Það í sjálfu sér ekkert óeðlilegt það að menn hafi eitthvað framtíðarsýn það hvernig þeir verji skattfé borgarbúa. En mér finnst það mjög mikilvægt að það sé upp á borðum hvaða vilyrði séum að ræða og menn gerir sér nokkuð eins og ljóst hversu háar upphæðir að ræða í hverju tilviki fyrir sig. Og það er sjálfsagt að ræða þetta í ársreikningi þó að slíkar skuldbindingar eða vilyrði séu ekki færðar í sjálfan ársreikningin þá er það þannig, borgarfulltrúar góðir, að þegar við samþykkjum hér í borgarráði og borgarstjórn, þegar við samþykkjum slík vilyrði sem kannski borgarstjóri hefur gert út í bæ, þá held ég að þá samþykkjum við, þá erum við að gefa viljayfirlýsingu það að þetta verði efnt og það er ákveðin skuldbinding eða kosningalofvörð gagnvart kjósendum. Það er þess vegna mjög mikilvægt að upplýsingum þessi vilyrði, þeim sem safnað saman jafnóðum og þetta liggi alltaf fyrir á einum stað. Öll þessi vilyrði, þannig að þetta kom ekkert aftan að mönnum, þetta sé ekki þannig að það sé skipt, það getur vel gerst að verið skiptir borgarstjórn í næsta mánuði og menn hljóta að samþykkja það, fallast á það að það er ekki gott að menn vakni bara upp við eitthvað drauma, það sé eitthvað listi af vilyrðum sem menn hafi ekki einhvern veginn áttið að sé á, vilyrðum sem bara fólk lítur á sem loforð, það sé kannski upp á okkur milljarða eða ég veit ekki, okkur milljarða loforð sem menn áttuðu sig ekki á að væru gefin. Ég taldi að það væri bara, og
og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, það væri bara sjálfsagt mál að fá þetta fram hvaða vilyrði er að ræða. Sjálfur hef ég ekki haldið lista yfir þetta, þó ég siti í borgarráði, þó ég hafi svona í kollinum, maður sé ekki lengi að rifja upp að það eru ýmis vilyrði í gangi. En ég einhvern veginn hélt að það væri haldið utan þetta. Það var annarkvort fjármálaskrifstofa eða skrifstofa borgarstjóra. Hún héldi utan slíkar viljayfirlýsingar, hverju væri að lofa og með hvaða hætti, þó að það væri ekki fært sem slíkt í ársreikningi. Nú, 3. maí þá lögðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fyrirspurn fram þetta í borgarráði, þar sem við óskum eftir upplýsingum allar skuldbindingar Reykjavíkurborgar sem stönd utan nefnarsreiknings, og þar sögðum við þar með talin vilyrði til aðila utan borgarkerfisins sem borgarstjóri hefur veitt með undirritun sinni og kostnaðaráætlun vegna slíka vilyrða. Það hefur nefnilega brunnið við að slíkar viljayfirlýsingar hafi verið lagðar fyrir borgarráð til samþykktar án þess að nokkur kostnaðaráætlun hafi legið fyrir. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, við höfum yfirleitt bara þegar slíkt er lagt fram, þá höfum við bara munnlega óskað eftir því að kostnaðaráætlun vegna vilyrðisins verið lögð fram í fyrsta tækifæri. Því miður hefur ekki verið orðið við því nema bara í örfáum tilvikum. En þessar kostnaðaráætlun líka hlutir sem er rétt og faglegt að halda saman og ábyrgðarfullt að halda saman á einu stað, svo að þetta fer að yfir það. Nú í einu tilviki hér í vetur eða haust, þá kom stórt vilyrði eða viljayfirlýsing til kasta borgarráðs, til íþróttafélags. Nú, þegar að vilyrði kom fram, þá varð okkur borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að spyrja á hver er kostnaðaráætlunin? Hvað mun þetta kosta? Það er verið að gefa vilyrði fyrir miklum framkvæmdum. Hvað mun framkvæmdina kosta? Og maður fann alveg leið og maður spurði þessar spurningar að maður var svolítið að spilla gleðinni sem ríkti í borgarráðsherberginu. Mönnum fannst nú frekar ótúktalegt að það væri verið að spyrja slíkar spurninga eins og þeirra hvað hlutirnir kostuðu. Og það var ekkert hægt að veita neins svör, það var bara satt vilyrði á borðinu, vilyrðið algjörlega ófjármagnað, alveg án þess að menn hafi hugmyndu hvað það kostaði. Þannig að við að sjálfsögðu bara óskuðum eftir frestun málsins, málunum við frestað þannig að við fengjum kostnaðaráætlun. Og það var orðið við þessari beiðni okkar. Sama dag þá var borgarstjóri búinn að koma því til viðkomandi íþróttafélags og búinn að setja það í dreifingu að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins væru á móti framkvæmdum í þá umrætt íþróttafélags og væru á móti málinu og væru að minnsta kosti að tefja það alveg eins og þau gætu, væru andsnúnir í. Þeir hefðu verið leiðilegir í borgarráð og þeir hefðu væru að tefja málið. Og það var vegna þess að við spurðum hvað hlutinu kostuðu. Síðan viku síðan kemur málið aftur og þá er náttúrulega búið að koma því að framfæri við komið íþróttafélag að Sjálfstæðisflokkurinn var á móti því. Og þá kemur þetta vilyrði aftur til samþykktar, engin kostnaðaráætlun. Og við bara spyrjum aftur, við báðum frestun málsins fyrir viku, við óskuðum eftir þessum upplýsingum. Og þá fengum við þau svör á fundinum að fullnægjandi kostnaðaráætlun lægi ekki fyrir, en það mætti gera ráð fyrir því að þarna verður 3 hús að ræða, að hvert hús gæti kostað á bilinu 500 til 1000 milljónir. Frábær kostnaðaráætlun ef maður leggur þetta saman og ég reyndar efast að svona kostnaðaráætlun standist að þessi hús, ég geti alveg trú að lágmarkskostnaður við hvert hús sé þarna 1000 milljónir króna. En kostnaðaráætlun sem við fengum þarna í hendur var sem sagt upp á þá 1500 til 3000 milljónir. Og þetta er ekki kostnaðaráætlun, þetta var bara munnlegt, þetta var ekkert skriflegt. Við auðvitað gerum athugasemdir við þessi vinnubrögð og óskum eftir að fá skriflega kostnaðaráætlun í fyrsta. Við höfum ekki séð hana ennþá. Þannig að svona eru nú vinnubrögðin hjá borgarstjóra á þessum meirihluta í fjármálum. Þetta er ekki ábyrgt. En við höfum sem sagt síðan 3. maí þá höfum við reynt að herja þessar upplýsingar út úr borginni vegna þess að þegar ég lagði fram fyrirspurn 3. maí þá trúði ég ekki öðru en þessar upplýsingar lægi ekki staðar fyrir. Það lægi fyrir hvaða skuldbindingar borgarstjóri var að gera út í bæ, hvort sem það er án eða með samþykki borgarráðs. Nú, ég gerði þegar ég lagði fram fyrirspurninni, gerði ég grein fyrir henni, óskaði eftir að kemur svör fyrir framlagningu ársreiknings 8. maí. Það var greinilegt að borgarstjóri kaus að misskilja fyrirspurnina.
þannig að Sjálfstæðismenn lögðum fram nýja fyrirspurn með umræðum hér í borgarstjórn á fundinum 8. maí, óskuðum eftir upplýsingum öll vilyrði til aðila utan borgarkerfisins sem borgarstjóri eða aðrir embættismenn hefðu undirritað og væri líklegir til að sjá fjárútlát í för með sér fyrir Reykjavíkurborg. Og maður sá alveg að borgarstjóri kaus að misskilja þessa fyrirspurnin okkar og náði að tefja málinu viku þannig við fórum mjög vel yfir þetta síðast og ég held að þið útskýrt það bara henni mjög vel síðast að við erum að biðja yfirlit yfir þessar skuldbindingar sem borgarstjóri hefur gefið viljayfirlýsingu að fyrirtæki sem borgin ætla að fara í, kostnaðaráætlanir, fá yfirlit yfir þetta og fá þessu upphæð. Nei, það var ekki svo. Núna bara í hádeginu í dag, eða rétt fyrir hádegi, þá barst mér svokallað svar við þessari fyrirspurn frá fjármálastjóra. Ég var nú að leggja þessa fyrirspurninni fram fyrir borgarstjóra. Þá kemur fjármálastjórinn og svarar fyrirspurninu og hann hefur nú engan sóma af henni, en það er væntanlega, hann er nú undirmaður borgarstjóra, þannig að borgarstjóri hefur nú lagt línu undan hvernig að svara. Og svarið er svona. Fjármálaskrifstofa hefur yfirfærið gögn samninga og vilyrði og ekki fundið upplýsingar gerð og undirritun samninga af hálfu borgarstjórnar eða annar embættismanna sem feli í sér skuldbindingar fjárútlát borgarstjórns sem ekki hafi verið lagðir fyrir borgarráði eftir atvikum borgarstjórn. Og svo er sagt að þessi undantekning samkomulag sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu uppbygging á skíðasvæðinu. Það var hvergi tekið fram í fyrirspurn okkar að við varum einungis að biðja samningi sem hefur ekki verið lagðir fyrir borgarráði eftir atvikum borgarstjórn. Ég tók til dæmis í málinu einmitt málefni áðurnefnds íþróttafélags sem var lagt fyrir borgarráð. Það var engin ágreiningur það að þessar viljayfirlýsingar hafa sennilega allar verið lagðar fyrir borgarráð og borgarstjórn. Það var ekki ágreiningur það, en við erum að biðja yfirlit yfir þessi mál. Og en borgarstjóri, vegna þess að hann vil ekki sennilega fá þessi mál í umræðinu fyrir kosningar, hvað fjármálastjórnin hér slög og slög stjórnsýsla, hann kýs og fjármálastjórnin kannski líka að þeir sýna einstakann vilja í því að misskilja fyrirspurn okkar því að það var alveg mjög vel útskýrt síðast hvað við átt við og veit ekki þessar upplýsingar. Það er auðvitað fáheyrt, það eru kosningar í næstu viku en það ber alltaf sama brunni. Við sjáum að borgarstjórinn, hann kýs. Það hefur verið að spyrja hér bara, þetta er sjálfsögð spurning mikilvæga fjárhagsupplýsingar skuldbindingar eða vilyrði eða kosningalofvörð eða viljayfirlýsingar vegum sveitarfélagsins ráðstöfun almannafjár. Borgarstjóri kýs að misskilja þessar spurningar, misskilja fyrirspurnir okkar. Væntanlega í því skyni að það hefur verið að tefja svör við henni eins lengi og hægt er og sennilega er að markmiði að borgarstjóra að tefja þessa upplýsingagjöf fram yfir kosningar. Og það skal bara ítreka hér enn einu sinni og það verður bara áskrifum ykkur eftir bókunar, það verður náttúrulega að víta þessi vinnubrögð borgarstjóra sem vill ekki leggja fram þessar upplýsingar. Það er alveg sama hvort þessar upplýsingar hafi lagðar fyrir borgarráð eða ekki. Það fólst engin takmörkun í fyrirspurnum okkar. Og ég gerði hér sérstaklega á síðasta fundi að umfjöllunarefni. Ég nefndi til dæmis, út af þessari umfjöllun, þá nefndi ég dæmi viljayfirlýsingu til íþróttafélags sem var svo sannarlega lögð fyrir borgarráð og enginn ger ágreiningu það og allir borgarráðsmenn samþykktu þessa viljayfirlýsingu. Enginn ágreiningur það. En við óskuðum eftir yfirliti þessar fjárskuldbindingar eða peningavilyrði eða kosningalofvörð eða hvað menn vilja kalla þetta. Við óskuðum eftir yfirliti það, hvað er búið að gefa, hvaða slíkar viljayfirlýsingar eru í gildi, hversu margar viljayfirlýsingar hafa verið gefnar út af þessu leyti og hvar eru kostnaðaráætlanir á bak við þetta. Kannski er engar kostnaðaráætlanir, kannski fer borgarstjóri hér bara út borg og bí og lofar öllu fögru, gulli og grænum skógum án þess að nokkrar kostnaðaráætlanir séu á bak við það. En ef það er svo, ef þessum upplýsingum, ef þessar upplýsingar eru hvergi til, þeim er ekki safnað saman, ekki einu svona skrifstofa borgarstjóra sem fer og undirritar þetta sjálfur í leifturljósi fjölmiðla. Það gleymist þó sannarlega ekki að boða fjölmiðla á staðinn þegar hann undirritar slíkar yfirlýsingar. Og ef þessar upplýsingar eru ekki einu svona fyrir hendi, þá er fjárhagsstaða borgarinnar eða fjármálaumsjón borgarinnar í
enn verri höndum og stjórnsýslan hér í Ráðhúsinu enn lakari heldur en ég gerði mér grein fyrir. En lengi skal mannin reyna og ég bara krefst þess að borgarstjóra sem sameiginlegur embættismaður okkar allra borgarfulltrúa og borgarbúa að hann gefi skýringar á þessu undanbragðalaust og birti undanbragðalaust þetta yfirlit. Það gerist ekki í kosningar og gerist ekki eftir kosningar. Þessar upplýsingar eiga að vera til og ef það eru ekki til þá verður bara að afla þeirra og það ætti ekki að taka marga daga. Það verður bara, ég vona nú þessu upplýsingar séu til og hann getur bara birt þeirra á þessum fundi. Ef ekki þá verður bara að krefjast þess að borgarstjóri að hann afli þessara gagna á 2 dögum eða svo og leggja þær bara strax fram. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarstjóri óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta var nú meiri lesturinn, ég verð nú bara að segja það. Hér á síðasta fundi var lagt fram svar við býsna skýrri spurningu borgarfulltrúans sem vísaði til hugtaka sem notuð eru við gerð ársreikninga skuldbindingar utan efnahags og því var svarað á ítarlegan hátt af fjármálaskrifstofunni. Og þá gerði borgarfulltrúinn frekari grein fyrir máli sínu að það hafi verið að vísa til skuldbindingar sem á einhvern hátt væru ekki í fjárhagsgögnum borgarinnar, heldur hefði verið skrifað undir án þess að það færi inn í fjárhagsáætlun eða 5 ára áætlun eða kæmi fram, væri einhvern veginn utan við reikningsdæmi í heild sinni. Og það er búið að leggja alveg gríðarlega vinnu í að fara yfir það og athuga hvort að slíka samninga sé að ræða og það er ekki. Það er bara ekki. Borgarráði var þó gerð grein fyrir því að það væri í undirbúningi samningur uppbyggingu skíðasvæðanna sem nú hefur verið undirritaður með fyrirvarum samþykki borgarráðs og hann verður lagður fyrir borgarráð á 5. Ef að borgarfulltrúinn átti við það að hann vildi fá yfirlit yfir alla samningar sem gerðir hefðu verið með samþykki borgarráðs á undanförnum árum og hvernig þeir kæmu fram í fjárhagsáætlunum og 5 ára áætlun, þá er það enn önnur spurningin. En ég hugsa borgarfulltrúnum yrði sama kápan og klæðinu, hann sæi sem að það er að sjálfsögðu búið að áætla fyrir þeim framkvæmdum úr samningum við IR eða önnur íþróttafélög sem falla inn á tímabil 5 ára áætlunar og það er inn í fjárfestingaráætlun. Ég veit hins vegar alveg hvaða dæmi borgarfulltrúinn með í huga, nefnilega alla íþróttasamningana sem að hann sjálfur og þáverandi borgarstjóri Vilhjálmur Þ. Vilhjálmsson gerðu hér fyrir hrun og voru innistæðulausir á hverginu á áætlunum þegar hann skildi við. Það er að segja borgarfulltrúinn og hinn fallni meirihluti Sjálfstæðisflokksins. Þá er borgarstjóri lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, sök bítur sekan, það má svo sannarlega segja þessa ræðu borgarstjórans. Skætingur hans í þessari ræðu bendir vonandi til þess að hann átti sig á því, hann átti sig þó á því, þó hann viðurkennaði ekki, að fjármál borgarinnar eru ekki í góðu horfi og þessi mál eru ekki í góðu horfi. Ef borgarstjórinn veit nákvæmlega hvað við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vorum að spyrja, að því að á síðasta fundi útskýrðum við þetta mjög nákvæmlega og tiltókum þá bara eitt dæmi samning sem verið lagður fyrir borgarráð og við viljum sjá með hvaða hætti þetta kemur fram í reikningum og áætlunum borgarinnar. Og það er ekkert flókið að sýna það svart á hvítu. Og við erum þá, og þau dæmi sem við erum að biðja og við erum að vinna með en höfum ekki fengið kostnaðaráætlanir það eru samningar sem hann hefur verið að gera nú í aðdraganda kosninga. Honum er alveg velkomið að fjalla einhverja gamla samninga, hann má mín vegna ef hann vill fara 10-20 ára aftur í tíman og fjalla slíka samninga sem ég held að meirihlutar á öllum tíma hafi gert við öll íþróttafélögin. En það veit ég þó á sínum tíma, það voru góðar kosningar, það
það voru kostnaðaráætlanir lagðar fram vegna slíkra samninga. Ég hef ekki séð þessar kostnaðaráætlanir varðandi ýmsar samninga sem hann síðan að undirrita. En þetta eins og keisarans skegg, ég held að sé óþarfi að rífast þetta. Ef að borgarstjóri hefur þetta allt svart á hvítu, þá bara verður hann að leggja það fram, þá bara verður hann að leggja fram þetta yfirlit. Og það fyrir en setna, og þá skil ég ekki hvað hann er að tefja málið, en það kannski vegna þess að hann áttar sig á því að það hefur ekki verið vel staðið að því þegar hann hefur í miklum ákafa farið út borg og bí og undirritað ýmsa samninga og viljayfirlýsingar. Og það alveg lágmark hjá stjórnvaldi sem ætlar að haga sig með ábyrgum hætti í fjármálum að slíkar upplýsingar séu jafn og lagðar fram fyrir borgarfulltrúa og þetta sé allt til í yfirliti þó það sé ekki þó kom ekki fram með beinum hætti í ársreikningi og það sé lagt fram undanbragðalaust þegar eftir því leitað. Það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvarið og veitir borgarstjóra andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að kurl sé að koma til grafar hérna. Borgarfulltrúinn hafði sem þetta í huga að hér á kjörtímabili sem að Sjálfstæðisflokkurinn var við völd að þá voru gerðir fjöldamargir samningar og viljayfirlýsingar meðal annars við íþróttafélög sem aldrei voru settar inn í fjárhagsáætlanir borgarinnar. Sannarlega ekki ársreikninga því að það var ekkert framkvæmt að þessu samningum. Og borgarfulltrúinn heldur að þannig hafi verið unnið síðustu ár. Það er einfaldlega alls ekki svo. Þvert á móti þá höfum við í stað þess að vera með 3 ára áætlanir erum búin að taka upp 5 ára áætlanir og þegar við gerum samninga þessu tagi að þá áætlum við inn á 5 ára áætlun og þetta er oftast fjárfestingamegin hvað falli til á þeim árum bæði af gjöldum og tekjum sem að tengjast svona verkefnum. Það heyrir nefnilega liðinni tíð að við gerum þetta eins og í tíð Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa sem var formaður ITR sem skildi eftir sig 10 milljarða stabba af samningum við íþróttafélög sem var algjörlega ófjármagnaður og hvergi inn á neinum áætlunum. Hjólreiðaáætlun var ekki einu sinni fjármagnuð af þáverandi meirihluta heldur var fjárfestingaáætlun svona einungis það sem var bundið í verksamninga var inn í henni en að öðru leyti var skilað algjörlega auðu. Svona vinnum við ekki í dag. Þvert á móti er 5 ára fjárfestingaáætlunin með öllum samningsbundnum verkefnum inni. Ef að borgarfulltrúinn vill að við tökum saman það hvernig einhverju tilteknir samningar koma fram í 5 ára áætlun, þá þýðir ekkert fyrir hann að leita í ársreikningi, hann á að leita í 5 ára áætlun og ég býð honum það, ef hann sendir mig bara yfirlit yfir þessa samninga, þá skulum við finna þeim stað í þeim áætlunum að því marki sem þeir eru komnir þar inn, þar að segja að þeir eiga að falla á viðkomandi tímabil. Þá borgarstjóri lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon andsvari öðru sinni. Já, forseti góðu borgarfulltrúar, það er greinlegt að borgarstjóri er svolítið órólegur yfir þessum spurningum, þessum sjálfsögðu spurningum fjármál Reykjavíkurborgar, að þetta liggi fyrir svart á hvítu. Og við sjáum það á því að hann reynir að snúa sig út úr þessu með því að vísa til 10 ára gamalla mála og reyna að láta umræðuna snúast þau. Ég er alveg til í að taka bara sagnfræði umræðu þetta, við getum haldið aukafund hér í næstu viku og bara farið vel yfir sagnfræðinu öllum þessum málum. En nú erum við að tala fjármál borgarna, nú erum við að tala ársreikning ársins í fyrra og við erum að tala fjármál borgarna til framtíðar. Það er mjög eðlilegt að sé kalla eftir þessum upplýsingum í tengslu við ársreikning, þó að það liggi ekki fyrir í ársreikningi. Fjárhagsáætlun og ársreikningur, þetta eru nú skyldir hlutir. Þetta er nú svona eiginlega bara sitt hvort hliðin á sama peningi. Borgarstjóri verður bara að leggja þetta fram undanbragðalaust og það er ótrúlegt að hann sé að sína blanda saman alls konar hlutum eins og einstökum áætlunum, tala að hér hafi hjólreiðaáætlun á sínum tíma sem ætlaði að setja á vegum borgarinnar og var ekki samningsplagg í sjálfu sér. Að segja að hún hafi verið ófjármögnuð. Eigum við að fara yfir allar þær áætlanir og stefnur sem núverandi meirihluti hefur sett bara á þessu kjörtímabili og kostnaði með þetta þær. Áætlun og stefna það hvernig að fá fólk til starfa í leikskólum og grunnskólum og frístundaheimili bara sem dæmi. Mjög metnaðarfull plögg í sjálfu sér, en við vitum að þau góðu plögg, þau mega sínum kannski lítils þegar kemur að því að loka fjárhagsáætlun að hausti. Eigum að fara yfir það borgarstjóri í góður.
eigum að kostnaðarmeta þessar áætlanir, allar þær áætlanir sem þessi meirihluti hefur samþykkt á kjörtímabilinu, oft með atkvæðum Sjálfstæðisflokksins, og kostnaðarmeta þetta og meta það síðan inn í 5 ára áætlun. Ég hræddur að það er lítið úr því. Nei, það þýðir ekki að nefna einhver aðra hluti þegar við erum að tala með beina samninga við félög. Ég óttast það að þessi samningar séu allir alveg gróflega undir fjármagnaðir í áætlunum borgarinnar, en það verður að fá þetta fram sem fyrst, það verður að fá þetta fram fyrir kosningar, en borgarstjórinn sem hefur ekki staðið sig á fjárhagsvaktinni, hann reynir auðvitað að kasta ryki í augu okkar og slá þessu á eins langan frest og hann getur að veita þessar upplýsingar. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari öðru sinni og telst andsvörum lokið. Og þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, umræðan hér er vægast sagt undarleg. Ég tek undir með borgarfulltrúanum Kjartani Magnúsinni að það mætti fara hér í ýmsar áætlanir og stefnur sem ekkert fjármagn hefur fylgt og hafa bara ekki komið til framkvæmda hér á þessu kjörtímabili. En forseti, þrátt fyrir stóraukna tekjur borgarinnar og hámarks skattheimtu halda skuldir borgarinnar áfram að hækka. Í stað þess að takast á við vandann á einum mesta góðæristímum Íslandssögunnar neitar meirihlutinn að horfast í augu við fjárhagsvandann og skuldsetur borgina enn meira. Á sama tíma og útgjöld borgarinnar hafa aukist er þjónustan í molum. Í stað þess að bretta upp ermarnar og endurskipuleggja reksturinn og skera fitulagið af hefur verið forgangsraðað í hvert gæluverkefnið á fætur öðru á kostnað grunnþjónustunnar. Borgarbúar hafa mátt þola mikla þjónustuskerðingu á ýmsum sviðum sem kemur niður á daglegu lífi þeirra eins og sjá má af manneklinu í leikskólunum þegar fleiri 100 börn voru send heim í vetur á miðjum degi eða þurft að vera heima nokkra daga í mánuði. Þessi mál verða ekki leyst nema laun þeirra lægstlaunustu á leikskólunum verði hækkuð og starfsaðstæður leikskólana bættar. Þessi vandi er svo sem ekki nýr af nálinni, því haustið 2016 stefndi í mikla manneklu án þess að brugðist væri við ástandinu og manneklunni og álaginu velt yfir á þá starfsmenn sem fyrir voru. Sama var upp á teningnum síðastliðið haust og enn hefur ekki tekist að manna allar stöður og enn er ekki hægt að nýta öll þau lausu pláss sem eru á leikskólunum. Nú eru 179 laus pláss sem ekki er hægt að nýta og nú fá foreldrar boð leikskólapláss með fyrirvara að hægt sé að manna leikskólana. Þá hafa bæði leikskólar og skólar mátt þola langvarandi viðhaldsleysi og sumstaðar er húsnæðið orðið heilsuspillandi eins og kom í ljós síðastliðið sumar í Kvistaborg þegar upp kom sveppasýking þar og mölflugur flugu allt hús og starfsmaður þurfti að hætta störfum. Það er ekki boðlegt að við bjóðum leikskólabörnum og starfsmönnum upp á heilsuspillandi húsnæði. Sömuleiðis er það lágmarkskrafa að leiksvæði barna á skólalóðum sé haldið við en þær ekki látnar drabbast niður og að slæmt viðhald leiktækja bitni á öryggi barnanna. Sumir grunnskólar búa við mikinn húsnæðisskort sem er farin að bitna á daglegu skólastarfi og ekki er hægt að halda uppi kennslu í öllum námsgreinum í samræmi við námskrá. Í stað þess að bregðast við vandanum bæði í Melaskóla og Háteigsskóla og fara strax í aðgerðir eru settar 25 milljónir í að skoða vandann. Vandinn er nú þegar ljós og hann þarf ekki að greina. Það sem hins vegar þarf er að hefjast handa við að leysa vandann og verja þessum fjármunum í það. Biðlistarnir hafa ekki bara verið að lengjast á leikskólanum, því í árslok var 441 barn á biðlista eftir skólaþjónustu og sérfræðiþjónustu. Rekstrarvandinn er því augljós og á honum verður að taka og löngu kominn tími á að forgangsraðað verði í þágu grunnþjónustu. Það er hins vegar ekki gert.
Því eins og dæmi sína taldi meirihlutinn nauðsyn þess að verja 450 milljónum króna til að kaupa hús Minjastofnunar í Aðalstræti og setja þar upp sýningu á sama tíma og ekki hægt að sinna grunnþjónustunni í borginni. Þá var farið jafnframt í kostnaðarsama viðbyggingu við Grófarhúsið. Sömuleiðis telur meirihlutinn það forgangsverkefni að styrkja rekstur kvikmyndahús, Bíóparadís, upp á 17,5 milljón árlega. Nýlegasta dæmið gæluverkefnin eru svo kaup á listaverki upp á 27,5 milljón á sama tíma og ekki hægt að fara í að auka þvott og hreinsun gatna til að draga úr svifryki sem hefði kostað svipað upphæð. Forseti, það geta ekki talist ábyrg stjórnvöld sem taka lúxusverkefni fram yfir nauðsynlega grunnþjónustu og sópa vandanum undir teppi. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Nei, það er fallið frá andsvörum. Þá ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið og telst umræður lokið. Við berum upp ársreikning Reykjavíkurborgar. Allir hér í salnum, þeir sem að samþykkja hann gefi merki. Hann telst samþykktur samhljóma. Við göngum og árita, það ekki bara eftir eða þá göngum til dagskrár og já, er áritun núna eða eftir? Já, það er að ganga. Það er að ganga. Svo dagskrána, ég mani þetta ekki. Þá er það annað mál á dagskrá sem er matastefna Reykjavíkur 2018-2022 samanburðurinn 19. liðfundargerðar borgarráðs frá því 3. maí 2018 og þá tekur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir fyrst til máls. Kæri forseti og elskulegu borgarfulltrúar. Nú förum við að tala mat og næringu. Við erum hér að kynna fyrstu matarstefnu Reykjavíkurborgar sem eru stór og merkileg tíðindi. Þetta er líka fyrsta matarstefna sem að sveitarfélag setur sér. Við erum meira að segja á undan ríkinu að setja ykkur matarstefnu. Þannig að við erum brautryðjendur hér eins og við erum svo oft hér í Reykjavík. Við getum verið stolt af því. Við hófum þessa vinnu 2016, þá skipaði borgarstjóri starfshóp sem hefur síðan tekið nokkrum breytingum. Eins og fram kemur í skýrslunni, þá voru í honum, það svona fjölgaði eða breyttist aðeins sem fólk á meðan, en allir hafa skilað mjög góðu starfi og þetta hefur verið gríðarlega skemmtilegt allt saman. En ástæðan fyrir þessu er kannski svo að okkar svona matarstefna eða okkar matarkerfi er svolítið að þrotum komið. Ég veit ekki hvaða orð maður á akkurat að nota það, en ef við höldum áfram að framleiða mat með þeim hætti sem við höfum gert og sóa mat með þeim hætti sem við höfum gert og borða of mikinn mat eins og við höfum almennt gert, þá stefnir ekki í mjög farsæla átt. Og Reykjavíkurborg vill að sjálfsögðu ekki taka þátt í því. Við sjáum matinn sem matarmenningarmál, við sjáum þetta sem loftslagsmál, við sjáum þetta sem lýðheilsumál. Við viljum að fólk sé vel nært og hamingjusamt og heilbrigt og við viljum að þetta vinna gegn öllum sjúkdómum. Þannig að þetta er svona, þessi matarstefna talar inn í alla þessa þætti. Hún er til 4 ára og á þeim tíma mun mjög svona áhugaverður hópur, það eru nú margir hópar sem eru að vinna að matarstefnu í heiminum, en The Eat Lancet Commission on Food mun á þessum tíma gefa út skýrslu svona
hvert við ættum að stefna í framtíðinni. Þar eru allir helstu sérfræðingar og vísindamenn úr mörgum vísindagreinum sem eru þarna komnir saman til þess að svona reyna að þróa nýtt matarsystem fyrir jörðina. En ég sést með glærur. Það nú alltaf gaman. Ég bara prófið þetta í fyrsta skipti, sko. Og hér rauninni það sem við töluðum áðan. Ég var að segja ykkur frá meginmarkmiðin, styrkja máltíðaþjónustuna. Við erum auðvitað að framleiða hér 23.000 máltíðir í hverju háti, Reykjavíkurborg. Það ótrúlega mikið. Og við viljum auðvitað styrkja hana og stuðla því að borgin hafi markmiði sínum hvað varðar öryggi, sjálfbærni, lýðheilsu og hagkvæmni. Ég var formaður, upphafi voru Gísli Rafn Guðmundsson sem reyndar hefur verið í hópnum allan tíma, Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir og Guðfinna Jóhanna var á tímabili líka fyrir hana inni í þessari vinnu. Starfsfólki sem vann með okkur voru Eygerður Margrétsdóttir, Gylfi Ólafsson, Helga Sigurðardóttir, Ingibjörg Sigurþórsdóttir, Ólöf Örvarsdóttir og Þór Steinarsson. Og þakka ég þeim öllum kærlega fyrir gott samstarf. Við erum auðvitað að feta í fótspor annarra borga, mörgu leyti. Við leituðum að góðum fyrirmyndum eins og maður gerir þegar maður að í svona stefnumótun og það eru 130 borgir sem hafa undirritað matarstefnu sem kennd við Milano í Ítalíu. Þar hafa verið reglulegir fundir borga þar sem að þetta rætt og það hefur þróast núna út í að þau kalla sig Food Smart Cities sem tóna nú óneitanlega við Smart City borgin okkar. Svona að vera að reyna aðeins að poppa eitthvað upp held ég. En við horfum heilmikið á þá stefnu og líka stefnuna frá Gent og svo líka stefnuna frá Norðurlöndunum hérna í kringum okkur. Við gerðum svona orðaský fyrir ykkur til þess að sjá hvaða orði við erum nú að nota. Þetta mest markmið og matur og velferð og gleði. Nei, það stendur hvergi gleði en þið eru hvað sem ekki að horfa á þetta. Þannig. Við vildum líka tengja þetta við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Það mikilvægt að Reykjavíkurborg tengi sína stefnumótun við þau markmið. Það mælst til þess að yfirvöld geri það og við fórum yfir það og það í rauninni hér 6 af þessum markmiðum sem tengjast heimsmarkmiðunum beint. Og fleiri í rauninni sem að má segja að gera það óbeint. Þannig að við gerum það í skýrslunni. Samkvæmt Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni þá eru vandamál tengd næringarinntöku sá áhættuþáttur sem Íslendingum stafar mest ógn af og þá er nú kannski sérstaklega tilhneigingin til þess að ofnæra sig eða orkuhlaða sig, getur maður sagt af. Fólk á að borða oft of mikið af of næringarsnauðum mat sem leið of orkuríkur. Rannsóknir hafa líka sýnt það að Íslendingar eru ekki mjög góðir í að fylgja ráðleggingum þannig að yfirvöld þurfa að koma inn og leiðbeina og hér eru við svo sem að leggja til að við leiðbeinum kannski bara með þessum jákvæða heilsueflandi hætti. Tíðni ofþyngdar og offitu hefur þrefaldast frá 1975 samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni og það gert ráð fyrir mikilli aukningu í útgjöldum og ég setti þetta hérna undir okkur til áminningar vegna þess að við erum vissulega með nokkra aðgerðir inni með stefnunni sem gera ráð fyrir kostnaði en við gætum líka verið að sjá það erfitt að reikna hann út nákvæmlega hver sparnaður hann ef að við komum í veg fyrir framtíða sjúkdóma og vanlíðan en þegar á heildinni litið hann alveg örugglega umtalsverður. Þessi matarstefna talar líka beint inn í stefnumörkun Reykjavíkurborgar heilsueflandi borg. Við erum heilsueflandi borg, við skilgrundum 4 grunnþætti sem að öll hverfi borgarinnar eru nú að vinna sig inn í með skipulegum hætti og þáttöku ýmsra bæði félagasamtaka, starfsmanna og stofnana. Þar töluðum við hreyfingu, næringu, líðan og lífstíl og matarstefnan að sjálfsögðu kemur beint inn í næringuna
en líka að mörgu leyti inn í lífsstílinn sem að er líka mikilvægt. Það eins og ég segði áðan, það ótrúlega margt sem að tengist því vali okkar sem við gerum oft á dag það hvað við ætlum að borða. Við höldum kannski oft að við tökum upplýsta ákvörðun út frá upplýsingum sem við höfum einhvers staðar lesið og borðum það sem gott fyrir okkur og einhverju leyti það þannig, en það líka alveg ótal margt sem hefur áhrif á okkur sem við áttum okkur ekki á. Bara aldur okkar og kyn og trú og foreldrarnir okkar, hvað þeir borðuðu og auglýsingar sem við höldum að við sjáum ekki sem hafa samt á okkur áhrif, tími og streita, uppskriftir sem verið að dreifa, verð og tilboð, gæði matarins og stefna stjórnvalda. Ef að stefna stjórnvalda svo að það sé auðvelt að nálgast hollan og góðan mat, þá borðum við frekar hollan og góðan mat. Ef að stefna stjórnvalda svo að það sé gott að það sé skyndibitastaðir út allt og fólk fái stuttan matartíma, þá borðum við skyndibitamat á stuttum tíma. Það hægt að hafa ótrúlega mikil áhrif á neyslu fólks og það ótrúlega margt sem að lifir með kynslóðum. Við gerðum einu svona rannsókn, ég og vinkonu mín, bara svona mínir rannsókn að hvað fólk býði upp á í barnaafmælum og það var mjög ofta sama og mamma hafi búið upp á sem að fólk var að bjóða upp á í barnaafmælum sínum. Við lærum oft svona og þetta eitthvað sem að fylgir okkur í gegnum lífið og við þurfum að vera meðvituð það. Því sumt af því gott og skemmtilegt og við viljum styðja matarmenninguna en annað kannski mætti missa sín. Í skýrslunni að finna myndir af þróun matvöruverslana í borginni. Þið getið skoða hana, þið sjáið að matvöruverslanir voru mun oftar, mun þéttar inn í borginni heldur en þær síðan þróuðust það þannig að þær voru mjög fáar og þeim aftur að fjölga núna. Og það auðvitað í takt við aðalskipulagið og þessi stefna að sjálfsögðu tengist því líka mjög beint, eins og við komum nokkuð oft inn á með þessa í skýrslunni. Framtíðarsýnin sem við leggjum til að maturinn verði góður, næringarríkur og spennandi, að við séum ekki að ganga nærri náttúrunni, ekki í neyslu matvæla eða meðhöndlun eða framleiðslu, að það sé gott aðgengi að bændamörkuðum og matvörubúðum og veitingastöðum og grænmetisgarðum. Við viljum gjarnan hvetja fólk til að nota. Við erum með 650 grænmetisgarða í Reykjavík sem að íbúar geta leigt. Við viljum gjarnan fjölga þeim og hjálpa fólki að jafnvel búa til sína eigin. Við viljum að matur sé framleiddur nálægt neytenda. Það hefur sýnt sig að það mest ánægja með mat sem framleiddur nálægt neytenda. Það minni sóun á mat og meiri þekking á næringarþörfum og áhuga. Við viljum að það sé alltaf val grænmetisfæði í mötuneyti borgarinnar. Við sjáum það bæði sem aukna þjónustu við þá sem að kjósa að borða grænmetisfæði en líka sem loftslagsskref þar sem að losun mun minni úr grænmetisréttum en úr kjöti sérstaklega og fisk. Við viljum að matvælaframleiðsla sé blómleg og stuðli að sjálfbærri og líffræðilegum fjölbreytileika og grósku í matarmenningu borgarinnar og að það séu skýr næringar viðmið fyrir allan mat sem að Reykjavíkurborg framleiðir og ber fram bæði fyrir sitt starfsfólk og sína skjólstæðinga og börn í skólum og hvar sem Við settum upp hér 5 yfirmarkmið sem að okkur fannst svona ramma svolítið inn stefnuna. Það í rauninni að stytta þessa leið frá bónda og í maga, sjálfbærni og gæði, auki aðgengi að hollum mat, bætt matarmenning og betri nýting matar, sem þá jákvæða útsetningin á því að minnka matarsóun. Það eru 16 undirmarkmið og það eru 36 kostnaðarmetnar aðgerðir sem eru kostnaðarmetnar út frá bestu vitund eins og staðan í dag, en þeim hefur verið vísað til fjárhagsáætlunar í borgarráði
Þannig að við erum í sjálfu sér ekki að leggja til að þær séu nákvæmlega samþykktar hér í dag, heldur stefnan sjálf og sé staðfest og svo afgreiðsla borgarráðs sem að framfór á síðasta fundi þess. Eins og þið sáuð þá eru markmiðin vel skilgreind, það eru aðgerðir, það er ábyrgð, það er kostnaður og það er tímaáætlun. Og ég gerir ráð fyrir allir borgarfulltrúar sem ég er búin að lesa þetta, þannig ég fer ekkert í gegnum þau öll hér. Mér langar þó að nefna þetta, okkur finnst við sem svona stór framleiðandi af mat, Reykjavíkurborg, 23.000 máltíðir, ég veit að þetta er ekki allt saman endilega Reykvíkingar sem borða, en enga síður ef að hér búa 126.000 manns og við erum beinlínis að hafa áhrif á næringareintöku 23.000, þá þurfum við að taka það alvarlega og við fengum, við höfum mikið samráð við ýmsa aðila, meðal annars heilmikið af starfsfólki og við fengum svona þá tilfinningu að það vantaði kannski svolítið svona fræðslu og meira svona spennandi sem væri að gerast til fólk sem er að elda mat á vegum borgarinnar. Þetta eru oft minni einingar, ef við horfum til dæmis á skóla og leikskóla, minni einingar og það er kannski ekki margir þar í kring á sama vinnustað sem að hafa þekkingu á því sem þú ert að gera og þessir aðilar virðast stundum gleymast þegar verið er að gera endurmenntunar á áætlanir og slíkt. Þannig við lítum til Kaupmannahafnar sem að bjó til, borgarstjórn Kaupmannahafnar bjó til fyrir 10 árum, einingu sem þau kalla matarhús sem er þá svona eins konar þekkingarsetur Kaupmannahafnar mat sem að borgin framleiðir. Þau hafa reyndar tekið alveg ótrúlega skref án þess að auka kostnað. Þau eru komin upp í 96% af matnum sem þau kaupa er lífrænn. Ánægja hefur aukist mikið og val hefur aukist mjög mikið. Við erum kannski ekki alveg að sjá að við séum að feta í þau fótspor beinlínis en okkur finnst alveg ástæða til þess að skoða þarna og læra af þeim þar sem vel hefur verið gert. Nú er reyndar þetta mathús þeirra orðið sjálfseignarstofnun og er farið að þjónusta fleiri aðila heldur en bara Kaupmannahöfn, en Kaupmannahöfn kaupir ennþá af þeim þessa þjónustu þar sem hún reyndist svo vel að þetta varð í rauninni að eigin stofnun. Og hér getið þið séð bara, hérna er svona einhver fræðslu dagur og þarna geta bæði allir starfsmenn komið og þau fara líka út í fyrirtæki borgarinnar og gefa ráð og styðja. Og geta líka kannski búið yfir þeirri þekkingu sem þarf að vera til á matvælamarkaði og geta gefa ráðgjöf við innkaup og slíkt. Þetta er svona kannski þannig við lyftum þessari hugmynd sérstaklega, þetta er svona kannski stærsta hugmyndin, eða svona kostnaðarmesta hugmyndin sem við erum með, en það má líka vel vera að það megi útfæra hana með öðrum hætti heldur en við gerum akkurat þarna og það er þá kannski útfærslu atriði. Ef til vill má flytja til einhver stöðugildi í staðan fyrir að þetta séu ný stöðugildi og eitthvað slíkt en okkur fannst kannski ekki á hópurinn ætti að taka afstöðu til þess. Að öðru leyti þá hlakka ég bara til að heyra spurningar ykkar út í einstaka markmið og aðgerðir. Mér langar bara að fá að þakka kærlega hópnum sem vann með mér og starfsmanni hópsins, Gylfa Ólafssyni, var ómetanlegt að fá hann inn í þetta og Þór Steinarsson og hann í rauninni kláruðu að setja saman þessa skýrslu sem mér fannst mjög mikilvægt því að það er mikilvægt að við klárum þetta á þessu kjörtímabili. Þetta var kannski að mörgu leyti flóknara verkefni heldur en við héldum. Og matarstefna kemur við svo marga og tengist svo mörgum öðrum stefnum en þetta var líka alveg ótrúlega skemmtilegt og ég vona að þetta verði gott og öflugt skref fyrir Reykjavíkurborg að taka. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir því að við dans fari við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Heiðu Björgu, hvers dóttir er þetta aftur? Hilmisdóttur, fyrir hennar yfirferð varðandi þessa matarstefnu. Það er margt mjög gott í stefnunni, en það vakna líka margar spurningar við lestur þessara stefnu og þá sérstaklega í sambandi við þetta mathús borgarinnar.
Ég velti því fyrir mér sérstaklega í ljósi þess að þarna erum við að tala kannski einhver stöðugildi, þarna erum við hugsanlega að tala að koma á laggirnar einhvers konar stofnun. Nú þegar höfum við yfir að ráða, til dæmis á skóla- og frístundaráði, þá höfum við yfir næringarráðgjöfum að ráða sem að fara yfir matseðla skólaeldhúsanna og veita ráðgjöf og sjá til þess að öllum lýðheilsumarkmiðum sé uppfyllt. Hvort að við séum ekki að færast of mikið í fanga, fara ætla að leggja það til í framtíðina að hér verði komið upp einhvers konar stofnun sem á að halda utan þetta. Eins langar mig til að spyrja hvort að hópurinn hafi eitthvað rætt það. Nú hef ég flutt tillögur hér á vettvangi borgarstjórnar oftar en einu sinni að við endurvekjum skólagarðana. Skólagarðarnir voru feikilega merkilegt fyrirbæri vegna þess að þar gafst börnum tækifæri til þess að læra að rækta grænmeti, rækta sitt eigið grænmeti og síðan lögðum við til í þessum tillögum sem við höfum lagt til nokkra ára að starfsemi skólagarðana yrði þróuð enn frekar og skólaeldhúsin nýtt í þeim tilgangi til þess að kenna þeim meðferð matvæla og kenna þeim matreiðslu. Bara spurning hvort að þetta hafi eitthvað komið til tals hjá ykkur. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við, það veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, matarhúsið það farið vel í gegnum það hérna í stefnunni, hvernig við sjáum það fyrir okkur. Við sjáum þessa fyrirmynd frá Kaupmannahöfn, eins og ég sagði áðan, það má vel vera að hægt sé að flytja stöðugildi frá. Það þarna eitt stöðugildi inn á skóla- og frístundasviði sem virkar vel þar, en það getur vel verið að það sé einhver fleiri sem að megi flytja, en það kannski eitthvað sem verður bara skoðað þegar að fjárhagsáætlun kemur og ef að þetta verið fjármagnað. Eins og ég segi, við erum í rauninni ekki að afgreiða það akkurat núna. Það er ekki verið að tala sérstofnun, það er meira verið að tala einingu í rauninni, bara þekkingu, að byggja upp þekkingu, að hafa starfsfólk sem hefur það markmið í rauninni að hafa þessa þekkingu og geta miðlað henni innan borgarinnar. Þannig að það er ekki verið að tala einhverja yfirbyggingu eða hús eða slíkt, allavega ekki til að byrja með. En gangi þetta vel, eins og hefur gerst í Kaupmannahöfn, þá væri ótrúlega skemmtilegt að sjá það þróast þannig. Og þá væri jafnvel hægt að skoða einhvers konar sjálfseignarstofnun eða eitthvað slíkt. En ég held að það sé bara of snemmt að spekulera í því akkurat núna. En það vantar til þess að keyra áfram þessa stefnu, til þess að auka þekkinguna á mat og næringu, þá vantar svona einingu innan Reykjavíkurborgar. Og við fundum bara fyrir því þegar við vorum að gera stefnuna. Það er ekki mikil þekking á til dæmis matvælum hjá innkaupaskrifstofunni. Það mætti alveg vera backup fyrir þau til þess að leita til og fleira. Varandi hina hugmyndina grænmetið og það, þá er einmitt eins og kom fram í borgarráði, þá var þessari tillögu skólagarðinn að vísa til matarstefnunnar og hún er afgreidd í matarstefnunni og það kemur fram þar að við teljum að það sé gott að halda áfram með þessa fjölskyldugarða þegar það var reynst vel, en það er jafnframt verið að stinga upp á því að gerðir séu garðar við leikskóla og félagsmiðstöðvar eldri borgara og fleiri og maturinn og grænmeti nýtt þar í framleiðslu. Þannig að það er afgreitt hérna inni eins og þú sérð í plagginu. Þá er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið við það að svara ansvari og þá er borgarstjóri næstur á mannvirkjaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst fá að þakka hópnum fyrir ótrúlega yfirgripsmikla faglega og framsýna vinnu. Ég tek bara undir með borgarfulltrúa Heiðu Björgu Hilmarsdóttur í því að ég held að matur skipti ekki bara meira máli í lífinu eftir því sem maður eldist, heldur bara meira máli í samfélaginu heldur en við stundum vilja viðurkenna eða svona lyftum upp. Og við berum auðvitað mikla ábyrgð í því, bæði sem borgarsamfélag en líka sem stór veitandi á matarþjónustu.
Það ekkert minna en sko grettistak sem hefur verið lyft á undanförnum 10-15 árum í því að setja upp mötuneyti sem eru með heitan mat í öllum skólum á ekki lengri tíma. Þetta þekktist auðvitað ekki áður og næringin hefur batnað stórfellt á þessum tíma. Við erum auðvitað líka að sinna eldri borgurum þeir sem þurfa heimsendan mat og eru með mat á félagsmiðstöðvum og svo framvegis. Reykjavík var gríðarlega mikið matjurtagarðabær að segja má og gríðarlega stór landsvæði, ég held að það hafi verið yfir 100 hektarar í Kringlumýrinni sem voru matjurtagarðar fyrir bæjarbúa eða borgarbúa miðja öldina, það ekki langt síðan. Svo hefur þetta dregið saman en núna aftur í sókn og það sannarlega eitthvað sem við eigum að ýta undir eins og alla hugsun sjálfbærni, valkosti og þau önnur meginstef sem eru í þessari vel unnu og spennandi stefnu. Við þurfum síðan í tengslum fjárhagsáætlun að forgangsraða verkefnum en það verður spennandi þó það verður ekki endilega létt. En mér finnst vera lagður svo góður grunnur að þessu í stefnuplagginu og aðgerðaáætluninni að við erum komin heillangt nú þegar. Þannig að ég þakka fyrir og styð þessa samþykktu málsmeðferð heils hugar. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég tek undir með borgarstjóranum að það margt mjög fínt í þessari stefnu og við eigum auðvitað að huga að gæði þeirra máltíða sem við bjóðum upp á. En ég vil bara ítreka skoðun minna því að mér finnst að við eigum að huga því að það fjármagn sem nefnt í þessum tillögum sem ekki verða afgreiddir hér í dag en vísað inn í fjárhagsáætlun, að þeir verði nýttir til þess að bæta matinn í leikskólum og í grunnskólum og í þeim mötuneytum sem eru hér hjá borginni. Vegna þess að við munum eins og dæmin sanna hér fyrir árið eða 2 árum síðan að það var gerð athugasemd við það hvernig maturinn var á leikskólum Reykjavíkurborgar og við viljum ekki lenda í þeirri stöðu aftur. Nýtum fjármunina til þess að auka gæði máltíðanna. Höfum það að fyrirrúmi. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar, þá svarar borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heldur að við getum verið býsna stolt af þeim mat sem reitir fram í leikskólum og grunnskólum, en það er alveg rétt að við ræddum það mitt kjörtímabili hvernig við gætum bætt hann og það var bætt verulegu fjármagni í hráefnisþáttinn í bæði í leikskólum og grunnskólum. Og það meðal annars leitt til þess grunnskólamegin að það eru komnir mjög víða salatbarir sem voru ekki áður og svo framvegis. En það er sjálfsagt að halda vöku okkur í þessu og halda áfram þessu gæðastarfi. Þá er borgarstjóri lokið við það að svara andsvari og telst andsvörum lokið og þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara þakka þeim fyrir sem komu að vinnu þessarar matarstefnu og það eru raun og veru ekkert nema gott hana að segja. Það sem er vinkill inn í þetta mál sem að mig langar að vekja athygli á, sem mér finnst svo mikilvægt þegar við erum að tala stefnur sem við erum að samþykkja hérna í borgarstjórn og þar hafa verið fjölmargar, að þær séu að tala svolítið saman. Og í þessu skjali að þá talað að á virkum degi séu 23.000 manns í hádegismat á vegum borgarinnar og langstærstu hluti þeirra leik- og grunnskólabörn. Matur á vegum skóla- og frístundasviðs þar á vegum þeirra keypt hráefni í mat fyrir 1,4 milljarða ári og samtals eru hádegisverðir 4 milljónir máltíða og allar máltíðir 7,7 milljónir. Þetta er náttúrulega rosalega mikið og leikskólarnir eru
64 og það eldað í 50 leikskólum og leikskólabörn að fá mat 224 daga á ári. Nú það þannig að í Japan þar mikið lagt upp úr því að nemendur í grunnskólum, það partur af menntastefnu þeirra að mennta þá í umgengni við mat, eldamat og ekki þá bara í heimilisfræði inn í skólastofunum og átt að sjá næringafræði og þetta tengis við náttúrufræðina hjá þeim, þetta tengt inn í starffræðina við útreikninga og annað slíkt. Og auðvitað átt þeim á því að þessi stefna sem lögð hérna fram bara fyrsta skrefið. En ég myndi svo gjarnan vilja sjá að börnin hefðu með einhverjum sem sérstaklega, nú ég að tala eldri bekki grunnskóla og jafnvel miðstíði grunnskóla, hefðu beina aðkomu, til dæmis í gegnum lífsleikni tímana eða slíkt, að eldhúsi með og undir yfirumsjón þá kennara og matar sem þar í að læra að elda mat. Því að nú það til dæmis svo vegna þess að það heitur matur í hádeginu og langflestir sem að kaupa áskrifta mat, að við foreldrarnir sem að tökum svo þegar við koma heim kannski oft með minni eldamennsku á kvöldina minnst á virkum dögum. Og alveg svo Heiða Björg Hilmisdóttir fór inn á í byrjun að við kannski þekkjum ekki nógu mikið til næringafræði, innihaldslýsinga, kolvetnisjöfnunar og flutningi á grænmeti og öðru slíku. Og ég kalla raunverulega eftir samtali við skóla- og frístundasvið út frá þessari matarstefnu og held að þarna sé alveg gulli tækifæri til þess að auðvelda með einfaldari hætti aðkomu barna og ungmenna að stefnunni og tileinka sér þá sjónarmið lýðheilsu, sjónarmið ekki loftslagsmála, heldur kannski svona umhverfismála í tengslum við mat og matjurtaræktun og flutning matvæla. Ég meina það alveg stór partur af því, þetta stefna þeirra sem eru grænmetisætur, það náttúrulega mikið af grænmetinu flutt til. Nú til dæmis mikil vitundavakning í því að borða mat frá nærumhverfinu, nota það sem að við ræktum sjálf eða það sem að við framleiðum sjálf, hvort sem það hér á Íslandi eða Bretlandi eða Sviss, bara á þeim stöðum sem það eru. Og til dæmis veitingastæðir sem eru farnir að gefa sig út fyrir það að þeir séu bara með matvæli sem framleiddir til dæmis í einhverjum 1 eða 2 kílómetra radíus frá veitingastæðum. Ég þekki til dæmis svoleiðis frá Sviss og mjög skemmtilegt. Við getum reyndar ekki búið upp á vín allavega sem væri, eða hæpi allavega, sem væri heimabruggað, eða bruggað í nágranninu, ekki heimabruggað. En mér finnst þess að held að með þessari matastefnu sem fyrsta skrefið, að þá vona ég að hún fari til kynningar á skóla- og frístundasviði og köllum jafnvel eftir hugmyndum þaðan hvernig hægt að samþætta þær hugmyndir og aðgerðir sem þarna eru til þess að virkja börnin í að verða ábyrgir notendur og neytendur fæðunar sem við erum með. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og þá Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi næst og síðust á mælendaskrá. Heyrðu, þá hleypum við borgarfulltrúa Kjartani Magnúsinni í pontu.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég tek undir þakkir annarra borgarfulltrúa til þessa hóps sem vann að þessari matarstefnu fyrir okkur, matarstefnu Reykjavíkur 2018 til 2022. Mér langar bara til að spyrja að einu atriði í þessu sambandi sem auðvelt að upplýsa. Það er varðandi kostnað við stefnuna. Það er ákveðnar upplýsingar um stofnkostnað sem getur verið á bilinu 37–41 miljón og áætlaðan rekstrarkostnað sem eru eiga að rokka milli 159 og 204 milljóna króna og þá langar við bara að spyrja í framhaldi af orðum borgarstjóra hér áðan þar sem hann gerði að hjólreiðaáætlun sem var samþykktur í 10 árum og var að hann sögn ekki full fjármögnuð inn í áætlunum borgarinnar en var samt samþykkt og talaði síðan að þannig var ekki lengur unnið. Þannig að mér langar bara til að spyrja borgarstjóra hvar þessi fjármuni sem er nefndir í matarstefnunni þeir liggur fyrir, hvort að þeir séu með einhverjum hætti inn í áætlunum borgarinnar, 5 ára áætlun til dæmis. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarstjóri óskar eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða tillögustefnu núna. Við munum samþykkja nú eftir og vísinu til fjárhagsáætlunar nákvæmlega í því skyni sem ég rakti hér áðan að henni verði fundinn staður í fjárhagsáætlun. Þetta er hið nýja og skipulagða verklag sem við höfum á öllum hlutum. Við samþykjum ekki bara eitthvað og látum hendingur ráða því hvort og hvað kemst inn á fjárhagsáætlun. Það er borgarstjóri lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið og það svara að menn samþykki ekki bara eitthvað að láti hendingur ráðast hvað komist inn á fjárhagsáætlun og væntanlega er væntanlega maður þá treysta því að þessi fjármunir farin á fjárhagsáætlun í haust verði hann áfram borgarstjóri og þá er hann ekki til fyrirstöðu að við skoðum einnig aðrar stefnur og áætlanir sem hafa verið samþykktar á þessu kjörtímabili. Við skulum ekkert vera að fara lengra aftur, það er nóg að miða bara við kjörtímabili sem við störfum á. Og það voru lítið við þær kostnaðaráætlanir sem voru gerðir samt við þar og sjá hvort að þær fóru inn á fjárhagsáætlanir. Mér segir nú svo hugur að þeir fjármunir sem voru, ef við getum sagt, samþykktir í þeim stefnum, þeir hafi nú ekki nema lítið brot af þeim sem kostnaði sem var tíndu til ef viðkomandi stefnum hefði verið framfylgt að fullu að hafi komist á raunin á fjárhagsáætlun. En borgarstjóri boðar hér raunin ný og ábyrgari vinnubrögð en það eru samt vonbrigði fyrir mig að heyra það að áorðið borgarstjóri áðan var ekki annað skilið en svo að hann gerir athugasemd við það að hjólreiðaáætlun hefur verið samþykkt á sínu tíma fyrir 10 árum eða svo án þess að hún hefði þá verið full fjármögnuð inn á væntanlega þáverandi 3 ára áætlun. Þannig að það er eðlilegt að spurningar vakna það þegar að matarstefnan er samþykkt hér í dag hvort að hún sé þá ekki með einhverjum hætti fjármögnuð inn á 5 ára áætlun. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að svara ansvari, þá veitir borgarstjóri ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er einmitt það. Við erum sem hér á síðasta borgarstjórnarfundi þessa kjörtímabils. Í haust verður gerð ný fjárhagsáætlun. Við erum að samþykkja matarstefnuna og vísa forgangsröðun einstakra aðgerða til gerða fjárhagsáætlunar og þetta er eðlilegt verklag. Varðandi hjólreiðaáætlunina, því að borgarfulltrúinn var að spyrja það, þá hafði hún verið samþykkt á kjörtímabilinu 2006–2010 en ekki króna verið áætluð við framkvæmdir á hennar grunni í fjárfestingaáætlun til næstu 3 ára sem þáverandi meirihluti skildi eftir sig. Þetta var gagnrýnt á sínu tíma og við því var ekkert brugðist og ég notaði bara þetta sem dæmi
það hvað vinnubrögðin og utanumhaldið í fjármálum orðið miklu traustara og skipulegra núna en það var. Því að hlutir þurfa að vera inn á áætlun til þess að séu fjárheimildir fyrir þeim og þeir verða veruleika. Þá borgarstjóri lokið við það að veita ansvar öðru sinni og svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, hlutir þurfa að vera inn á áætlun, segir borgarstjóri, ef þeir eru að komast til framkvæmda. Og það alveg rétt, þeir þurfa að vera inn á einhverju áætlun, en það verður hins vegar að gera greinamun á 5 ára áætlun eða bara, og síðan stefnum eða bara fjárhagsáætluninni sjálfri, þar sem á endanum hefur loka orðið það hvort að fé fáist til umræddrar framkvæmdar. Nú, ég man ekki betur en að þegar hjólreiðaáætlun var samþykkt þá hafi fjárveitingar verið auknar til framkvæmda í borginni í þágu hjólreiðafólks. Nú, ég veit ekki til þess að í þessar áætlun gert ráð fyrir ákveðnum stofnfjárfestingum. Ég veit ekki til þess að þær séu inn á fjárfestingaráætlun borgarinnar og mér finnst bara rétt að nefna þetta þegar borgarstjóri nefndi, ég byrjaði nokkuð að tala um hjólreiðaáætlun fyrra bragði, borgarstjóri kaus að nefna 10 ára gamla hjólreiðaáætlun fyrra bragði í því skyni að gera lítið úr vinnubrögðum sem hér hefur verið ástundið á sínum tíma. Á sama tíma og ég held að við lítum á svona síðastin 2-3 ár, ég held að aldrei áður hafi jafnmargar stefnur og samþykktir og áætlanir verið samþykktar á vegum Reykjavíkurborgar sem að ljóst að muni hafa miklar fjárfestingar í för með sér. En þráttur að svona stefnur hafi reglulega verið samþykktar og raunni ádráttur, ég ætla ekki að segja samþykkt, ádráttur gefin fjárfestingar, þá hefur þessum fjárfestingum ekki sést síðan staður þegar næsta fjárfestingaráætlun hefur verið lögð fram nema þá bara litlu leyti. Og það er kannski aldrei neinn krafi í sjálfu sér að allar þær hugmyndir sem koma fram í fjárfestingar skilir sér næstu fjárfestingaráætlun. En ég finnst borgarstjóri svolítið verið að boða það og vinnubrögðin sé orðið þannig að menn geti búist í því. Og það er þá kannski bara ágætt að fara að lesa saman þær stefnumótanir sem meirihlutinn hefur staðið fyrir og sá ádráttur sem hefur verið gefin fjárfestingar á grunni þeirra og síðan hinnar raunverulegu fjárfestingar sem hafa skilað sér. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari öðru sinni og telst andsvörum lokið og þá er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir næst og síðust að mælendaskrá. Forseti, kæru borgarfulltrúar, aldeilis áhugaverð umræðu hjólreiðaáætlun hér undir matastefnu. Þessi stefna er auðvitað ný. Hún getur ekki verið komin inn á neina áætlanir af því það er verið að leggja hana hér fram í dag til samþykktar. Það er yfirleitt ekki búið að gera ráð fyrir einhverju fjárhagsáætlun sem ekki er búið að ákveða að gera. En við munum að sjálfsögðu og vonandi verður Dagur B. Eggertsson bara áfram borgarstjóri og við getum fylgt þessu máli farsællega úr höfn í haust. Ég ætla að fá að benda ykkur á viðaukana. Í viðaukunum kemur vel fram kostnaður, bæði stofnkostnaður og rekstrarkostnaður. Það er hérna yfirlit yfir aðgerðir þar sem að allir kostnaðurinn er samantekinn. Hér er verið að leggja fram stefnu sem er öll saman kostnaðar útreiknuð, þannig að það er auðvelt að taka afstöðu til einstaka tillagna. Það er líka hér af því að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir nefndi henni finnst mikilvægt að við töluðum inn í aðrar stefnur, þá er viðauki 4. Þar fórum við yfir aðra stefnu sem að þessi stefna er í samhengi við, eins og til dæmis atvinnustefnu, innkaupastefnu, þjónustustefnu, menningarstefnu, ferðamálastefnu, aðalskipulag, landbúnað og fleira. Þannig að loftslagsstefnan, úrgangsstefnan, aldurssveinborg, umhverfis- og auðlindastefna, stefna í trjárækt, það er búið að fara í gegnum þetta allt saman. Svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins þar á meðal. Í viðauka 5 er tillagan sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir talaði og það er frá Sjálfstæðisflokknum sem var lögð fram á fundi 15. desember 2016.
Auðvitað þessi matarstefna sett fram til þess að undirstrika hversu mikilvægur matur er. Matur er mikilvægur þáttur í þjónustu borgarinnar. Þetta ekki eitthvað auka, þetta ekki þjónusta sem við verðum að veita og neyðumst til. Við erum stolt af matnum sem við erum að bjóða fram og hann skiptir okkur máli. Við viljum hann sé bragðgóður, næringaríkur og spennandi og auðvitað þetta allt sem hann gert til þess að maturinn sem við erum að framlega verði betri. En matur verður ekki bara betri með að setja meiri pening í hráefniskaup, matur verður líka betri með því að fjárfesta í fólkinu sem að búa til matinn. Og að kenna fólki að kunna meta mat, að tengja matinn við upprunann, fara betur með matinn. Við tölum hérna beint inn í það, þó við séum nú ekki tala inn í þetta japanska módel beint, þá samt hér, ef ég fæ að vitna beint í stefnuna með leyfi forseta, hér matur mikilvægur þáttur í allri starfsemi á vegum borgarinnar og hefur jákvæð áhrif á árangur í námi, umönnun og félagsstarfi sem og vinnustaðamenningu. Þetta bara beint upp úr stefnunni og þarna við raunin að tala inn í það að maturinn verði virkur þáttur í starfi stofnana borgarinnar. Þetta viljum við gjarnan meðal annars gera með því að fólk fái meira það að segja, hvaða mat það fær og slíkt. Og við höfum séð mörg flott dæmi þetta til dæmis í Svíþjóð, þar sem jáfnvel lýðræðisverkefni, það kosningar hvað á að vera í matinn í skólunum, það sérstök lönd þar sem að maturinn tengist, það börnin að rækta eitthvað, fara í heimsókn til einhvers bónda og svo borða þau mat frá honum. Það að gera ótrúlega margt ef maður byrjar og lítur á matinn sem hluta af skólanum og bara kannski að því ég sagði það ekki áðan auðvitað skólafrístundarsvið staðið sig mjög vel að mörgu leyti í þessu. Það öflugur næringarfræðingur sem að vinnur og hefur stýrt og komið að máltíðaþjónustunni og hún var einmitt með okkur í þessum hóp og skólafrístundarsvið búið að veita umsóknum þessar tillögur og tók þátt í að búa þær til. Þannig að það mikilvægt og líka aðili frá velferðarsviði. Ég veit ekki, það mjög margt sem að margar tillögur hér sem að sem kosta ekki neitt. Það kostar ekki allt, margt innan ramma. Þannig að við lítum svo á að þessi matarstefna verði hér samþykkt og ég gerir ráð fyrir því og það sé hægt að hefjast handa við að framkvæma allt það sem að innan ramma og síðan eins og við vitum þá líður tíminn hratt og fyrir varu verður komin ný fjárhagsáætlun og þá getum við nýtt þessa vinnu til þess að sjá vel hvað allt kostar. Ég held að sé þá ekki vera neinum vafa undirorpið það hvað þetta kostar nákvæmlega því það búið að reikna það allt saman hérna út. Matur sem hluti á borginni, matur fyrir borgarbúa, matarmenning, þetta ótrúlega margt og þetta spennandi sem við erum að samþykkja hérna. Við erum til dæmis með varðandi íþróttaaðstöðuna, það sé fylgt þar ráðleggingum embættis landlæknis hvað á að vera í boði og þar sem að krakkarnir okkar hafa íþróttir. Við erum að tala að auka úrval á mat fyrir eldri borgarann okkar og við erum að tala að skima fyrir næringarástandi, auka ráðleggingar á næringu, auðvelda veitingastöðum að vera inn í hverfunum og margt fleira svona spennandi sem að kemur til með að vonandi breyta svolítið matarmenningun okkar hér til hins betra. Já, takk. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil bara koma í rauninu upp í meðmæli og þakka fyrir þessa frábæru matarstefnu sem kemur inn úr svo margt. Við höfum samþykkt ýmsa stefnumörkun á vettvangi borgarinnar og það mjög mikilvægt að þegar við gerum það þá förum við eftir því. Þannig að innkaupastefna borgarinnar til dæmis gerir ráð fyrir að við virðum bæði vistvæn innkaup og mannréttindasjónarmið,
af því að það náttúrulega þannig sem við viljum að borgir geri og stefni að virða mannréttindi. Þannig að við getum gert meira því að beita mannréttinda ákvæðinu í innkaupastefnunni, í innkaupum, til dæmis eins og að hætta að kaupa vörur eða matvörur sem framleiddir eru á hernumdum svæðum. Það var eitt. Vistvæn innkaup skipta gríðarlega miklu máli hvernig við einhvern veginn bregðumst við loftslagsbreytingum á mannavöldum og séum hér með heilnæmt umhverfi og þar fram til götum. En mannréttindi skipta líka máli. Og við sem borg, við getum beitt okkur af meira afli í því að leiðrétta misrétti út í heimi almennt með því að virða það. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við það að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Þá hafi ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og við berum upp matarstefnu Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 til 2022. Einnig leggjum við til að þær aðgerðir sem henni fylgi verði vísað við gerð fjárhagsáætlunar. Þeir sem að samþykkja það gefi merki. Það telst samþykkt samhljóma. Þá skilja flokkar sig rétt til bókunar undir þessum dagskrárlið. Þá göngum við í þriðja mál sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að leita álits persónuverndar vegna aðgerðar í tilefni af borgarstjórnarkosningunum. Og þá tekur borgarfulltrúi tillöguflytjandi Marta Guðjónsdóttir til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér er lagt til að borgarstjórn leiti eftir áliti persónuverndar vegna fyrirhugaðra aðgerða Reykjavíkurborgar í því skyni að auka þátttöku ákveðinna hópa í komandi borgarstjórnarkosningum. Við höfum ekkert við það að farið sér í almennar víðtækar aðgerðir til að auka kosningaþátttöku, til að mynda aðgerðir sem snúa því að auka þátttöku ungra kjósenda. Raunar styðjum við þá aðgerð heilshugar. Ljóst er að samkvæmt fyrirliggjandi tillögum á að fara í aðgerðir sem að snúa að aukinni kosningaþátttöku í ákveðnum götum borgarinnar. Þess vegna finnst okkur rétt að leita álit persónuverndar á því hvort það sé heimilt, enda vitum við borgarfulltrúar að í sumum götum Reykjavíkur eru mjög fáir íbúar og auðvelt að leiða líkur að því hverjir eiga þar heima og hverjir eiga þar í hlut. En með leyfi forseta ætla ég að leyfa mér að lesa upp úr skýrslu starfshóps leiðir til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningunum 2018. Kafli 1.5 kjörsókn eftir félagslegri stöðu. Hjá Reykjavíkurborg eru til gögn kjörsókn í borgarstjórnarkosningunum 2014 greind niður á kjördeildir. Lagst er hún í 2 kjördeildum þar sem eru allir kjósendur sem eiga lögheimili erlendis eða eru óstaðsettir í hús. Þær kjördeildir verða látnar liggja milli hluta í þessari umfjöllun en fyrir utan þær eru 18 kjördeildir af 84 þar sem kjörsókn er undir 60%. Af þessum 18 eru 10 í Breiðholti, 1 á Kjalarnesi, 1 í Árbæ, 1 í Miðbæ og 4 í Laugardalshöll. Og þessar tölur má nálgast í viðauka 2. Skrifstofa borgarstjórnar býr einnig yfir gögnum nákvæmlega hvaða götur og húsnúmer eru skráð á þessar kjördeildir og því hægðarleikur að nálgast þessa íbúa með bréfpósti og hvetja þá til að nýta kosningaréttin. Þess vegna teljum við sjálfstæðismenn rétt að leitað verði til persónuverndar eftir áliti hvort að þetta sé heimilt. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Það er borgarstjóri óskar eftir því að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágætt að vekja athygli á því að borgarstjórn sett af stað vinnu fyrir á þessu kjörtímabili þar sem kortlega voru leiðir til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningunum 2018. Forsaga þess máls var sameiginlegt verkefni Reykjavíkurborgar, innanríkisráðuneytisins, þáverandi undir forystu Ólafar Nordal og Sambands íslenskra sveitarfélaga
sem að lýstu sameiginlega yfir áhyggjum af lítilli eða fallandi kosningaþátttöku í síðustu sveitarstjórnarkosningum. Sérstaklega virtist það verið í einstökum hópum eins og meðal ungs fólks, þar sem til dæmis kosningaþátttaka í Reykjavík var undir 50%. Það var settur af stað hópur sem að skoða þetta með aðkomu þessara 3 aðila, en 16. nóvember 2017 þá var stofnaður hópur hér innan borgarinnar sem að hafði það hlutverk að útfæra meðal annars þær hugmyndir sem hefur komið fram í annarri vinnu fyrir Reykjavík. Og þær tillögur lágu fyrir á fundi borgarráðs í febrúar og voru í fyrsta lagi að framleiða og setja upp aðgengilegar upplýsingar, meðal annars á vef, dreifa upplýsingum, fari í samstarfi við Háskóla Íslands gerð kynningarefnis og rannsókn á virkni þess, og ýmsar aðrar tillögur voru líka gerðar og þetta var samþykkt, og undirbúningur eftir því sem að ég hef fregnir af hefur gengið býsna vel. Það ákveðnir þættir í þessu eins og fram kom hjá Frumalanda sem að geta varðað við persónuvernd eða fjarskiptalög, þannig að borgin snýri sig fyrst til Póst- og fjarskiptastofnunar eftir heimild til þess að senda smáskilaboð þar sem fólk var hvatt til að kjósa og gefnar upplýsingar hvar væri hægt að nálgast upplýsingar kjörstað. Og Póst- og fjarskiptastofnun taldi þetta ekki falla undir sitt svið heldur undir persónuvernd, þannig að það var leitað með þetta þangað. Og í gær kom svo niðurstaða persónuverndar að þar sem ekki verður markaðsefni að ræða heldur almenna miðlun upplýsinga þetta, að þá væri ekki gerð við þetta athugasemd. Á þessu máli síðan rannsóknarþáttur sem að Háskóli Íslands fer með, sem að persónuvernd hefur óskað eftir nánar upplýsingum sem að verða sjálfsögðu veittar, og allt þetta mál unnið eftir réttum leiðum og réttum leikreglum, en þetta að sjálfsögðu ekki hugsað til þess að skrá niður upplýsingar stjórnmálaskoðanir eins heldur fyrst og fremst fylgjast með kosningaþátttöku og hvernig mismunandi leiðir nýtast til þess að hvetja almennt til hennar óháð stjórnmálaskoðanir. Það var borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ítreka það að við höfum ekkert á móti því að það sé farið í almennar aðgerðir til að auka kosningaþátttöku, en þegar verið að fara í sértækar aðgerðir eins og að senda bréf í fámennar götur þar sem eru fáir íbúar og það er auðreikjanlegt hverjir búa þar, þá finnst mér og finnst okkur leika vafa á því hvort að það sé heimilt samkvæmt persónuverndarlögum. Því velti ég því fyrir mér hvaða gögn voru send til persónuverndar til þess að fara við þetta mál og til þess að fá úr því skorið hvort að þetta sé heimilt. Eins langar mig til þess að fá að vita varðandi framkvæmdina á þessu, hvort að það eru borgarstarfsmenn hér í Ráðhúsinu sem að sjái þetta verkefni eða hvort að það eru óháðir aðilar út í bæ. Mér finnst það skipta máli vegna þess að við eigum alltaf náttúrulega að freista þess að sýna sem minnsta hlutdrægni og því færi best á því að óháðir aðilar sæju þetta verkefni. Það var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar. Það svarar borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og fram kemur í tillögunum þá framkvæmd þeirra á höndum skrifstofu borgarstjórnar, mannréttindaskrifstofu og skrifstofu borgarstjóra Björgar ritara eftir eðli máls, en varðandi rannsóknarþáttinn þá það Háskóli Íslands sem heldur á því eins og eðlilegt en ég bara undirstrika og mér finnst undirliggjandi einhver smá misskilningur með þetta. Það sem fyrst og fremst verið að
hvetja til kosningaþátttöku. Það ekki verið að hvorki safna upplýsingum hvað fólk kaus eða neitt sem hluta þessu verkefni. Það verið að veita skýrar og aðgengilegar upplýsingar og markhóparnir eru þeir sem að samkvæmt greiningum eru hópar sem að hafa verið að mæta síður en aðrir. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að svara andsvari. Nei, þau tvö eru í andsvörum, þú getur ekki komið inn í það. Óskar borgarfulltrúinn eftir því að komast á mælendaskrá? Alveg sjálfsagt. Þá borgarfulltrúi Björn Blöndal næstur í pontu. Þetta var þið mitt? Takk. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Þessi tillaga sem við erum að ræða hér, hún kom fram í borgarráði fyrir nokkuð stuttu síðan og í raun og veru til vinnslu þar 14. maí minnum mig að, nei, það var nú ekki, það var 3. maí, var nú lögð fram í borgarráði. Þá spurðum við strax hvað það væri nákvæmlega sem að við ættum að senda til persónuverndar, reyndum að fá frekar upplýsingar það. Þær fengust nú ekki frá tillöguflytjendum. Við frestuðum tillögunni, spurðum síðan aftur á næsta fundi hvaða tillögur þetta væri nákvæmlega sem að væri verið að leggja til að við fengjum álit persónuverndar á og svar barst ekki við því heldur þá. Það er auðvitað ekki þannig að við sendum bara einhvern svona pakka í heild sinni til persónuverndar vegna þess að persónuvernd í raun og veru fjallar ákveðin álitamál og það hefur auðvitað sýnt sig eins og borgarstjóri kom hér inn á að persónuvernd óskaði eftir upplýsingu varðandi þessar SMS-sendingar, afgreiddi erindið á þann hátt að það var ekkert athugavert við það og það nú reyndar hefur það nú þegar birst í fjölmiðlum. Varðandi, ef ég skil, ég reyndar aðeins, ég verð að viðurkenna, ég aðeins ruglaður í hvað nákvæmlega verið að biðja en ef ég skil tillöguflytjanda Mörtu Guðjónsdóttur rétt, þá hún að biðja að það verið leitað álits persónuverndar á bréfum sem að senda út á að ég held 7 kjördeildir og það þýðir þá 8.000 manns sem að fá þau bréf. Það væntanlega, eða það sem að borgarfulltrúinn að tala ég bara á erfitt með að átta mig á því, en hugsanlega það þar, það vill reynda svo til að persónuvernd hefur óskað eftir upplýsingum innihald bréfa til ungra kjósenda sem að stendur til að senda út í samvinnu við félagsvísindastofnun sem hluta kosningarannsókninni og þær upplýsingar verða sjálfsögðu veittar. Persónuvernd kemur fyrst og fremst að tillögum að borð við það sem snýr að sérstöku stuðningi og aðstoð við þjónustunotendur velferðarsviðs, gerð bókamerkis með merkjum og listabókstöðum frambóða, kynningarherferð í sambandi við auglýsingastofu þar sem vísa verður í vefsíðuna Ég kýs, upplýsingasöfnun sveitarstjórnarstigi, kosningarétt, kjörstað og stefnumál flokka og annað slíkt. Þetta hlutir sem að við sjáum ekki alveg í fljótu bragði hver aðkoma persónuverndar getur verið að. En ég verð bara, tillagan auðvitað í raun og veru til vinnslu á vettvangi borgarans. Mér heyrist á öllu að það sé komið eitthvað örlítið skýrari lína í það hvað verið að biðja Það snýr að þessum 8.000 bréfum sem sendar í þessar kjördeildir, þá
þá það eitthvað sem þó allavega nokkuð ljóst og við getum tekið afstöðu til, þannig að ég held að sinni langt skynsamlegast bara að vísa þessari tillögu aftur í borgarráð og reyna að fá þá endanlega botn í það hvað nákvæmlega verið að reyna að fá hér fram, því að við sendum bara ekki einhverja súpu á persónuvernd, þannig virka hlutinir ekki. Það þetta auðvitað vita borgarfulltrúar mæta vel, ætla ég að vona. En ég legg þetta til að við vísum tillögunni bara aftur í borgarráðs og fáum botn í hvað nákvæmlega vilja að meina. Það var borgarfulltrúi Björn Blöndal loki máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Ég vil nú bara byrja því að þakka tillöguflytjandanum Mörtu Guðjónsdóttur og félögum henni Sjálfstæðisflokknum fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Ekki kannski af því ég sé svona ofsalega heit fyrir því hvort að persónuvernd eigi að skoða þetta, heldur vegna þess að þetta fékk mig til þess að lesa bréf sem að lagt var fyrir á þessum borgarstjórnarfundi núna sem svarbréf sem leiði til þess að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningum 2018 og þetta bréf sem dagsett 5. febrúar. Og ég hafði bara, ég veit ekki alveg hverju að kenna en allavega þessi vefur ég kýs var ekkert búin að vera að þvælast mikið fyrir mér en örugglega fyrir margir yngri hópar sem hafa verið að skoða þetta. Og samkvæmt þessu bréfi sem að liggur fyrir borgarstjórn í dag talað að vefsíða með skýrum og aðgengilegum upplýsingum. Upplýsingur og tillögu í fyrsta lið með leyfi forseta verði gerða aðgengilegar á einni vefsíðu á íslensku, ensku og pólsku. Lagt til að vefsíðan ég kýs verði nýtt þessum tilgangi vegna sérþekkingar aðstandenda síðunar kosningaþátttöku ungs fólks. Og það mannréttindaskrifstofa sem ábyrgðaraðili á þessu og kostnaðarmatið 3 milljónir. Sko, ég fór inn á þessa síðu bara núna áðan og það 10 dagar frá því að framboð skiluðu framboðslistum til yfirkjörstjórnar þar sem að það voru staðfest 16 framboð sem að vera að bjóða fram í þessu borgarstjórnarkosningum og þarna inni vantar 2. Það vantar mitt framboð, Borgin okkar Reykjavík og það vantar framboð karlalistans. 10 dögum eftir. Og ég held að bara alls ekki sátt við þetta, Reykjavíkurborg og mannréttinda skrifstofa, það hlýtur að vera einhver ábyrgð að styrkja þetta verkefni að réttum upplýsingum sé komið á framfæri við þá sem að stjórna þessari síðu. Og vegna þess að einmitt að í 3. lið í þessu bréfi sem liggur fyrir borgarstjórnarfundi núna sérstaklega tekið dreifing upplýsinga með leyfi forseta að farið verði kynningarherferð í samstarfi við auglýsingastofu þar sem vísað verði í vefsíðuna www.jekkis.is. Ég ekki á móti þessu framtaki en ég bara segi það að það hlýtur að vera hlutverk þeirra sem að henni standa að passa það að öll framboðin sitji við saman borð, sérstaklega eftir 5. maí. Þannig að ég var nú eiginlega bara pínu slegin yfir þessu. Þarna erum við. Ef ég hefði fengið þetta bara sent og segði, heyrðu Sveinbjörg, sendi nú á unga fólki sem þú þekkir að láta það skoða þetta. Ég hef alveg gert það að fara að kíkja eitthvað sérstaklega á þetta. Af því ég bara trúi því og hef gert það og treysti að þegar það kemur að svona lýðræðismálum í framkvæmd kosningana að þetta sé rétt gert. Þannig að ég til allir vegna að fá verulegan afslátt af þessu fyrst að þetta nú rangt gert, það þurfum ekki að borga 3 milljónir fyrir þetta, nema bara hissi upp þessu buxurnar og græja þetta strax og biðji þá okkur í framboðinu Borgin okkar Reykjavík og karlalistan hreinlega bara afsökun á þessu. Ég finnst þetta bara ekki góð vinnubrögð. Hvað líður að öðrum liðum undir lið 3 í þessu, að þá einmitt það sem að til umfyllunar það eru dreifibréfin og tölvupóstur. En sko, það má alls ekki misskilja ræðu mína, ég sé á nokkurn hátt mótfallin því að við virkjum
lýðræðið og hvetjum til aukina kosningaþátttöku. Ég frábið mér allavega einhverjar rökræður í þá veru, ég sé ekki gera það því ég styð það alveg heilshugar. En aftur á móti þá vitum við það að það voru gerðar athugasemdir auðvitað við SMS-sendingar einhverja stjórnmálaflokka. Ég er ekki að tala þetta, ég er bara að segja við vitum það að þetta þess vegna ákvað Reykjavíkurborg að fara að óska eftir þessu. Við viljum náttúrulega hafa vaðið fyrir neðan okkur. Og þá líka spurning, það nú einu sem þannig, það mjög gott að virkja ungt fólk og ég held, og það mín skoðun, að það unga fólk sem hefur áhuga á pólitík og hefur áhuga á samfélaginu, nærumhverfinu og láta til sín taka, það mætir á kjörstað. En það nú bara einu sinni svo að með bara svona reynslu og þekkingu og þáttöku í samfélaginu að þá yfirleitt eykst áhugi okkar á stjórnmálum og þar að leiðandi þá eykst áhugi okkar með aldrinum og það kannski þess vegna en það spurning hvort við eigum að breyta því eða ekki en það alltaf verið að gera tilraun til þess að breyta því en ég held aftur á móti að það sé við sem í Reykjavíkurborg höfum gullin tækifæri inn í menntastefnun okkar til þess að tala inn í hóp ungra upprennandi kjósenda að gera þeim meðvitið samfélagið sem við búum í, þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir og hvernig þau geti tekið þátt og hvaða leiðir þau hafi. Þannig að það getur vel verið að þetta sé bara einskiptis aðgerð, tilrauna aðgerð, en öllu jöfnu að þá á þetta auðvitað að koma úr skólakerfinu og náttúrulega svo bara í umræðu í vinahópum eða heimilinu. Og svo líka þannig að tala bréfaskrifti til eldri kvenna og bara allt gott og blessað. En ég segi það, í menntastefnunni, þar eigum við að beina sjónum okkar og tali til nemendana. Og ég var svo heppin allavega þegar ég kom í menntaskóla að hafa 2 sögukennara sem báðir voru mjög pólitískir í sikkvora áttina. Ger ég ráð fyrir annar en nú held ég bara frambjóðandi fyrir Sjálfstæðisflokkinn í dag. En það vakti mann auðvitað til umhugsunar málefninu og það hvernig samfélagið er sett saman og hvaða áskorun það eru sem við erum að takast á í hinu daglega lífi. Þannig að bara ég er búin að vekja athygli á þessu varðandi ég kýs. Ég ætla að vona að gera þessi í brók og lagi þetta. Ég mun að sjálfsögðu senda tölvupóst á þá. En ég sé samt ekkert því til fyrirstöðu að tillaga sjálfstæðismanna verði samþykkt hér þó svo að komi málsmeðferð tillaga. Ég veit ekki hvort við höfum tíma til þess, ég hefði viljað bara að hún væri samþykkt og við værum þá með vaði fyrir neðan okkur því að við megum ekki gleyma því að Reykjavíkurborg hefur frumkvæði í svo mörgum málum. Það eru mjög líklegast tónin fyrir önnur sveitarfélög hvað þetta mál varðar. Annars þakka ég fyrir. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Björn Gíslason næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Tillaga okkar sjálfstæðismanna lögð fram til að fá úr því skorið hvort heimilt sé að fara í aðgerðir sem snúa að aukinni kosningaþátttöku í ákveðnum götum borgarinnar. Í sumum götum Reykjavíkur eru mjög fáir íbúar og því auðvelt að leiða líkur að því hverjir þar eiga í hlut. Nú varðandi þessa kynningu, þá langar mig að spyrja hvernig flokkar eru kynntir í bréfunum, kynningin borin undir flokkana? Og svo hver skrifar undir bréfið? Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Björn Blöndal óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Skilja það rétt að sem sagt þá spurningin snýra því að þið viljið fá álit persónuverndar á því að þessi 8.000 dreifibréf sem eru ekki niður á nöfn, bara svo það sé alveg á hreinu, þetta eru dreifibréf sem eru senda á heimilin. Þið eru að óska eftir því að við fáum álit persónuverndar á því hvort við megum senda þessi dreifibréf. Er það málið? Og borgarfulltrúi Björn Blöndal, lokið við það að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúin eftir því að svara ansvari? Ef svo er ekki, þá svarar borgarfulltrúi Björn Gíslason ansvari. Já, það er nákvæmlega það sem ég á við. Hvernig sem sagt til okkar sem sagt lögð fram með þetta að það sé skori hvort heimilt sé að fara í þess aðgerðir og hvernig flokkar séu kynntir, þetta er mjög einfalt. Og er kynningin borin undir flokkana? Það er þetta nákvæmlega sem ég á við. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið við það að svara ansvari, þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Björn Blöndal. Ok, það er að komast einhver botn í þetta. Þið eru sem sagt að óska eftir því að við fáum álit persónuverndar á því hvort við megum senda út þessi dreifibréf. Það er eins og er ekkert í tillögunni sem kemur fram það að þið viljið að við útskýrum eitthvað innihald bréfanna. Það er sjálfsögðu algjörlega sjálfsagt að gera það. Það verður að sjálfsögðu gert og þetta er einfaldlega staðfestir það að ég held að tillaga mínum málsmeðferð að vísa þessu aftur til borgarráðs og fá þetta alveg endanlega á hreint og ég vil að kynna bara bréfið. Það sé alveg upplagt en það hvort að persónuvernd á að taka afstöðu til þess að við sendum dreifibréf sem eru ópersónugreinanleg gögn eða ekki. Ég er nú ekki alveg viss að það sé málið. Ég hugsa að við fáum bara álit á því, sérstaklega fyrir fund borgarráðs. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal, lokið við það að veita ansvar öðru sinni og ansvörum telst lokið. Hefur einhver borgarfulltrúi óskað eftir því að komast á mælendaskrá og verður ofboðslega gott að fá að heyra það? Jú, það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér er óneitanlega verið að feta svolítið nýja slóð í starfsemi okkar sem stjórnvalds og við erum sammála um það að við viljum örva kosningaþátttöku í kosningunum sem eftir viku. Það var hópur sem vann tillögur ákveðnar aðgerðir og þessar aðgerðir voru samþykktar í borgarráði í febrúari mannrétt og það var að því við sjálfstæðismenn töldum nægur tími til stefnu. Við fjölluðum þessi mál í borgarráði og ávörpuðum nokkur álitamál. Það er svo sannarlega álitamál í þessu. Meðal annars þau álitamál að það megi alltaf deila hvaða stjórnvald eigi að ganga langt þegar kemur að því að örva kosningaþátttöku. Það kom fram gagnrýni, við höfum farið í ákveðnar aðgerðir að veitt fé í því skyni að örva kosningaþátttöku undanfarin ár og mjög hófleg skref, ef svo má segja. Nú er gengið aðeins lengra. En það kom fram samt, við samþykktum þá einróma að fara í slíkar aðgerðir eða veita ákveðnum aðilum fjárstyrk til að örva kosningaþátttöku. Það hins vegar kom fram gagnrýni á þar ástöfun sem ég sá og sem fólst í því sjónarmiði að það að kjósa ekki, það væri ákveðin afstæða í sjálfu sér með sama hættu og við vitum að það er ákveðin afstæða að mæta á kjörstað og skila auðu. Það getur verið ákveðin afstæða að mæta á kjörstað og ógilda atkvæðaseðilinn viljandi, til dæmis með því að skrifa á hann vísu. Það er hægt með
það hægt með ýmsum hætti að beita atkvæðaréttinum til þess að sýna þóknun eða vanþóknun á kjörnum fulltrúum eða stjórnvöldum, en það líka hægt að gera það einfaldlega með því að nýta hann ekki, og það þetta sjónarmið. Þess vegna ber okkur að fara gætilega þegar við grípum til aðgerða og förum í aðgerð í því skyni að örva þessa þátttöku. En við Sjálfstæðismenn samþykktum þetta, en við tókum líka fram að við ávörpuðum svona þessi álitamál sem við kannski erum ekki öllu leyti sammála, það sjálfsagt að hafa það í huga vegna þess, ekki síst kannski vegna þess að þeir sem sitja heima og vilja sýna vanþóknun sína með þeim hætti, þeir hafa eðlilega ekki kjörinn fulltrúa í borgarstjórn. Síðan, en við töluðum það líka í borgarráði, ég held að við ekki bókaðum við sérstaklega hérna í febrúar, þegar þetta var samþykkt, að það væri álitamál í þessu og það væri mjög mikilvægt að menn myndu fara yfir það mjög vandlega að það væri ekki verið að fara á svig við bara lögum persónuvernd og jafnvel ekki persónuverndar sjónarmið, þó þau voru kannski ekki bundin í ákveðin persónuverndar sjónarmið, þó þau voru kannski ekki beinlínis bundin í lögum. Það væri þessum nauðsynlegt að vera í góðu samráði við persónuvernd og fá álit persónuverndar fram, álit þessara stofnunar á því hvort þessar aðgerðir væru æskilegar ekki. Nú getur verið að einhver aðgerð sem við förum í, hún sé ekki ólögleg í sjálfu sér, en geti samt farið gegn einhverjum ákveðnum sjónarmiðum persónuvernd. Og ég held satt að segja sakleysi mínu þegar við samþykktum þessar tillögur að stjórnvöld hér yrðu í nánu fengju álit persónuverndar á öllum þeim aðgerðum sem farið í. Mér sýnist að þeim gögnum sem verið lögð fram í málinu, ég fæ ekki séð svona í fljótu bragði að svo hafi verið. Ég einhvern veginn vonaðist til þess að þetta allt borið undir persónuvernd. Síðan þegar mér sýndist að svo hefði ekki verið gert, þá lögðum við Sjálfstæðismenn fram tillögu í borgarráði að það sem við óskuðum beinlínis eftir því. Meirihlutinn hins vegar beitti valdi sínu til þess að láta þessa tillögu hrekjast borgarkerfið. Ég held að sé hátt í mánuður sem við lögðum hana fram, í staðinn fyrir að samþykkja tillöguna bara orðalaust eins og það hefur verið rétt að gera, af því það hefur verið sátt í þessu máli. Og þá kaus meirihlutinn einhvern veginn að segja að tillagan var í óskýr, frestinni, vísinni fram og aftur. Nú erum við komin í borgarstjórn. Meirihlutinn beitti valdi í þar síðustu viku til þess að þessi tillaga fari ekki inn og kemist á ekki umræðu á síðasta borgarstjórnarfundi sem var fyrir viku. Þá er vísað á þennan fund. Nú heyrist mér að meirihlutinn ætla að vísa þessu máli aftur í borgarráð. Og nú gengur borgarstjórinn á salnum sem leiðilegt, því að hér þetta mikilvægt mál að ræða sem hann ætti að fylgjast mjög vel með. Mér finnst þetta slæmt. Ég hefði viljað að persónuvernd bara færi, við hefum strax leitað álits persónuverndar í apríl þegar Sjálfstæðisflokkur lagði fram tillöguna og þannig hefði verið tryggð þetta mál full sátt og sjónarmið persónuverndar hefðu komist þeim fyrst fram. Ég er að reyna að átta mig bara á þeim upplýsingum með tölvupóstur sem ég fengi málið í dag og ég er svolítið hugsað yfir orðum borgarstjóra hér áðan að það hafi komið úrskurður frá persónuvernd. Ég kannast ekki við neitt úrskurð. Ég kannast ekki við úrskurð. Minnst hvort ég hef ekki fengið hann úrskurð sendan. Ef að slíkur úrskurður hefur verið felldur og hann kynntur borginni, þá óska ég eftir að fá hann afhentan. En ég hef eins að fengið erindi eða svarbréf frá persónuvernd og ég heyrði ekki betur en borgarstjóri héldi ég fram að það hafi komið úrskurður frá persónuvernd þar sem aðgerðir borgarna væru taldar verið í lagi. En í þeim bréfum sem ég hef fengið, þar kemur bara fram mjög skýrt að það sé borgin sjálf í þessu tilviki sem beri ábyrgð í málinu. Öll vinnsla persónuupplýsinga þarf að styðjast við ákveðnar heimildir og svo segir orðrétt í bréfinu, með leyfi forseta, það er hlutverk ábyrgðaraðila að meta hvort fullnægjandi heimild sé fyrir vinnslunni. Ég sé ekki að persónuvernd hafi með þessu bréfi frá 14. maí, þar segja í gær, að hún hafi gefið eitthvað leyfi fyrir þessu, gefið okkur eitthvað leyfi og þaðan að síður fellt eitthvað úrskurð, eins og mér heyrist á borgarstjóri halda fram. Það verið betra að fá þetta aðeins út úr þokunni þetta mál.
Og þetta sýnir kannski enn frekar en áður að það sé fullt tilefni til þess að skýra þetta mál og fá úr því skorið hvort að einhverjar þessar aðgerðir sem borgin hyggst ráða í vegna þess að þessar aðgerðir eru í ýmsum nokkrum liðum, hvort að það sé örugglega pottþéttir í þessu sambandi. Það var ekkert flókið við þessar tillögur sem við lögum fram í síðasta mánuði við Sjálfstæðismenn. Það hefur verið að vísinni beint til persónuverndar og það var alveg ljóst að nokkrar af þeim aðgerðum sem þar eru lagðar til og heldur sennilega að byrja núna, að það er engum vafa undirorpið að þær stangast ekki á við nein persónuverndarsjónarmið, en svo eru önnur atriði, til dæmis að finna út til dæmis vinnsla upplýsinga sem getur verið mjög viðkvæmar, vinnslu upplýsinga þar sem lagt í vinnu við að finna út úr því hvort að það sé ákveðinum hverfum og jafnvel götum sem fólk kjósi síður og síðan sé farið út í aðgerðir til þess að örva kosningaþátttöku í einstökum hverfum og jafnvel götum. Ég held að þarna séum við komin rauninni á þann stað að allt þetta þurfi að fara vel yfir og það hefði verið svo æskilegt ef bara til að okkar hefur verið afgreitt síðasta mánuði, þetta farið til persónuverndar og persónuverndar sem yfirleitt fljót að svara, hefði bara svarað okkur nokkrum dögum síðar og við fengjum úr þessu skorið. En nú þetta komið í einhvern veginn svona, svo ályktun, það verður ekki dregin af þessu önnur ályktun svo en meirihlutin hafi viljandi verið að tefja málið, kannski bara til þess að geta farið út í þessu aðgerðir án þess að persónuvernd hafi getað fjallað þar með viðhlítandi hætti. Ég átta mig ekki alveg á því og slík vinnubrögð er ekki til fyrirmyndar. Ég held að meirihlutin er með umdeilanlegum hætti að nota smáskilaboð í þessari baráttu. Manni berast fregnir, eitt af því sem meirihlutin hefur mjög verið gagnrýndur fyrir, það er skortur á þrifum í borginni. Og nú berast af því fregnir að Reykjavíkurborg sé núna rétt fyrir kosningar að senda íbúum í ákveðnum hverfum smáskilaboð, ekki síst í þeim hverfum þar sem meirihlutin hefur ekki haft mikið fylgi og mikið hefur verið kvartað við því að það sé skortur á þrifum. Mér er sagt að nú bara nokkrum dögum fyrir kosningar þá sé verið að senda íbúum í hverfum þar sem mest hefur verið kvartað yfir óþrifnaði, massív skilaboð það að borgin sé að þrífa hverfið, sé á leiðinni með að það sé aldrei búin að því. Þannig að það er verið að nota náttúrulega smáskilaboð með þessum hætti í kosningabaráttunni, meirihlutin hikar ekki við það og þess vegna hljótum við að ræða hér að með einhverjum hætti til dæmis bara að þessum aðgerðum verið ekki ruglað saman, að menn rugli ekki saman aðgerðum Reykjavíkurborgar annars vegar til að auglýsa það fyrir íbúum að það sé verið að þrífa göttuna þeirra loksins rétt fyrir kosningar og hins vegar sé sama stjórnvald að senda smáskilaboð að kjósa. Það er mjög viðkvæmt, tel ég, að senda óumbeðin skilaboð. Það er löng hefð fyrir því. Það er mjög viðkvæmt að senda óumbeðin skilaboð, sama með hvaða hætti það er. Í þessu tilviki þar sem borgin sendir skilaboð, borgin er að fara að þrífa göttuna þína, loksins. Það má alveg kannski segja að það sé ekki bein markaðsending í sjálfu sér, það sé bara verið að upplýsa viðkomandi borgarbúum það að það er að þrífa göttuna hjá honum. En gleymi því ekki, borgarfulltrúar og góðir með sama hætti, þá dreifði meirihlutin hér að lét Reykjavíkurborg dreifa fyrir sig á kostnað borgarinnar litbrettum með bæklingi uppbyggingu borgarinnar á síðasta áris, uppbygging sem var mjög lítil. En það var dreift litbrettum með bæklingin á hvert einasta heimili í Reykjavík og menn segist bara verið að gera þetta í ykkur upplýsingaskyni. En hver maður sér að þetta er náttúrulega gert til þess að hjálpa sitjandi meirihluta í kosningabaráttu. En þessi atriði þarf að fara yfir og ég sé ekki betur en að persónuvernd hafi sendt borginni 2 bréf í gær og í öðru bréfinu, þessu seinna bréfinu, þá óski persónuvernd eftir því að stofnuninni verði senda öll þau mismunandi bréf sem fyrirhugað er að senda unga kjósendur í Reykjavík fyrir komandi kosningar og öll þau gögn önnur sem máli varða. Ég er alveg viss að nú koma ýmsir fulltrúar meirihlutans upp hér á eftir og reyna með einhvern hráskinsleik að gera lítið úr þessum áhyggjum okkar sjálfstæðismanna, lítið úr þeim áhyggjum að stjórnvald sé að fara inn á þetta svið í kosningabaráttu að hvetja ákveðna kjósendur til að kjósa, sem felst á þetta í því að aðrir kjósendur eru síður eða jafnvel ekki hvattir til að kjósa.
það getur verið mjög viðkvæmt, en þá vil ég bara minna það að við erum bara með dagsgamalt bréf frá Persónuvernd að stofnuninni verði látnar þessar upplýsingar í té og fái send mismunandi bréf sem borginni kannski þegar byrja að senda út. Og það hljóta allir að sjá í þessu, því að hér eru viðkvæmt mál að ræða, hvað það í sjálfu sér óæskilegt að við séum að ræða þetta hér 1,5 viku fyrir kosningar og þessar aðgerðir eru byrjaðar. Það er verið að senda kjósendum smáskilaboð það að það sé loksins verið að þrífa göttuna þeirra. Það er væntanlega verið að hanna núna smáskilaboð til ákveðina kjósenda þar sem þeir eru bennir að þeir myndir á að kjósa. Það er talað hér í erindunum mismunandi bréf sem fyrirhugað er að senda unga kjósendur Reykjavík í bréfi Persónuverndar. Það hljóta allir að sjá að svona rétt skömmu fyrir kosningar þá mjög óheppilegt svo ekki sem meira sagt að Persónuvernd sé að senda bréf 14. maí og biðja upplýsingar vegna þessara kosninga, vegna komandi borgarstjórnarkosninga. Það er svo miklu betra ef menn hefðu bara gert eins og við báðum munnlega þarna þegar við samþykktum þetta í febrúar fulltrúar Sjálfstæðisflokksins að það er farið mjög vel og vandlega yfir þetta í samráði við Persónuvernd og ekki stigin einn skref nema menn væri bara alveg vissir að þetta samrýmdist allt lögum og góðum reglum Persónuvernd. Svona liggur í þessu máli og verður fróðlegt að heyra hvað meirihlutinn hefur að segja þetta meira en ég vil spyrja borgarstjóra og það verður gott að geta svarað með því að hvar finna þessi burtu þegar við vorum fjallum þetta mál. Þetta með ég man ekki hvort það notaði orðið niðurstöðu eða úrskurð. Er ykkur niðurstaða eða úrskurður Persónuverndar sem við höfum ekki fengið í TV í minnihlutanum? Ef svo þá ósku eftir að fá hann senda sem fyrst. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Þá hafa 4 borgarfulltrúar óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur er borgarfulltrúi Björn Blöndal. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, hér verða nú ýmsir til svara. Mér langar bara aðeins varðandi það að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon segir hér að það hefur verið mjög skýrt hvað tillagan snerist Það nú ekki skýrar en svo að tillögu flytjendur vitaði ekki einu sinni sjálfir. Ég spurði hér borgarfulltrúa Björn Gíslason og Mörtu Guðjónsdóttir sérstaklega á hann hvort það væru þessi dreifibréf 8.000 sem að þau væru sérstaklega óskað eftir áliti og þau svöruðu að Björn Gíslason borgarfulltrúi svaraði því játandi. Þannig að hann hefur þá í það minnsta borgarfulltrúin ekki sama skilning á þessu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Þeir sitja þetta hlið við hlið og eru í sama flokki. Þannig að það er algjörlega augljóst að það var ekki nokkur leið fyrir okkur að átta okkur á hvað að vera að biðja Við áttu að senda allar tillögurnar til Persónuverndar eða hvað að vera að biðja Hér er komið fram að það séu þessi 8.000 dreifibréf sem fólk vil fá álit Persónuverndar á. Fínt mál, gerum það. Tökum þetta á vettvangi borgarráðs en tillagan er gríðarlega óskýr. Það er svoleiðis. Og það hlýtur að vera sönnun þess að tillögu flytjendur skilja hann ekki einu sinni sjálfur. Varðandi afgreiðslu Persónuverndar á erindi sem þeim barst að þá í bréfi þeirra frá 14. maí kemur skýrt fram að sú vinnsla persónuupplýsinga sem óskað eftir að álits á að hún ekki leyfisskyld og í bréfinu koma einnig fram ýmsar gagnlegar ábendingar sem að nýtast vel við framkvæmd verkefnisins. Þar kemur meðal annars fram að ekki verið sé að beiðni Reykjavíkurborgar SMS-sendingar falli undir hugtaki markaðssetningu þar sem vinnslan ekki í þeim tilgangi að afla fylgistu ákveðnar stjórnmálahreyfingar, menn eða málefni, heldur til almennar vitundavakningar og upplýsinga kosningarétt, framkvæmd kosninga og kjörstaði. Þetta nú öll flækjan. Og það að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fari hér víða öll og tala einhverja misbeitingu og allt svona slíkt, þetta auðvitað bara hlægilegt, svo ekki sem að segja. Og borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar.
margur heldur mig sig, það held ég að þetta sem Björn Blöndal borgarfulltrúa þegar hann sakaði okkur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að fara út víðan völl í þessu máli. Hann fór út víðan völl þegar hann reyndi að gera lítið úr þessu áhyggjuefni okkar Sjálfstæðismanna og við sjáum það bara á bréfi persónuverndar að á þeim kansellístíl sem þar kurteislega kansellístíl að persónuvernd, fyrst að hún óskiptur upplýsingu, þá eru greinilega fleiri sem hafa áhyggjur af þessum málum heldur en Sjálfstæðismenn í borgarstjórn. Nú, það að þessi tillaga sé flókin, það held ég að sé nú hreinn og beinn fyrirsláttur. Ég held að flóknari tillögur hafa nú oft verið fluttar í borgarráði en þetta. Tillagan er mjög einföld og dæmi bara hver fyrir sig. Svona hljóðar tillaga með leyfi forseta. Lagt til að borgarstjórn leiti eftir áliti persónuverndar vegna fyrirhugaðra aðgerða Reykjavíkurborgar í því skyni að auka þátttöku ákveðinna hópa í komandi borgarstjórnarkosningum. Nú tillögurnar, umræddar tillögur, þær eru nokkuð skýrar. Það má alveg deila tillögurnar slíkar en þær eru flestar nokkuð skýrar og í nokkrum liðum. Það er ekkert flókið að senda slíkan tillögupakka frá sér og hefði bara verið hægt að senda hann í einu lagi til persónuverndar. Það að þykjast ekki skilja, það er náttúrulega bara ég held að sé ekki heimska, ég held að það sé bara einhver svona kænlegur fyrirsláttur, ekki einu sinni kænlegur vegna þess að það sjá flestir í gegnum þetta. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið að svara andsvari, það veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Björn Blöndal. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, þá held ég að þú ættir að byrja á því borgarfulltrúi Kjartan Magnússon að útskýra tillögu þína fyrir félögum þínum í Sjálfstæðisflokknum og ef að þeir skilja þetta þá held ég að ég treysti mér hugsanlega til þess að gera það líka. En ég endurtek bara, ég legg til þessa málsmeðferðartillögu sem kom fram hér áðan, mér sýnist það sé eina vitið í þessu máli. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal, lokið við það að veita ansvar öðru sinni. Þá veitir borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir ansvar við ræðu borgarfulltrúi Kjartans Magnússonar. Forseti, borgarfulltrúar, það er alveg greinilegt að það eru að koma kosningar. Ég verð nú að viðurkenna það að ég skil ekki hvorki upp né niður í þessari tillögu Sjálfstæðisflokksins, sérstaklega í ljósi þess að það er nú búið að leggja þessa tillögu fram á fleiri fundum og óska upplýsinga það hvað Sjálfstæðisflokkurinn er að biðja nákvæmlega Og það er fyrst núna á þessum fundi sem að það kemur í ljós að það eru dreifibréfin. Því upphaflega voru þetta sirka 20 atriði sem að var óskað eftir hvað af þessum 20 atriðum það væri nákvæmlega sem ætti að fara og óska upplýsinga hjá Persónuvernd. En það liggur núna fyrir, það eru 8.000 dreifibréf. Það sem á að minna ungt fólk á það eru kosningar vegna dræmra kjörsóknar. Ég hjó eftir því hér áðan að það var rætt það að það ætti að vera einhver kynning á framboðslistum í þessu bréfi. Ég skildi það svo að það var eingöngu verið að minna fólk á að það væri kosningar og hvar kjördeildin væri. Ef að svo er ekki, þá óska ég eftir því að Sjálfstæðisflokkurinn upplýsti það betur ef ég heyrði rétt áðan, eða fulltrúar hans, hvort eigi að vera einhver kynning á frambjóðendum. Því ég hef alltaf skilið þetta svo að það sé bara verið að minna á að það sé kjördagur og hvað er hægt að kjósa. Varðandi þessi SMS-skilaboð, þá vitum við það öll að það hefur verið tíðkast síðustu árin að láta fólk vita hvenær á að sópa göturnar til þess að fólk geti fært bíla. Nú er sá háttur tekinu að senda SMS-skilaboð það svo fólk geti fært bílana. Ég tel það bara mjög góða þjónustu við borgarbúa. Það er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, lokið við það að veita ansvar. Og þá veitir borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson einnig ansvar við ræðu borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla mér ekki þó dul að þykja skilja þessa tillögu sem að sjálfstæðismenn hafa komið hér fram með, en styð málsmeðferðar tillögu borgarfulltrúa Sigurðar Björns Blöndals. Og vegna þess hvað borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fór hér víða yfir, að þá ætla ég svo sem að segja það sama og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, nefnilega í sambandi við tilkynningar hreinsun gatna. Það hefur verið þannig undanfarin ár að það hefur einmitt á þessum tíma ársins í maí hafa verið send út 45.000 bréf til borgarbúa
sem var sennilega öll lent í ruslafötunni það að það eigi að þrífa göturnar þeirra. Þetta hefur ekki skilað alveg nógu góðum árangri fyrir utan bara rauninni sóun á bréfsefni að þá hafa borgarbúar einhvern veginn í stórum stíl hætt að hreyfa bílina sína. Þannig að þarna tilraunaverkefni, senda SMS-skilaboð, það eru margir meira vakandi fyrir þeim og þannig að mér finnst það óskiljanlegt hvernig borgarfulltrúunum tekst að spyrða þetta saman við einhvern kosningaskjálfta. Þetta er eðlilegasti hlutur í heimi að reyna að vera með örlítið nútímalega stjórnarþætti og hætti og nota þær boðleiðir sem eru virkastar og árangusríkastar. En það svo sem eftir öðru hjá þessum borgarfulltrúa sem hefur hér í dag notað svokallaðan dylgjustíl í meira mæli heldur en nokkru sinni fyrr. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, lokið við það að veita ansvar. Þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég var ekki með neinn dylgjustíl hér áðan, ég bara varpaði fram eðlilegum upplýsingum, eðlilegum spurningum sem hljóta að vakna þegar að stjórnvald eins og við fer í aðgerðir af því tagi að örva kosningaþátttöku ákveðinna hópa. Og ég harma það nú aftur að tillaga okkar sem var lögð fram í apríl að hún skulle ekki hafa verið samþykkt. Hún er alveg einföld, ég las hann upp í ráðan og það hefði alveg verið hægt að samþykkja hana þá og fá skjóta úrlausn. Og ég bara fæ ekki varst þeirra hugsun að þegar þetta er greinilega mjög viðkvæmt mál fyrir fulltrúa meirihlutans og þeir koma hér upp hver á fætur öðrum og reyna að gera lítið úr tillögunni þó að mér finnst þessi tillaga rauninni bara hlutlaus í sjálfu sér. Það er engin gildisdómur sem felst í henni, það sem felst í henni er að vera í sambandi og samráði við persónuvernd þessi mál. En svo fannst mér ánægjulegt að félagi minn Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi skyldi koma hér upp og tala um hvað þetta verið nútímalegt og sniðugt að senda kjósendum upplýsingar með SMS-skilaboðum, því að það er einungis nokkrir mánuðir síðan að við fjölluðum þennan bækling sem bara hér að góma áðan, kosningabækling meirihlutaflokkanna í Reykjavík byggingamál hér í Reykjavík, það sem er reynt að hrekja þau sannindi að það staðreyndir að hér var mjög lítið byggt á síðast ári og þá man ég að þessi borgarfulltrúi sami borgarfulltrúi, hann fór mikinn hér í pontu og varði það að mikilli ákefð og talaði þá mikið nútímaleg og fagleg vinnubrögð að setja litprentaðan pappírsbækling eða stóran litprentaðan stóran pappírsbækling inn í hvert hús í Reykjavík. Þá var það sniðugt og ábyrgt og faglegt að senda litprentaðan pappírsbækling inn á hvert heimili í Reykjavík og nú er það sniðugt og ábyrgt og faglegt að senda rétt fyrir kosningar þúsundir ef ekki 2000 SMS smáskilaboða til kjósenda í Reykjavík. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, lokið við það að svara ansvari og þá telst ansvar. Var borgarstjóri búinn að óska eftir því að veita ansvar? Við ræðum borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar. Þú ert búinn með ansvar og þannig þú getur komað á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég var spurður nokkuð óvæntar spurningar hvort að ég hefði notað orðið úrskurður eða eitthvað slíkt erindi persónuverndar. Ég held að ég hef nú bara nefnt orðið bréf eða erindi því að persónuvernd var að svara erindi mannréttindaskrifstofu frá 3. maí og svaraði því eins og ég nefndi með 5 bréfum sem eru bæði dagsett í gær, annars vegar varðandi smáskilaboðsendingarnar og hins vegar varðandi rannsókn Háskóla Íslands sem að persónuvernd vill fá frekar upplýsingar og ég held að bæði bréfum beri þess merki að það verið unnið í ágætu samstarfi við persónuvernd það sem að henni snýr í þessu. Þá borgarstjóri lokið við það að veita ansvar. Þá telst ansvarin lokið og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir næst og síðust á mælendaskrá.
Forseti, borgarfulltrúar, þar sem ég komst ekki að hérna í andsvar, þá þetta mjög stutt hjá mér. Það liggur ljóst fyrir núna, eftir allar þessar umræður, að tillaga Sjálfstæðisflokksins lýtur að því að fá álit persónuverndar á þessum 8.000 dreifibréfum. Það í rauninni tillagan. En ekki að fá upplýsingar eða álit persónuverndar á öllum þessum atriðum sem var minnst á hinum fundunum, meðal annars hvort að starfsfólk væri í gulum vestum eða hvernig ætti að sinna fötluðum á kjörstað. Þannig að núna loksins á 4. fundinum liggur fyrir að tillagan lýtur eingöngu að því að fá álit persónuverndar á 8.000 dreifibréfum. Er það ekki rétt skilið að svo er? Í beini spurningum minni til frumalandars, Mörtu Guðjónsdóttur. Það borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu. Þá óskar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir eftir því að fara í andsvar við ræðu borgarfulltrúan. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, þessi spurning frá borgarfulltrúinu Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur er svo sem réttmætt, en það búið að svara henni af fulltrúum okkar hér fyrir í dag og það kom alveg skýrt fram í máli mínu í upphafi að við höfum ekkert við það að athuga að þessi farið í almennar aðgerðir til þess að auka kosningaþátttöku og þá sérstaklega ungs fólks. Við erum að gera athugasemdir við þessar snertingar við kjósendur, þar sem verið að senda þeim efni, bréfleiðis, í þeim þar sem að kosningaþátttakan minnst og ég ítreka það, ég sagði hér í upphafi máls míns að við vorum að tala að sumar götur og við borgarfulltrúar eigum að vita það að sumar götur mjög fámennar. Þannig að það auðvelt að rekja það, hverjir búa þar og hverjir hafa jafnvel ekki nýtt sér kosningaréttin. Og það snýst málið, hvort að persónuvernd heimili það að slíkar sendingar fari fram. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar. Þá telst andsvöru lokið. Þá ekki fleiri hvatt sér hljóðs. Jú, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst merkilegt rauninni hvernig þessi tillaga sem mér fannst ekki vera pólitísk í sjálfri sér. Hvernig rauninni fulltrúa meirihlutans hafi hér að mikilli hörku farið í skotgrafirnar. Mér fannst það svona eðlilegasti hlutur í heimi þegar ég lagði fram tillöguna á sínum tíma að hún bara samþykkt og farið í þetta samráð og það farið í að spyrja þessari spurninga að það kom mér svo óvart að það skildi ekki vera gert. Það kom mér í fyrsta lagi óvart að það skildi ekki hafa verið orðið við munnlegri beiðni okkar í borgarráði eða munnlegri tillögu. Mér fannst nú svo sjálfsögðu við lögum ekki eins og skriflega. Menn myndu gæta sín í þessum málum og hafa víðtækt samráð við persónuvernd og vera í samráði við þá eða eitthvað lögfræðing sem verið sérfræðingur í persónurétt eitthvað slíkt til þess að tryggja að við sem stjórnvald erum ekki að fara fram úr okkur og borgin aðhefðist ekki eitthvað sem væri síðan hægt að gagnrýna eða væri auðvitað hægt að gera tortryggilegt. Nú, það var ekki fallist á það sem við báðum þannig þegar þetta var samþykkt á sínum tíma í febrúar. Meirihlutin hefur svo ekki sem fastar orðið kveðið tekið mjög illa í þessa einföldu tillögu okkar sem við lögum fram í apríl. Sagt að hún sé óskiljanlegt eitthvað slíkt og reyndað og tekið svona einhvern veginn fyrir málflutning okkar sem fundi að segja að við tillöguhlítið séum ekki sammála eitthvað slíkt. Þetta er bara mjög furðuleg orðræða og þegar að menn taka svona illa í að bara skjóta þessum tillögum til umsagnar hjá persónuvernd og það er nú fyrir að styttast tíminn því að nú á enn svona vísast til borgarráðs. Allir borgarráð allir meirihlutin og það sem kannski spennandi í þessu máli er sem vísast til borgarráðs hvaða
hvaða leiðmun síðan meirihlutin í borgarráði finna á 50-daginn, hvaða nýja leiðmun hann finna á 50-daginn til að drepa málinu enn á dreif og sjá til þess að þetta verði ekki, svona tillaga verði ekki afgreidd með efnislegum hætti fyrir kosningar. Og menn hafa bara, og meirihlutin hefur hérna af auðsýnilegri vanþóknun á þessari til okkur sjálfstæðismanna sagt að bara skil ekki hvað við séum að fara. En við getum þá bara í örstuttu máli farið bara tæpt á helstu tillögum sem voru samþykktar á sínum tíma, þar sem í febrúar, og ég treysti að það er farið yfir þetta þá, það er ekki ennþá gert. Nú, við getum bara gripið niður á nokkrum stöðum í þessu tillögum, það er nú svolítið umfangsmiklar og þó að það sé ekki í mjög mörgum liðum. Hér er kveðið á það í tillögum borgarstjóra sem voru samþykktar, nota bene, samþykktar af sjálfstæðismönnum í trausti þess að þeir síðan farið yfir málið með persónuverndar sjónarmið í huga. Hér stendur, farið verði í kynningarherferð í samstarfi við auglýsingastofu, þar sem vísað verði í vefsíðuna jekis.is. Allt er lagi, við samþykktum þetta, svo hefur það verið upplistað þessum fundi að það er ekki öll framboð, það er ekki veittar upplýsingar öll framboð á þessari vefsíðu sem borgarráð hefur samþykkt að auglýsa með kynningarherferð í samstarfi við auglýsingastofu. Finnst ykkur það í lagi? Snúum bara dæminu við. Ég held að borgarfulltrúar og meirihlutans finnist þetta verið í góðu lagi vegna þess að framboðið borgin okkar er ekki þarna á síðunni. Ég átti von á því þegar að það var upplýst í ráðan að þetta framboð var ekki á síðunni. Það er ekki á síðunni, er það ekki rétt hjá mér? Ég hefði svona búist yfir fyrirfram að þegar það var upplýst það hér ráðan að þessi tillaga, ég lesa hann upp, farið verði kynningarherferð í samstarfi við auglýsingastofu þar sem vísað verði í vefsíðuna jekis.is. Ég hefði búist við því, borgarfulltrúar og góðir, að þegar að borgarstjóra var þetta ljóst að þá ég hefði búist við því að hann hefði, eða svona eðlilegu borgarstjóri hefði komið hingað upp, vandaða borgarstjóri hefði komið hingað upp og beðið viðkomandi framboð afsökunar. Beðið viðkomandi framboð afsökunar á því að hann hafi tekið fé úr borgarsjóði, að tillögu hans hafi verið tekið fé úr borgarsjóði. Það setti kynningarherferð í samstarfi við auglýsingastofu, þar sem ungum kjósendum er vísað á vefsíðuna jekis.is og svo er ekki öll framboð þar að finna. Og ég ber mína ábyrgð á þessari tillögu. Ég samþykkti þetta í borgarráði á sínum tíma í þessari rétt að þessu staðið. Nú, það hefur verið farið væntanlega í kynningarherferð fyrir samstarfi við auglýsingastofu, þar sem vísað var í vefsíðuna jekis.is og það eru 2 framboð sem ég skilst að séu ekki þarna á síðunni. Það komi núna, en það þurfti umræðu í borgarstjórn til. Þannig að ég vil biðja aðstandendur þessara frambóða, ég vil bara þegar ég samþykkti þetta vegna því sem samþykkti í borgarráði á sínum tíma, þá vil ég biðja aðstandendur þeirra frambóða sem vantar þarna á síðuna. Ég vil biðja afsökunar á því að borgarráð skuli hafa tekið fé úr borgarsjóði og vísað fólki á þessa vefsíðu án þess að öll framboð var þar kynnt. Og nú reka fulltrúar meirihlutans sem plátur, að því þeim finnst þetta mjög fyndið, en snúmum sér við. Segjum að við hefðum samþykkt þessa tillögu og síðan hefði það ekki verið framboð í borgin okkar sem hefði láðst að setja á viðkomandi síðu. Segjum bara að það hefði verið Samfylkingin. Segjum bara svona rökræðana vegna að starfsmönnum okkar hefði láðst, starfsmönnum Ráðhússins, þeim hefði láðst að setja framboð Samfylkingarinnar inn á þessa vefsíðu jekis. Má ekki treysta því að fulltrúum meirihlutans hefði líka bara fundist að vera í lagi að það hefði gleymst að setja inn þetta framboð og rekið upp mikinn hlátur þegar að fulltrúar annarra frambóða hefði bent á það að það vantaði þarna þetta framboð inn. Ég veit það ekki. Nú síðan, það er kveðið hér á þessi tillögum, bréfpóstur verði sendur til nýrra kjósenda, ungs fólk og innflytjenda. Þá kom borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hér upp og gerði mjög lítið úr bréfapósti, sagði að þetta væri bara eitthvað pappír sem væri ruslið, þetta væri ekki nútímalegt. En hér er þó tillaga sem er væntanlega komið til framkvæmd eða hvað, ég veit ekki, borgarstjóri getur upplýst okkur það, bréfpósti nýrra kjósenda. Hér er það sem sagt í lagi, samkvæmt þessum tillögum að senda bréfpósti nýrra kjósenda og hér er það sem sagt faglegt og nútímalegt, þrátt fyrir að borgarfulltrúinn hafi sagt annað áðan að bréfpóstur væri ekki nútímalegur.
Það á að senda bréfpóst til ákveðna aldurshópa. Dreifibréf verið sent í götur þar sem kjörsókn var lægst í borgarstjórnarkosningunum. Ég býst við að ég væri starfsmaður persónuverndar, ég myndi óska eftir nánari upplýsingum þetta atriði. Það allavega ekki flókið að senda fyrirspurn atriði og veita upplýsingar það eftir því ég leitað. Það hægt að standa því með einsum hætti að velja göturnar þar sem þessi dreifibréf eru sendi í, þar sem kjörsóknar lægst, við hvaða á miða, við hvaða kjörsóknar á miða, við hvaða prósentu á miða. E-liður, tölvupóstur verði sendur á póstlista innan Reykjavíkurborgar og póstlista hagsmunasamtaka þeirra kjósenda sem reynt verður að ná til. Ég spurði þetta atriði á sínu tíma í borgarráð og fékk engin svör. Ég spurði hvaða póstlistar eru þetta? Hvaða hagsmunasamtök eru þetta? Hvaða hagsmunasamtök eru þetta sem Reykjavíkur ætlar að senda tölvupóst til? Ég fekk ekki svör við í borgarráði. Fæ ég svör við því hér í borgarstjórn? Fyrst að fulltrúar meirihlutans hafa eitt miklu tími að gera lítið úr tillögu okkar sjálfstæðismanna í þessum efnum. Þeir hljóta að geta sagt okkur það. Hvaða póstlistar eru þetta innan Reykjavíkurborgar sem á að senda tölvupóst á og hvaða hagsmunasamtök eru þetta sem fá þessa tölvupósta senda? Bara einföld spurning. Og já, það talaði með farið yfir í samstarfi Háskóla Íslands gerð kynningarefnis og rannsóknarvirkni þess. Háskóli Íslands hanni inngrip og aðgerðir sem miða því að auka kosningaþátttöku ákveðinna hópa og framkvæmi rannsóknarvirkni í kjölfarið. Ég held að sé allt í lagi með þetta, það verður örugglega fenginn hlutlaus fræðimaður eins og Hannes Hólmsteinn til þess að fara yfir þetta eða standa að þessu, ég veit ekki, en ég get alveg ímyndað mér að persónuvernd geti haft áhuga á því að heyra hvernig að þessu verið staðið. Hér samt stuðningur við þjónustu notendur velferðarsviðs, bókamerki með merkjum og listabókstöfum frambúða. Ég skil það ekki á að fara að prenta bókamerki með listabókstöfum frambúða og þeirra merkjum. Geta öll frambóð treyst því að bókamerkjum verði jafn dreift, geta öll frambóð treyst því að það verði jafnmörgum bókamerkjum dreift fyrir Samfylkinguna og borgina okkar. Söfnun á gögnum kosningaþátttöku innflytjenda. Hvaða innflytjenda? Allra innflytjenda á að rannsaka sérstaklega með sýrlenskra innflytjenda, bandarískra innflytjenda, norskra innflytjenda á að rannsaka þetta sérstaklega. Hverjir fá þessi gögn? Tryggt að ýmsir embættismenn innan ráðhússins sem eru flokksbundnir til dæmis í Samfylkingunni og Vinstri grænum, þeir fá ekki aðgang að þessum gögnum til þess að nota í sinni kosningabaráttu fyrir sína flokka. Góðir borgarfulltrúar, það vakna ótal spurningar bara við snögga yfirferð á þessu plaggi. Kannski hafi ekki allir borgarfulltrúar kynnt sér þessar tillögur, en það vakna svo sannlega spurningar við yfir þeirra. Og það að meirihlutinn skuli reyna að gera lítið úr eðlilegri tillögu sem kom fram í apríl að það verið farið faglega yfir þessi mál með tilliti til persónuverndar, því miður, það bara finnst mér benda til að þarna liggi fiskur undir steini. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Þá hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir því að veita andsvari við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur í andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti borgarstjórn, mér fallast eiginlega hendur yfir þessari málefnafátækt sem að fer fram hér í ræðustóli borgarstjórnar. Og það eru líka útúrsnúningar. Og ég veit eiginlega ekki hvert við erum að fara í þessari umræðu. Ég skil ekki hvað snýr upp né niður. Það stendur ekki steinn yfir steini. Svo við vitnum í það. Hér stendur ekki steinn yfir steini, flettist bara upp. Hér fer Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, yfir víðan völl og sakar borgarstjórn og meirihlutann það að stýra einhvers konar herferð til þess að ná í sín atkvæði. Maður úr flokki sem að hringir í kjósendur og innflytjendur og segir þeim að þeir geti ekki kosið. Þar fyrir utan þá það Sambandi íslenskra sveitarfélaga sem einnig standa að þessu, það menntamálaráðuneytið og borgarfulltrúnum í lófa lagið að slá inn jekkís.is og lesa sér nánar til hverjir standa að þessu og hver tilgangurinn sé.
og það að auka lýðræðið. Og að því að við erum í útúrsnúningum, þá gæti ég jafnvel fullyrt, ef ég er ómálefnileg, eins og borgarfulltrúinn hefur verið hér í ræðustól og sagt, Sjálfstæðisflokkurinn er á móti lýðræðinu. Hann er á móti því að ungt fólk og innflytjendur fá að kjósa, af því að það gagnast ekki Sjálfstæðisflokknum. Ég gæti sagt það. En eftir að hafa hlustað á Kjartan Magnússon, borgarfulltrúa, þá erum við eiginlega bara hlátur í huga. Hann er bara hlægilegur, að mínu viti. Og það sem er vert að taka fram hér er að við erum sjálf ábyrg framboðin fyrir því að koma upplýsingum á jekís.is flokkan okkar, þannig að öðrum flokkar sem að vantar þarna inn, þeir geta sjálfum sér kennt. Og þannig er staðan. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég er að sjálfsögðu ósammála þessum ásökunum og aðdróttunum Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa. Og því miður, hún kýs að fara í mannin. Ég held að ég hafi hér í umfjöllun minni þetta mál. Ég hef reynt að fara efnislega og málefnalega yfir þetta og forðast að gera einstökum persónum sem hafa átt aðild að þessu máli fyrir hönd meirihlutans það upp þær skoðanir að þeir séu jafnvel á móti lýðræðinu. Ég hef nú ekki verið minn eini slíki gífuryrði. Ég hef komið hérna með spurningar sem hljóta vakna, hef nefnt hérna ekki fjölmörg nokkur atriði. Þetta er ekkert mjög mörg atriði. Nefndi hér kynningarherferð sem borgin kemur að stendur að þjálfsa straum að. Það vakna, ég fór yfir þetta áðan, það vakna svo sannarlega spurningar. Hvernig verður staðið að söfnun á að safna ýmsum gögnum og senda skilaboð og hitt og þetta? Hvernig verður staðið að þessu? Það er ekki minn einum hætti að túlka þetta þannig að ég eða Sjálfstæðisflokkurinn sé á móti lýðræðinu. Þvert á móti, það er mjög viðkvæmt að reka stjórnsýslu, það er mjög viðkvæmt að reka ráðhús. Það er sýsla með almannafé. Og þegar það er farið út í aðgerðir til þess að auka kosningaþátttöku sem er af hinu góða, eins og tillöguflytjandi Marta Guðjónsdóttir kom inn á, sem er af hinu góða og við Sjálfstæðisflokknum studdum, þá verða sjálfsögðu allir flokkar öll framboð geta treyst því að það sé lágmarkið eða það sé engar líkur á því að það sé með nokkrum hætti hægt að misfara með þessar upplýsingar og misfara með það fér sem er veitt í þessu skyni. Það verður að gæta jafnræðis og laga og sjá til þess að það sé viðhöfð eðlileg stjórnsýsla á öllum stigum málsins. Og persónuvernd er hlutlaus aðili sem hefði getað hjálpað okkur í því. Og það er ljóst að þeir hafa áhyggjur, þeir eru áskiptir upplýsingum í bréfi í gær. Og þegar við berum fram bara eðlilegar spurningar og fjöllum þetta erindi persónuverndar, þá fáum við hér ásakanir það, koma hér gífuryrði, persónulegar aðdróttanir og að við séum á móti lýðræðinu. Ég frábið mér slíka málflutning og óskipti því að við getum bara fjallað málefnalega þetta og besta leiðin til þess er auðvitað bara afgreiða tillöguna þessum fundi og koma þessu plaggi með þessum tillögum hér í hendurnar á persónuvernd og fá persónuvernd til að fjalla þetta. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, lokið við það að svara ansvari, þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég fullyrti ekkert slíkt. Ef borgarfulltrúin hefði hlustað á ræðu mína, þá sagði ég að ef ég væri ómálefnaleg, þá myndi ég ýja þessu. En það er þannig að þetta er síða sem er enn í vinnslu, eins og hefur komið fram hérna í umræðum og upplýsingum og auglýsingaherferðin er ekki einu sinni byrjuð. Og það er ekki starfsfólk Reykjavíkurborgar sem að setur inn þessar upplýsingar. Þannig ég veit ekki alveg hvað við erum að ræða. Og svo er eitt bókamerki fyrir alla flokka og það er vegna þess að við þurfum líka framsetningamál og við þurfum að setja efnið fram á auðskiljanlegan hátt og það er meðal annars fyrir fólk með ýmiss konar fatlanir, með fötlun, þroskahömlun. Þannig að þetta skiptir allt sama máli og þessar aðdróttanir hér að þetta sé allt runnið undan rifjum meirihlutans í einhverju risastóru asnalegu samsæri. Það finnst mér eiginlega bara að vera svolítið kosningaskjálfti í Sjálfstæðisflokknum sem kannski nær ekki
til þeirra kjósenda. Nei, nú ætla ég ekkert að vera ómálefnaleg. Ég ætla bara að stöðva hér, hætti hér. Það var borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég þakka Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi þetta, minnast þetta andsvarinnar vera bara ólíkt málefnalegra en þið fyrra. Og það kom líka fram upplýsingar í því, til dæmis að, sem hún sagði, að það væri eitt bókamerki fyrir alla flokka. Mér finnst það bara frábært að heyra það. Ég áttaði mig ekki á því. Ég sé það ekki alveg fyrir mér, bara svona að því ég hef ekki það fljótt ímyndunarafl. Ég á erfitt með að sjá það fyrir mér að það sé hægt að koma upplýsingum 16 framboð fyrir á einu bókamerki, en hins vegar það örugglega ekki útilokað. Ég er að velta því fyrir mér hvað letrið er þá stórt á því eða smátt. Og það er bara upplýsingar fyrir mig. Ég ímyndaði mér að þetta væru fleiri bókamerki en eitt. En ef það er eitt bókamerki fyrir alla flokka, þá bara þetta hlýtur nú að vera að fara í dreifingu eða ekki komið í dreifingu. Mig langar mjög mikið til þess að eigna slíkt bókamerki, bara þó var ekki nema söfnunargildisins. Og það kom líka fram í máli borgarfulltrúans að vefsíðan Ég kýs væri í vinnslu. Það er gott að heyra þessi lifandi síða, en ég held að við hljótum að gera þá kröfu til síðu sem við vísum til og fjármögnum með einhverjum hætti, að það séu upplýsingar alla flokka á þessari síðu. Hún segir hún sé í vinnslu. Ef við Sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki tekið upp umræðuna hér í dag að það vantaði framboð, eða ekki Sjálfstæðisflokkurinn heldur fulltrúi borgarinnar okkar, að það vantaði 2 framboð inn á síðu, að því hún í vinnslu, hvenær hefðu þá þessi framboð komið inn? Hefðu þau kannski komið inn 1. júní eða 27. maí? Það hlýtur að skipta þessi framboð máli. Þannig að það hlýtur að vera hægt að gera kröfu til þess að miðlar sem við styrkjum, að þeir kynni öll framboð en ekki bara sum. Og bara við þessum góðu svörum sem ég fengi þessum 2 málum komið í ljós að það var ástæða til að taka máli hér upp í borgarstjórn, og eins og þið heyrðu áðan þá komið mér fleiri spurningar en þessar sem ég tel sjálfsagt líka verði svarað, og auðvitað bara eðlilegast að vísa málinu beint til persónuverndar sem hefur óskað eftir upplýsingum, og við fáum eitthvað úrskurð frá þeim, tekur vonandi skamman tíma áður en lengur er haldið. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Lokið við það að svara andsvari öðru sinni, og við erum enn í andsvörunum, og þá kemur borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir upp í andsvari við ræðu borgarfulltrúi Kjartans Magnússonar. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Ég vil alltaf þakka Kjartani Magnússoni fyrir að koma hérna upp og fara einmitt nánar yfir þessa liði sem við fórum hérna, sem ég vakti meðal annars athygli á hérna upphafi. Og út frá ummæli borgarfulltrúans Líf Magnúðardóttur, þar sem að hún segir að þetta sé lifandi vefur og það sé ábyrgð okkar sem erum þá í framboði til borgarstjórnar að passa upp á það að þessi gögn séu þarna. Nú vill það svo til að fyrir 42 mínútur síðan þá sendi ég tölvupóst á yekkis@nemandin.is að nemin, þar sem ég segi það vantar á lista yfir framboði Reykjavík, að framboði borgin okkar Reykjavík sé þarna og líka karlalistin. Ég sendi ykkur líka skilaboð heimasíðunni sem ég gerði á sama tíma. Ég krefst þess að úr þessu verið bætt án tafar. Ég óska eftir upplýsingum hver ber ábyrgð á þessu skeytingarleysi að hafa ekki öll framboð þarna inni nú 10 dögum eftir að úrskurðarinn gildi 16 framboð í borginni. Þannig að það getur vel verið að við berum ábyrgð á þessu, en það breytir því ekki að það eru 10 dögum. Sko, þetta er vefur sem á að vera hvetja fólk til kosningaþátttöku, að 10 dögum eftir að búa úrskurða að þá virðast þeir ekki hafa það meira áhuga, þeir eru ekki að fylgjast með því og tjekka þetta af hjá sér. Ég myndi allavega að gera það, þau bara hefur komið 16 framboð, en ég allavega, þá var brugðist skjótt við þessu. Þetta er komið í lofti núna, 42 mínútum eftir ég sendi tölvupósti. Ég sendi síðan mín bara rétt á hann eftir að ég tók eftir að þetta væri komið inn. En svona maður lærir á reynslunni, ég tók náttúrulega skjáskot af þessu áður en það var sett inn, þannig að við eigum það allavega dokumenterað. Það er allavega ljóst að þeir sem fylgjast með Ég kýs, að þeir fylgjast vel með umræðum líka hérna í borgarstjórn eða lesa tölvupóstinn, en voru ekki að fylgjast með fréttunum 16 framboð í borginni. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Lokið máli sínu.
og þá telst andsvörum lokið og borgarstjóri, ef ekki bara hleypa honum að næstur mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil ítreka þakki fyrir þessa umræðu sem hefur verið upplýsandi vegna þess að eins og fram hefur komið þá hefur verið kallað eftir því hvað Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft í huga varðandi fyrirspurnir sínar og tillögur samskipti við persónuvernd og ég held að það hafi nú skýrt nokkuð. En jafnframt hefur kristallast ákveðin tortryggni til þessa ágæta átaks til þess að auka kosningaþátttöku sem flokkarnir í borgarstjórn hafa allir staðið saman af og það auðvitað ekki gott. Og ég tek undir það að ég held að sé mikilvægt að fá bara allar upplýsingar inn á næsta fund borgarráðs það sem að borgarfulltrúar hafa verið að kalla eftir upplýsingum Hér var síðan spurt hverjir halda utan vefinn Ég kýs. Það kemur reyndar fram á honum að það Landssamband ungmennafélaga og Samband íslenskra framhaldsskólanema sem halda utan verkefnið sem samstarf margra hagsmunaaðila sem koma því með einum eða öðrum hætti. Til að mynda aðildarfélag LUF og SÍF, stjórnmálaflokkarnir og ungliðahreyfingar þeirra, Félagsvísindastofnun Háskóli Íslands, Samband íslenskra sveitarfélaga, Reykjavíkurborg, Hitthúsið, Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið, Mennta- og menningarmálaráðuneytið, Æskulýðsráð, fjölmiðlar og margir fleiri. Þessi síða var nokkuð virk, virðist vera fyrir skuggakosningarnir í framhaldsskólum sem ekki alveg nýtt verkefni en nýlegt sem að þessi samtök hafa staðið fyrir og að því að hér var spurt kynningarherferð þá hygg ég að hún sé nú ekki komin af stað, minnst kosti hef ég ekki orðið var við það en það sé hægt að fá upplýsingar það og ég tek undir að þetta mikilvægt að allra flokka sér getið og allar upplýsingar séu uppfærðar áður en hún hefst og ég held að hljóta allir bara að vera sammála það. Markmiðið með tillögugerðinni og undirbúningi málsins og tillögunum sem voru samþykktar var að auka kosningaþátttöku óháð flokkum, þar að segja bara hvetja hópa sem að greiningar sýndu að væru lítið að kjósa til þess að kjósa og ég held að sé bara mjög fín ábending að fá yfirlit yfir hvar þetta verkefni stendur í borgarráði á fimmtudaginn en ítreka það líka að ef það hefur verið ljóst fyrir til dæmis þennan fund að borgarfulltrúar óskuðu eftir upplýsingum hvar verkefni stæði þá hefði verið mjög auðsótt að afla þeirra upplýsinga og miðla þeim hér opnum vettvangi borgarstjórnar. En við gerum það þá á fimmtudaginn ásamt því að fjalla tillöguna. Það eru eins og erindin frá í gær bera með sér töluvert samskipti greinilega milli mannréttindaskrifstofu og persónuverndar einstaka þætti í verkefninu og sjálfsagt að fá yfirferði við það líka á fimmtudaginn kemur. Öðru leyti þakka ég fyrir í bili en við fáum frekari gögn. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hún var búin að vera að fylgjast með þessari umræðu hérna og reyna að átta sig á hvaða var uppálega sem að verður til þess að meirihlutinn biður okkur að skilgreina betur þessa einföldu tillögu. Að því að leiðir til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosninguna, þetta eru gögnin sem eru undir hjá okkur, það sem talað þessa 5 liði að meðtöldum öðrum tillögum. Ég velti fyrir mér þegar að ég fer yfir þessa liði og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fór yfir á áðan nokkuð vel. Hvað hefði verið að því að senda þetta bara til persónuverndar og spyrja það? Bara einfaldlega. Af hverju var verið að flækja þetta svona mikið? Ég næ því ekki. Ég hef hins vegar séð þetta bréf frá persónuvernd, eða þessi 2 bréf frá persónuvernd, annað bréf nú meira svona
almenns eðlis það sem verið að bara vísa til þess að sá sem að í þessu tilfelli borgin og mannréttindaskrifstofa borgarinnar er ábyrg fyrir því að fara að lögum. En svo í hinu bréfinu, að því að ég hef allan að séð 2 bréf, að þar er persónuvernd að setja ákveðna varnagla. Vegna þess að þar er persónuvernd að telja það upp að það sé samkvæmt mannréttindastjóra borgarinnar fyrirhugað að senda ungum kjósendum ekki einungis smáskilaboð, heldur 4 mismunandi bréf. Þannig að ein tegund verði senda unga kjósendur sem búi í einu tilteknu hverfi, önnur tegund á unga kjósendur í öðru hverfi og svo verði það sendt inn í notað með upplýsingum frá Hagstofunni og Reykjavíkurborg kosningu þáttöku ungra kjósta milli mismunandi hverfi. Þetta verði kert saman undan sem hluti að rannsóknum vegum háskólans. Og persónuvernd vil fá að sjá þessi bréf. Ok, það er í vinnslu. Persónuverndi með það í vinnslu. Og þegar maður sér viðbrögð persónuverndar við þessu, ekki þessi almennu viðbrögð heldur við þessu tiltekna máli, þá veltur maður fyrir sér, hefði ekki bara verið voðalega einfalt að senda þessar tillögur til persónuverndar. Persónuvernd hefði bara einfaldlega móða það úr sem persónuvernd teldi að væri eðlilegt að móða úr og eðlilegt að bregðast við. Þá væri við ekki búin að vera að standa hér upp á endan að tala hérna í einhverja 2 tíma þetta mál. Það hefði þetta bara komið inn í borgarráð og við hefðum bara farið yfir athugasemdir persónuverndar. Af því að verkefni sem slíkt er mjög gott. Ég.kís.is síðan er mjög góð og allar almennar tilraunir til þess að ýta við fólki, að fá fólk til að fara á kjörstað eru mjög góðar. Bara mjög mikilvægt verkefni því að við auðvitað viljum ekki sjá þá þróun sem að verið hefur hér á Íslandi. Eins og til dæmis í síðustu sveitarstjórnarkosningum 2014, þar sem að komið niður undir 60% þáttöku hér í borginni. Þannig að verkefni sem slíkt er mjög gott, en við hefum alveg getað sparað okkur mest alla þessa umræðu bara með því að senda þetta til persónuverndar. Borgarstjóri, nei. Það stóð til. Þá hefur borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og þá hafi ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Forseti leggur fram þá málsmeðferðartillögu að vísa tillögu þessari inn til borgarráðs. Þeir sem að samþykkja það gefi merki. Er einhver á móti því í þessum sal? Að telst samþykkt með 5 mótatkvæðum og 1 í hjásötu. Það er ólíkt hér. Þá tökum við matarhlé. Og flokkar áskilja sér rétt til bókunar undir þessum dagskrárlið.
Setur forseti eftir fund eftir matarhlé og við erum komin í 4. lið á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins friðlýsingu Elliðaárdals. Og fyrstur tekur til máls. Já, þá telst umræðu lokið. Við göngum til atkvæða. Ef enginn ætlar að taka til máls undir þessum lið. Og fyrst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, ef ég les salinn rétt. Forseti, góðir borgarfulltrúar, fyrir þessum fundi liggur tillaga okkar Sjálfstæðisflokksins það að borgarstjórn samþykki að unnið verði að því að Elliðaárdalurinn verði friðlýstur vegna sérstaks náttúrufars, dýralífs og jarðsögu. Elliðaárdalurinn náttúruperla og eitt stærsta græna svæðið í Reykjavík og fjölsóttasta útivistarsvæði borgarinnar. Þar einstakt náttúrufar og stórbrotin jarðsaga. Auk þess sem finna má þar sögulegar minjar. Elliðaárnar renna miðjan dalinn og það eru fáar ef nokkrar borgir í heiminum sem að geta státað af því að laxveiði á renni í gegnum miðja borg. Verndargildi hans ótvírætt. Þeir sem halda því fram að Elliðaárdalurinn sé friðlýstur hafa rangt fyrir sér. Ykkur til upplýsinga þá hverfisvernd í deiliskipulagi ekki það sama og friðlýsing, enda á friðlýsing sér stoð í náttúruverndarlögum. Þannig friðlýsing gerð í samvinnu við umhverfisráðuneytið óski sveitarfélag eftir því að undangenginni auglýsingu. Svo langar mig til að spyrja borgarstjóra annars vegar og forseta borgarstjórnar hins vegar að því að ef dalurinn friðaður, hvers vegna búið að veita vilyrði fyrir 13.000 fermetra lóð og 3.800 fermetra byggingu að grunnfleti í Elliðaárdal. Það mikilvægt að Elliðaárdalurinn verði friðlýstur til að vernda hann fyrir ágangi nýrra bygginga og mannvirkja. Það yrði óafturkræft fyrir ósnorta náttúruna ef gengið yrði á dalinn með umfangsmiklum byggingum eins og lóðarvilyrði meirihluta borgarstjórnar upp á 13.000 fermetra til Aldin Biodóm og sem að gerir auk þess ráð fyrir þessu mikla byggingarmagni sem að grunnfleti 3.800 fermetrar til að byrja með. Til upplýsingar fyrir borgarstjórn þá 5 svæði borgarlandinu friðlýst. Þau Fossvogsbakkar, Háubakkar, Laugarás, Rauðhólar og Eldborg í Bláfjöllum, en Elliðaárdalurinn ekki meðal þeirra svæða og því teljum við sjálfstæðismenn nauðsynlegt að það verði unnið að friðlýsingunni og ég ítreka það sem ég sagði fyrr til þess að verja hann fyrir ágangi bygginga og mannvirkja. Það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lókið máli sínu og borgarstjóri tekur næstu til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú þakka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fyrir að koma málunum Elliðaárdals á dagskrá en sérstakur tillöguflutningur friðlýsingu óþarfur því að líkt og þeir sem unna dalnum þekkja að þá hefur verið unnið að því verkefni síðustu ár. Það var með erindisbréfi borgarstjóra 20. mars 2013 sem að sérstakur undirbúningshópur var settur niður til þess að vinna að stofnun borgargarðs í Elliðaárdal, en borgargarður hugtak sem var innleitt í nýju aðalskipulagi sem var samþykkt og staðfest sama ár og í raun hugmyndin þjóðgarð í borg. Tillögurnar borgargarð
voru kynntar í Hverfisá, Árbæjar og Breiðholts sem gerðu ekki athugasemdir við þessa stefnu, en þær voru líka kynntar hollvinasamtökum Elliðaárdals og ég nefni þetta sérstaklega vegna þess að það hluti af greinargerð Sjálfstæðisflokksins að þessum aðilum verði kynntar hugmyndir Sjálfstæðisflokksins friðlýsingu. Þannig að þessir hópar hafa verið borgin innan handar alveg frá upphafi þessa máls og tillagan sem að ég síðan flutti á grundvelli niðurstaðna hópsins sem að var sú, með leyfi forseta, lagt til að Elliðaárnar og nánasta umhverfi verði friðað með hverfisvernd í deiliskipulagi á grundvelli úttektar á lífríki og náttúrufari og í samræmi við niðurstöðu starfshóps Borgargarði í Elliðaárdal. Afmörkunin taki mið af aðalskipulagi Reykjavíkur til 2030 samanber umsögn umhverfis- og skipulagssviðs. Umhverfis- og skipulagssviði falið að undirbúa breytingu á deiliskipulagi í samræmi við þetta og fella Árnar og umhverfið þess undir hverfisvernd sem hámarksvernd samkvæmt skipulagslögum. Tilvitnun lýkur. Hverfisvernd nefnilega hámarksvernd sem á færi sveitarfélaga og þess vegna það lagt til, en friðun undir náttúruminjalögum í raun tillaga að afhenda ríkinu Elliðaárdalinn. Ríkið hefur ekki staðið vel að friðuðum svæðum, hefur ekki fjármagnað það á nokkurn hátt, hefur meiri segja í þeim tilvikum sem að samþykkt hefur verið að friða, ekki fjármagnað nauðsynlega rannsóknir eða undirbúning þess ferils, þannig að það bregður nýrra við að það skuli vera haldið svona málum og ég held að það hljóta að vera í grunninn kannski saklaus gleymska á því að það var fyrir löngu búið að samþykkja tillögu hverfisvernd hér í borgarstjórnarsalnum. Það auðvitað ekki þannig að það sé ekki einhver álitamál sem þessu máli tengjast og þess vegna var settur saman sérstakur starfshópur undir forystu formanns borgarráðs Björns Blöndal sjálfbæran Elliðaárdal sem fór yfir mjög margt sem tengist dalnum. Eitt af því var til dæmis spurningin gömlu Elliðaárvirkjunina sem að verður 100 ára 2021 ef ég man rétt. Á hún að standa óbreytt, að endurheimta dalinn í þeirri merkingu að virkjunin fari eða á að reyna að endurræsa hana. Allir þessir kostir höfðu komið til tals og eftir 100 ár væri það umtalsverð breyting á dalnum að vera ekki með lónið við stífluna. Annað álitamál laut að toppstöðinni. Á að rífa það hús, á það að standa og að endurgera það í upprunalegri mynd, hvaða starfsemi á að vera í því og í kjölfarið á þessari vinnu var ákveðið að auglýsa eftir áhugasömum til að koma inn í toppstöðuna og þeim ferli ætti að geta lokið mitt þetta ár. Þriðja álitamálið lýtur að orkuminjónum í botni dalsins sem í eigu Orkuveitunnar á stórum hluta. Orkuveitan hefur verið hluti af því samtali og hefur ákveðið að ráðast í raun hugmyndaleit og samkeppni hvernig verður haldið á þeim og hvernig þetta að þróa það svæði, kannski í samvinnu við Árbæjarsafn. Og þannig mætti áfram telja. Það sem sagt ýmislegt og það sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir véka hér áðan afmörkunin. Hollvinasamtök Elliðaárdalsins hafa til dæmis vakið á því athygli að það eru fleiri en ein skoðun á því hvernig afmarka Elliðaárdalinn. Sumir sem hafa viljað ganga lengst hafa sagt að Elliðaárdalurinn nái nánast alveg upp á Rofabæ og öll einbýlishúsabyggðin í bæjunum sé að sumu leyti í Elliðaárdalnum eins og Árbæjarkirkja og svæðið allt upp á lóð Árbæjarskóla. Jú, það má alveg segja að þessi hlutar svona hallandi slakka niður að ánni en ég held að skilningu fólks á Elliðaárdalnum ná ekki svo langt. Álitamálið varðandi Stekkjabakkann sem hérna var nefnt annað svona álitamál. Stekkjabakkin ekki í Elliðaárdal en hann sannarlega bakki fyrir ofan dalverpið og sumir hafa viljað tengja
hann við Elliðaárdalinn. Það hefur lengi verið svona sýn að þar gæti hugsanlega, það væri viðkvæmt í fyrsta lagi, en hugsanlega gæti græn starfsemi átt heima þar eins og núna. Þar sem Garðyrkjufélag Íslands með matjurtagarða, en Stekkjabakkinn verður seint kallaður ósnortin náttúra, eða allavega ekki sá staður þar sem verið að spá í deiliskipulag núna. En það væri miklu eðlilegra ef hugmyndin að ræða Stekkjabakkann, að ræða þá bara Stekkjabakkann, frekar en að ræða það í samhengi við friðun Elliðaárdalsins. Það sem þarf eins vera að ræða í samhengi við friðun Elliðaárdalsins og var gert hér fyrir nokkrum árum, það eru hugmyndir mislæg gatnamót á gatnamótum Bústaðavegar og Reykjanesbrautar. Vegna þess að þau mislægu gatnamót myndu sannlega ganga út í dalinn og í einni útfærslunni var hugmyndin að færa aðra kvísl árinnar til þess að koma mislægu gatnamótunum fyrir og hverfisfriðun á þessum stað myndi auðvitað koma í veg fyrir það. Og væntanlega tillaga Sjálfstæðisflokksins friðun dalsins samkvæmt náttúruminjalögum líka, eða hvað? Ég held að það sé bara mikilvægt að fá svar við þeirri spurningu hér, hvort að Sjálfstæðisflokkurinn sem lagðist gegn þessum mislægu gatnamótum þegar hann var í meirihluta með Framsóknarflokknum 2007, en skiptum skoðun minnst í nokkru ræðum hérna í borgarstjórn á síðustu árum, sé núna aftur búin að skipta skoðun og leggist gegn mislægu gatnamótum. Til að gera langa sögu stutta að þá það svo, samkvæmt upplýsingum frá skipulagsfulltrúa, að hverfinsvernd í deiliskipulagi gæti lokið á þessu ári og það hið ágætasta mál. Þannig að þetta í skýrum og góðum farvegi og óþarfi að vísa málinu til ríkisins. Ég sé ekki að borgarstjórn eða borgarbúar séu nokkru bættari með það, þannig ég legg til að tillögunni sé vísa frá. Þá borgarstjóri lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarstjóra, það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, svo því sé til haga haldið, þá hafði ég samband við lögmann umhverfis og skipulagssviðs sem að fullyrti það við mig að Elliðaárdalurinn væri ekki friðaður, heldur nyti sérstakrar borgarverndar sem að hefur ekki stoð í lögum svo ég viti til. Það sem hér ræðir hins vegar það að við viljum að dalurinn verði friðlýstur samkvæmt lögum náttúruvernd og friðlýsingu og að umhverfisráðuneytið hlutist til það. Borgarstjóri talaði hérna að ríkið ekki staðið sig vel með þau svæði sem hafa verið friðlýst. Ég ætla ekkert að fullyrða það, en borgin hefur að minnsta kosti ekki staðið sig vel hvað varðar umhirðu Elliðaárdalsins. Þannig að ég vísa því svona til föðurhúsanna þeim rökum borgarstjórans. Hvað varðar Stekkjarbakkann, að þá hefur það áhrif á útivistarsvæði, þessa ósnortu náttúru, þar sem fólk vill gjarnan fá að stunda útivist og njóta þess að vera í dalnum án þess að verða fyrir ljósmengun eða verða fyrir einhverju hávaðamengun eða umferð. Við erum að tala risastórt mannvirki sem verður nokkru metrar á hæð sem fyrirhugað að byggja þarna með tilheyrandi gestafjölda. Þannig að við munum auka líka áganginn á dalinn. Hvað varðar útmörkin, þá það einmitt kosturinn við það að fara í friðlýsingu, að þá fáum við úr því skorið hvernig þau verða. En mér finnst þetta alveg ótrúlega neikvæð umræða hjá borgarstjóranum að hann finni því allt til foráttu að friðlýsa dalinn vegna þess að það búið að friðlýsa húsin í dalinn. Þáverandi menntamálaráðherra og menningarmálaráðherra Katrín Jakobsdóttir gerði það árið 2012. En henni láðist að friðlýsa náttúruna og sjálfan dalinn sem hún hefði betur gert. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, lokið við það veita andsvar og borgarstjóri svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara mjög jákvæður og ég bara mjög bjartsýnn og ég mjög ánægður að við sem að ræða Elliðaárdalinn. Ég var bara að minna á það, ég vonaði að það sé ekki tekið sér neikvæðni, að það eru 4 ár síðan að tillaga mín
nánast að tillaga mín friðun Elliðaárdalsins var samþykkt af öllum, líka Sjálfstæðisflokknum, sem fagnaði sérstaklega og óskaði eftir því að haft verið samráð við hollvinasamtök Elliðaárdals, sem sannarlega hefur verið gert. Þannig að ég er alls ekki neikvæður, ég er bara mjög jákvæður og enda elska ég Elliðaárdalinn, ég er alinn hann upp og hef lýst þeirri sín löngum að hann sé í mínum huga okkar Central Park. Hann nær alveg frá fjöruborðinu, Elliðaárvoginum og upp í Heiðmörk og þar á milli er ein stærsta hesthúsabyggð í höfuðborg sem ég bara þekki til, lifandi laxveiðá, spriklandi fjörugt íþróttafélag og auðvitað þetta dásamlega útivistarsvæði. Og ég held að það sé bara lykilatriði og það er einn af kjarnunum í aðalskipulaginu að standa vörðum þessa borgargarða og þessi grænu svæði og það er mikilvægt núna þegar við erum að þétta borgina og ég veit að það hafi ekki allir treyst til að styðja aðalskipulagið en ég batt vonir við að allir myndi styðja þetta og það gekk líka eftir. Það studdu allir flokkar tillögum mína friðlýsingu en friðlýsing núna 3,5 ári seinna, hvað þá að færa til ríkisins, er bara allt annað mál og óþarfa tillaga. Þannig að þess vegna henni best vísa frá. Ekkert neikvætt í það. Nú er borgarstjóri lokið við að svara andsvari og andsvari öðru sinni veitir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, þetta fer að vera ansi broslegt. Vilja friðlýsa dalinn en vilja vísa tillögu frá friðlýsingu hér. Það er alveg með ólíkindum. Búin að hafa 3 eða 4 ár til þess að ganga frá því að dalurinn verði friðlýstur. En það var ekkert alvöru friðlýsingu að ræða. Það var verið að tala einhverja borgarvernd og það var verið að tala einhvern borgargarð og hverfisvernd. Það var ekki verið að tala friðlýsingu samkvæmt náttúrufræðilögum og ég spyr þá borgarstjóra úr því að hann hafði áhuga að friðlýsa dalinn, af hverju í óskupunum gaf hann þá lóðarvilyrðir fyrir Bíódóm, fyrir öllum þessum fermetrum, rétt ofan í Elliðaárdalnum. Ég spurði líka forseta borgarstjórnar sömu spurningar hér áðan, ég er ekki búin að fá svar við því. Ef við meinum það að við viljum friðlýsa Elliðaárdalinn, þá erum við ekki að gefa lóðarvilyrði ofan í dalinn. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvari öðru sinni og andsvari svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ástæðan fyrir því að tillögum er vísað frá er til dæmis ef það er verið að vinna að sömu tillögum og það er einfaldlega verið að gera í þessu tilviki og ég var að lýsa því yfir hvernig það hefur verið gert og hvaða vinna lægja baki slíkri deiliskipulagsbreytingu og hef út af fyrir sig ekki miklu við að bæta. Ég undirstrika að afmörkun Elliðaárdalsins í aðalskipulaginu er þannig að Stekkjarbakki er ekki hluti af Elliðaárdalnum enda er hann það út af fyrir sig ekki landfræðilega og er ekki nema að litlum hluta náttúrusvæði í raun og veru og hefur verið hugsuð fyrir alls kyns starfsemi en hugmyndin Bíódóm sem hér var nefnd eða spor í sandinn og hefur vissulega verið til skoðunar grunar mig að hafi nú verið með fyrirvara niðurstöðu í deiliskipulagi sem er ennþá á frumstigi og er einmitt í umsagnarferli núna hjá hverfisráðinu og hollvinasamtökum Elliðaárdalsins. En ég man ekki betur að þetta lóðavilyrði sem að hér er vísað til hafi verið samþykkt af öllum í borgarráði en ekki eitthvað bara svona meiri hluta vilyrði. Þetta var bara samþykkt af öllum að því að þetta þótti áhugaverð hugmynd sem felli að grænum áherslum á þessu svæði en jafnframt með öllum eðlilegum fyrirvörum. Jafnframt með öllum eðlilegum fyrirvörum. Þannig að ég
áttum ekki alveg á hvað borgarfulltrúarnir að fara með því að reyna að gera það að einhverju álitamáli. Ef að borgarfulltrúin vill rifja þetta upp og kynna sér þetta, þá er þetta liður 24 í fundargerð borgarráðs 5. 7. desember 2017, samþykkt af öllum. Borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og stutta athugasemd gerir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, borgarstjóri skautar fram hjá því að svara þeirri spurningu hvort að hann hafi lagt fram tillögu það að Elliðaárdalurinn yrði friðlýstur samkvæmt náttúruverndarlögum. Hvað varðar það hvort að Stekkjarbakki tilheyri Elliðaárdalnum eða ekki? Ég ekki bær til þess að kveða upp úr það hér. En hafi borgarstjóri einhverja skýra staðfestingar á því, þá myndi ég gjarnan vilja að legða það hér fram. Vegna þess að hluti af friðlýsingunni einmitt að sjá hvar útmörk dalsins liggja. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir gert stutta athugasemd og borgarstjóri einnig fær einnig leyfi til að gera slíka. Forseti, ágæta borgarstjórn, við skulum draga þetta aðeins saman. Í fyrsta lagi þá er það rétt, ég lagði til hverfisfriðun sem æðsta friðun sem sveitarfélag getur notað í deiliskipulagi. Og Elliðaárdalur að auki borgargarður í aðalskipulagi, þannig að við erum búin að binda mjög þétt hnútana og þetta hefur allt saman verið í ferli. Í öðru lagi þýðir þetta að það verði ekki mislæg gatnamót sem ganga á dalinn og færa ána og það hefur ekki fengið svör við því í hvort fótinn Sjálfstæðisflokkurinn að stíga í því máli nú stundir. Í þriðja lagi að þá, já, í aðalskipulaginu Stekkjabakkinn utan skilgreiningu Elliðaárdals og í fjórða lagi voru allir flokkar, þar á meðal Sjálfstæðisflokkurinn, samþykkir vilyrðinu að skoða bíódóm, en allir líka með sama fyrirvaranum sem fram kemur í samþykkt borgarráðs með fyrirvara samþykki deiliskipulags. Og deiliskipulagsferlið á frumstigi og sem núna til rýni hjá hollvinasamtökum Elliðaárdals og hverfisráðum eins og fólk gerir þegar vandar sig. Borgarstjóri lokið við að gera stutta athugasemd og athugasemdum lokið. Allar að koma upp í andsvör eða ræðu? Já, og næstur tekur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Elliðaárdalurinn, já, þetta er nú dálítið kært, ég bý nú þetta inn á grunnu og eins og hefur komið fram, þetta eitt stærsta útivistarsvæði okkar Reykvíkinga og þarna fjölskrúðugt dýralíf og áin þarna, Laxveiðiáin, það rennur þarna dalinn og þetta er virkilega fallegt umhverfi. Nú, það vill svo til að ég var nú staddur á aðalfundi hollvinasamtakum Elliðaárdalinn 2. maí síðastliðinn og það er nú kannski rétt að geta þess að hollvinasamtökin voru nú stofnuð þannig 2012 af frumkvæði Hverfisárs Árbæjar og Hverfisárs Breiðholts og þetta var bara mikið gæfuspor að þessi samtök voru stofnuð. Þau hafa hugsað og eru mikið á útkiki varðandi dalinn. Nú á þessum fundi, aðalfundi hollvinasamtakanna, þá var kynnt þarna þessi 3.800 fermetra bygging og það verður að segjast eins og ég held að það fengu allir hrollvega að sjá þetta og þá náttúrulega skapast þessi umræða líka friðun dalsins þegar menn horfðu á þetta og ég nú bara að segja ykkur, ég held að nánast allir fundamenn, þeir voru virkilega svona bara sjokkeraðir við að sjá þetta. Nú, það var svo sem margt annað rætt þarna, umhirða í dalnum, það það sem að fólk hefur þarna ekki verið ánægt með, hún ekki alveg til fyrirmyndar. En svona út af þessu orðræðu hérna sem að hefur hér átt það sérstaklega á samfélagsmiðlum að dalurinn sé friðlýstur, þá það nú þannig að það umhverfisráðherra sem að auglýsir friðlýsinguna að beini sveitarfélagsins og sjálfsögðu eftir
eða samkvæmt lögum náttúruvernd eða náttúruverndarlög og það bara eins og maður segir, það hefur ekki verið gert varðandi Elliðaárdalinn og þetta það sem þess vegna erum við að fáum við svona allt í einu yfir okkur eins og þetta risa hús sem var kynnt þarna fyrir okkur á aðalfundi Hollvinasamtakanna og þetta vilyrði sem var veitt þarna á sínum tíma 13.000 fermetra lóð sem vildi þessu. Þetta var mjög sérstakt að horfa að 15 metra hátt glerhýsi þarna fara í dalinn. Björn Gíslason, borgarfulltrúi lokið máli sínu, það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og borgarstjóri komið þá málsmeðferð að vísa tillögunni frá og við kjósum það, þá málsmeðferð og þau eitthvað sem að samþykkja að vísa tillögunni. Nei, hann sittur svona. Takk samt fyrir athugasemdina. Og þau ykkar sem að samþykkið að vísa tillögunni frá, gefið merki. Einhver á móti. Hún er samþykkt með 10 greiddum atkvæðum, 4 greiða atkvæði gegn og 1 hjáseta. Þá göngum við til 5. liðar á dagskrá. Og það tillaga Sveinbergar Birnu Sveinbjörnsdóttur, óháðs borgarfulltrúa, afturköllun og úthlutun lóðar við Suðurlandsbraut 76. Og fyrst tekur til máls tillöguflytjandi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég kem hér upp til þess að flytja tillögu sem svohljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að borgarstjórn samþykkið afturkalla lóðarúthlutun borgarráðs á lóð við Suðurlandsbraut 76, merkt númer S3, í samræmi við reglur stjórnsýslulaga og hefja henni lokinni samtali við hagsmunasamtök eldri borgara uppbygging á lóðinni. Tillögu þessari fylgir greinargerð sem liggur fyrir borgarstjórn. Fulltrúar þeirra stjórnmálaflokka sem stóðu að úthlutuninni 19. september 2013 vísuðu í sem röksemdafærslu fyrir úthlutuninni að það mætti ekki mismuna trúfélögum og þau eru öll að sitja við sama borð. Af því leiddi að Félag múslima á Íslandi varð ekki krafið nein gjöld af þessari lóð. Nú hefur aftur á móti komið að daginn að þetta lítur út fyrir að hafa verið hentistefnurök því að meirihlutinn hafnaði því að Hjálpræðisherinn, sem til dæmis skráð trúfélag, njóti sömu undanþágu. En í lögum ekki gert ráð fyrir því að sveitarfélög úthluti ókeypis lóðum til allra trúfélaga og lögum Kristnisjóð gera ráð fyrir að slíkar úthlutanir séu bundnar við kirkjur þjóðkirkjunnar. Reykjavíkurborg var því óskylt og reyndar óheimilt að gefa lóðina. En það liggja auðvitað fyrir fjölmörg minnisblöð frá borgarlögmanni í þessu efni og af viðbrögðum þeirra fulltrúa, þeirra stjórnmálaflokka sem mynduðu nýjan meirihluta eftir kosningarnar 2014, Samfylkingarnar, Bjartar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata, var alveg ljóst að tillagan yrði ekki afturkölluð á þeim forsendum að ólögmæta ákvörðun var að ræða. Á árinu 12. ágúst 2015 var felldur úrskurður í stjórnsýslumáli ERR 14070057 sem fjallaði sem var kæra vegna úthlutunar Reykjavíkurborgar á lóðum til annarra trúfélaga en þjóðkirkjunnar án endurgjalds. Þessari kæru var reyndar vísað frá vegna þess að það var talið að kærandi ætti ekki lögvarða hagsmuni að fá málið tekið til efnismeðferðar. En engu að síður að þá sagði
í þessum úrskurði, með leyfi forseta. Ráðuneytið tekur hins vegar fram að það muni taka til athugunar hvort að úthlutanir Reykjavíkurborgar til trúfélaga annar en þjóðkirkjunnar án endurgjalds gefi tilefni til formlegrar umfjöllunar stjórnsýslu sveitarfélagsins á grundvelli 112. grein sveitarstjórnarlaga. Tilvitnun lýkur. Samkvæmt þeim upplýsingum sem að ég hef fengið frá nú dómsmálaráðuneytinu að þá er ljóst að þessi athugun af þeirra hálfu hefur ekki farið fram og umfjöllun, en aftur á móti hefði umfjöllun ráðuneytisins það haft afgerandi þýðingu við framkvæmd á lóðarúthljóðunum allra sveitarfélaga til annarra heldur en þjóðkirkjunnar og kannski þá fengist úr því skorið og frekari grundvöllur til umræðu lögmæti eða ólögmæti gjafarinnar. En aðra ástæður verði því að færa fram sem rök fyrir afturköllunni og snýst röksemdafærsla mín því í dag út það að í dag eru tæp 5 ár liðin frá því að lóðin var úthlutað án þess að framkvæmdir séu hafnar á lóðinni. Þeir framkvæmdafrestir sem gilda lóðina samkvæmt almennum lóð- og framkvæmdaskilmálum Reykjavíkurborgar eru því liðnir. Ég læt hér hjá líða að fara rökræða það hvort að framkvæmdin hefði átt að vera hafin innan 2 ára. En það var meginefni bókunar minnihluta, eða bókun sjálfstæðismanna afgreiðslu borgarráðs á þessari tillögu. En það er líka fjallað töluvert mikið í minnisblaði borgarlögmanns frá 17. september 2013 og allt og löngu málið varið í að fjalla að borgarráð virðist hafa samþykkt tillögun eins og hún lá fyrir. En aftur á móti eru uppi efasemdir það að þeir hafi raunverulega gert það. Ég ætla því ekki að eyða einhverju tíma í að hneykslast á þeirri réttaróvissu þegar ekki víst að borgarráð sé að samþykkja tillögur ekki. En þá standa eftir almennir lóð- og framkvæmdaskilmálar og það nú eitt af því sem að borgarlögmaður talar í bréfi sínu frá 17. september 2013 að eigi að gilda þá þessar lóðir en það ekki gilda einhverju aðrir íþyngjandi skilmálar, til dæmis eins og ef að verði gerð krafa 2 ár. Nú til upprifjunar fyrir borgarstjórn að þá skal lesið upp að þessi almennu lóð- og framkvæmdaskilmálar eru sem þannig að undirstöður og plata skulu vera steypt innan 3 ára, hús skal vera fokhelt innan 4 ára, hús skal vera fullt frá gengi eða utan innan 5 ára og yfirborð lóðar og frágangur við lóðamörk skal lokið innan 6 ára. Þetta eitt og sér á að nægja til þess að fallist sé á tillöguna. En það kemur reyndar meira til sem ég ætla að fara yfir hér. Það liggur fyrir nú að allar tillögur Félags múslima á Íslandi til að fjármagna byggingu moskuna hafa runnið út í sandinn. Félag múslima á Íslandi stóð fyrir söfnun til þess að byggja moskuna. Og þegar kvittu fórum staðum að Sádi-Arabar hygðust fjármagna moskuna þá lýsti formaður félagsins því yfir að engir fjármunir hefðu borist frá Sátum vegna byggingarinnar og að félagsmenn hans myndu einfaldlega leggja til það fé sem þurfti. Á árinu 2016 hóf félagið opinbera söfnun til þess að fjármagna byggingu moskunar og samkvæmt þeim upplýsingum sem liggja fyrir opinberlega þá bárust fjárframlög frá 19 aðilum og nam samanlögð fjárhæð þeirra 740 bandaríkjadölum. Þegar ég stend hérna í pontu í dag eru engar framkvæmdir hafnar á lóðinni og ljóst að engin moska verður byggð á lóðinni án erlends fjármagns. Jafnframt ljóst að borgaryfirvöld hafa engan áhuga á því að moska verði reist fyrir slíkt fjármagn enda fylgir því jafnan ákveðin skilyrði. Með því getum við vísað í þá umfjöllun sem kom fram í minnisblaði frá mannréttindaskrifstofu í tengslum við fyrirspurn fjármagnanir á þessum verkefnum og einnig bara mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar. Þannig hafa samt sem áður víða í nágrannalöndum okkar verið settar reglur til þess að koma í veg fyrir erlent fjármagn þar á meðal frá Sádi-Arabíu sem nota til þess að byggja moskur. Og jafnframt hafa erlendi yfirvöld gripið til aðgerða til þess að takmarka áhrif Sádi-Arabíu við stjórn slíkra moska. Og fyrir á þessu ári þá til dæmis bönnuðu yfirvöld í Belgíu afskipti Sádi-Araba á starfsemi stórmoskunni í Brussel. Því miður hafa þeir flokkar sem nú sitja á Alþingi hins vegar ekki haft dug í sér til þess að leggja fram frumvarp sem banna fjármögnun og afskipta þessum toga. Eina ráðið því að afturkalla lóðarúthlutana. Eftirfarandi rök eru fyrir afturköllunni.
Í fyrsta lagi var lóðarúthlutun ólögmæt og ekki hægt að byggja hann á lögum um kristnisjóð. Í öðru lagi hafa engar framkvæmdir verið hafnar á lóðinni þrátt fyrir að tæplega 5 ár eru liðin frá úthlutuninni, en samkvæmt almennu lóðar- og framkvæmdaskilmálum sem ég fór hér yfir að þá gildir það sami lóður til trúfélaga og það kveðið á þessa framkvæmdafresti í 4 liðum. Og það því ljóst að skilyrði fyrstu 3 liðanna hafa ekki verið uppfyllt og í 3. lagi liggur fyrir að ekki hefur tekist að fjármagna bygginguna hérlendis. Ég tel því að forsendur fyrir lóðarúthlutun séu brostnar og legg því til að borgarstjórn fylgi eftir þeirri stefnu sem hefur verið framkvæmdir af þessum toga verða að hefjast innan 3 ára ella sé lóðarúthlutunin afturkölluð. Sjónarmið í dag mitt ár 2018 sem voru notuð lóðarúthlutanir eftir hrun, þar sem var ekki afturkallað vegna slæms efnahagsástand, eiga ekki við núna á einum mesta hagvaxtarskeiði á landinu og í borginni okkar. Takk fyrir. Það hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri tekur næstu til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta mál mætti hafa langt mál eða ekki og flest í málinu liggur fyrir. Komum við inn á sumt og skauta fram hjá öðru í máli borgarfulltrúans. Það kunnar en frátt fyrir að segja að borgarstjórn, eða allir flokkar sem hafa átt sæti í borgarráði hafa verið sammála það að lög sem að gera það í raun að skyldu sveitarfélaga að afhenda trúfélögum lóðir endurgjaldslaust séu úrelt og ætti að breyta. Og borgarráð ítrekkaði þá skoðun sem borgarráð setti fram 19. september 2013, 22. janúar 2016 þegar borgarráð ítrekkaði ályktun sína frá þar sem skorað var á Alþingi að hefja endurskoðun á þeim ákvæðum í lögum númer 35/1970 kristnisjóð og fleira sem kveða á að sveitarfélögum sé skylt að leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og undanskilja þær gatnagerðargjaldi. Þannig að þetta hefur verið afstaða borgarinnar. Afstaða borgarinnar hefur líka verið svo að þó að þetta séu lög kirkjusjóð að þá hefur afstaðan frá 1999, löngu fyrir tíma allra sem hér sitja í borgarstjórn, hugsanlega Kjartans Magnússonar, ég held að hann hafi tekið sæti 1999, hefur verið það að gæta jafnræðis gagnvart trúfélögum í þessum skilningi. En það eitt sem að vekur sérstaka athygli að því að hér erum við á síðasta borgarstjórnarfundi fyrir kosningar að það ákveðin eyða í umfjöllun málið í gögnum borgarinnar. Og sú eyða nánar tiltekið allt þetta kjörtímabil. Að heitið getur. Og ég nefni þetta hér vegna þess að mér finnst þessi málatilbúnaður á þessum síðasta fundi fyrir borgarstjórnarkosningar bera þess merki að borgarfulltrúinn sem að eigin mati flaug inn í borgarstjórn vegna skýrs loforð að á fyrsta fundi eftir kosningar myndi borgarfulltrúinn leggja til að lóða úthlutun vegna moskunar yrði afturkölluð af skipulagsástæðum, ekki vegna andstöðu við moskuna, stóð ekki við það. Stóð ekki við það, hefur látið allt kjörtímabili líða án þess að leggja fram þessa tillögu að uppfylla þannig það bil eina kosningaloforð sitt í síðustu kosningum. En ætlar nú með vissuna fyrir því að borgarfulltrúinn hafi flogið inn í borgarstjórn á þessu gullna loforði að leika saman leikinn. Flott skal það vera. Borgarfulltrúinn hefur meira sig í millitíðinni tekið sæti á Alþingi ef mig misminnir ekki sem varaþingmaður án þess að verða við áskorun borgarráðs að breyta lögunum sem lágu þessari lóða úthlutun til grundvallar.
eða borgarfulltrúinn getur hresst upp á minni mitt ef mér misminnir. Þannig að mér finnst þetta allt bera þess merki að borgarfulltrúinn sem hefur átt svolítið ævintýralegan feril hér og sinnir nú störfi sínum einungis hálfsmánaðarlega á borgarstjórnarfundum og er komin utan flokka en er búin að stofna nýtt framboð, hafi gripið til þess ráðs að endurvekja nú þessa umræðu á nákvæmlega sama hátt eða svipaðan og fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar nema þessu sinni í sölum borgarstjórnar. Og mér finnst borgarfulltrúinn skulda skýringar á því hvers vegna þrátt fyrir stór orð í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga borgarfulltrúinn hafi þá ekki lagt fram tillögu sína sem lofa var að lögð yrði fram á fyrsta fundi enda máli brýnt og gerir það núna 11 dögum fyrir kosningar. Getur verið að það sé vegna þess að gögnum málsins má glöggt lesa í umsögnum fyrrverandi borgarlögmanns að borgarstjórn væri ekki stætt á því að afturkalla þessa lóðaúthlutun miðað við skilmála borgarinnar og hvernig málið er vaxið. Mér finnst þetta allavega að blasa nokkuð skýrt við og mér finnst þessi málatilbúnaður og þessi mynd sem við blasir ekki falleg. Ég legg til að tillögunni sé vísað frá. Já, við höfum borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu. Borgarfulltrúin hefur óskað eftir því að taka til máls og það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Já, ekki andsvör, já, gott. Fyrirgefið þið. Og það er engin annar en Bjössi Bassi, eða Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, kæri forseti, þakka hlýjar kveðjur í minga og raun sannar. Já, þetta er, það er skal ég ykkur segja til svona hugtak sem heitir déjà vu og svo til alls konar hugtök, það er enskt hugtök Groundhog Day og svona ýmsir hlutir sem að öll með af einhverju sem hefur upplifað áður nákvæmlega eins. Og þannig augnablik upplifi ég nú í borgarstjórn að því leyturinn til að þetta er reyndar í fyrsta skipti sem að tillaga sem hér, eins og svo sem hér er til umfjöllunar, fyrsta skipti að því sem að tillaga eins og hér er til umfjöllunar er rædd í sölum borgarstjórnar og ég man það eins og borgarstjóri að þetta hafi verið mál sem að fyrir 4 árum þoldi enga bið en nei, virðist nú hafa þolað enga síður 4 ára bið hjá borgarfulltrúinu Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur og hún, borgarfulltrúin auðvitað dró sinn flokk og sitt framboð á þeim tíma út í þetta svað sem að við öll þekkjum ágætlega og tókst á ævintýralegan hátt að snúa síðustu viku fyrir kosningar 2014 algjörlega upp í umræður moskuna og trúarbrögðurinn og jafnrétti til trúarbragða og annað slíkt og eins og hér var sagt flaug inn fyrir vikið var ekki á leiðinni þangað áður en að þetta mál var tekið upp og hér mætti ég reyndar sá það á þeim tíma sem svona ákveðið örvæntingar viðbragð
þar sem að það leit ekkit sérstaklega vel út að grípa til þessar ráðs en einhvern veginn trúði ég því svona einst inni að þetta væri nú svona, já, borgarfulltrúinn hefði kannski lært aðeins sína leksju, þetta er nú kannski ekkit verið svo brilljant eftir allt saman og margt bent til þess að já, það væri svona væri horfið frá þessum að nýta sér þessa hluti í svona eigin þágu. En hér erum við komin í annan í örvæntingu. Vika fyrir kosningar síðast, það er 11 dagar núna. Fylgið aðeins minna en var þá. Þannig þar 3-4 dagi viðbót til að reyna að hræra þessu. Og þetta er auðvitað, ég ætla nú ekki að eyða svo miklum tími að ræða þetta. Þetta er hérna, mér finnst þetta ekki gott mál. Borgarfulltrúinn auðvitað haft öll tækifæri, sé viljinn einhvern veginn raunverulega í þessa átt til þess að gera eitthvað í málinu. Man nú ekki hvort að borgarfulltrúinn sat á Alþingi á kjörtímabilinu. Hún getur svarað því hér sjálf. En þetta er nú ekki svona, já, mín upplifun er allavega svo, þetta er einhvern til framdráttar og ég ætla svo sannlega að vona að það er engir kjósendur sem falli fyrir þessu ódýra bragði. Þá hefur Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi lokið máli sínu og Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi tekur næstu máls. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Það var stutt að koma upp í andsvar fyrir 2 mínútur við ræðu borgarstjóra. En það er nefnilega þannig, ég þarf nú að byrja að leiðrétta það, að eftir að ég samþykkti í borgarráði, minni með held að veri áskorun til Alþingis varðandi endurskoðun lög um kristnisjóð, að eftir það hef ég ekki tekið sæti á Alþingi. Bara svo því sé haldið til haga. Ég tók sér síðast sæti á Alþingi sem varamaður þegar að ég held að hafi verið í júní 2015 þegar ég var, eða apríl-maí þegar ég var 9 ára ófrísk. En það er aftur á móti alveg rétt hjá borgarstjóra. Það er alveg rétt hjá borgarstjóra að þegar að, og það ég fór nefnilega yfir það hérna í inngangnum hjá mér, að þau sjónarmið sem að ég hafði uppi það að lóðarúthlutun væri ólögmæt. Einmitt í ljósi þeirra bréfa sem borgarlögmaður hefur ritað og haldið sig algjörlega fast við hvort sem að við sem að vísa til reglna sko frá 1999 varðandi það að öll trúfélög sitji við sama borð. En eins og ég segi, það er samt sem áður ekki þannig að öll trúfélög sitji við sama borð. Það eru greinilega bara sum sem eru jafnari en önnur. En að þá sá ég að það yrði auðvitað ekki hægt að afturkalla það á grundvelli sjónarmiða ólögmæta ákvörðun. Og ég benti líka hérna í ræðu minni á þennan úrskurð frá innanríkisráðuneytinu sem ég veit ekki hvort að borgarfulltrúum sé kunnugt en borgarstjóri er það eflaust. Þar sem að innanríkisráðuneytið segist ætla að skoða, taka til athugunar hvort að úthlutun Reykjavíkurborgar til trúfélaga annarra þjóðkirkjunnar og næringargjalds gefi tilefni til formlegrar umfjöllunar stjórnsýslu sveitarfélagsins. Þannig að það liggur alveg fyrir að þeir ætla að skoða þetta þó að það sé ekki komið núna. Og hvað var hægt að gera þá? Jú, ég hefði getað komið fram með tillöguna 3 árum eftir að lóðinu var úthlutað og sagt það er ekki komin undirstöður og plata, það er ekki búið að steypa þetta upp. Ég hefði getað komið síðasta haust og sagt húsið er ekki orðið fokhelt.
En ég gerði það ekki vegna þess að við vildum leyfa þeim að spreyta sig á þessu verkefni. Og núna, þú veist, þeir eru að vera að koma 5 ár, þá á húsið að vera full frá gengið að utan. Og nota bene, ég set tillöguna þannig upp að við séum að afturkalla hana á grundvelli sveitarstjórnarlaga, eins og gildir afturköllun ákvarðana. Það er bara önnur staða uppi núna heldur en 2014. Og borgarstjóri og formaður borgarráðs hafa farið hérna upp og sagt hérna déjà vu og þetta. Ég hef alltaf komið hreint fram og sagt eins og ég hef allavega best kunnað þann sannleika hérna í pontu við ykkur. Og ég segi það enn og aftur að þetta samtal við mig Moskulóðina í maí 2014, það var aldrei planað útspil. En auðvitað er það alveg meðvitað hjá mér núna að setja þetta á dagskrá og ég skorast ekki undan því. Það er meðvitað vegna þess að það voru svo margir og ég frábið mér það að það hafi verið kosningaloforð mitt að draga þessa lóð tilbaka. Það sagði ég aldrei, ég segi bara ég myndi vilja gera þetta. Og það er svo Björk Vilhelmsdóttir kom og setti fram tillögu og hún vildi setja fram hvað var ekki viðskiptabann á Ísrael og það var samþykkt. Þetta er það sem ég vildi gera. Þetta var ekkert af mínum kosningaloforðum. Það er ýmislegt sem við sem kjörnu fulltrúar, höfum hug á að gera hérna í borgarstjórn. Þannig að já, borgarfulltrúi Björn Blöndal, Groundhog Day, en þetta er í sölum borgarstjórnar. Hérna er ég að koma fram með málefnalega tillögum afturköllunarlóð sem ég myndi vilja, þessi skilmálar er gild alla. Það var alveg sama hvort að það veri uppbygging á stúdentaíbúðum við Neyðarbrautina eða hvort að ef Valsmenn var ekki byrjar að byggja það, ef að Morgunblaðinu var úthlutað lóð eða þeir hafi keypt lóð í Hádegismóum og ekki byrjað að byggja hana. Ég vil bara lögunum sé fylgt. Og það var nú þannig að þegar kom í fréttunum það að Ólafur Ragnar Grímsson, þáverandi forseti íslenska lýðveldisins, talaði það eftir fund með Sádi-Arabum að hérna hefði verið lagð $1 milljón til Moskvu. Að þá brást borgarstjóri við með því að óska eftir áliti hjá mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar það hvort að við teldum það verið siðferðilega rétt eða lagalega rétt eða hvort við gætum einhvern veginn brugðist við þessu. Og við erum öll alveg sammála það hérna í borgarstjórn. En það er aukaatriði, þetta er bara til að sýna fram að þrátt fyrir að sé ekki komið 5 ár og þá er þetta hús ekki að fara að rísa. Við höfum tækifæri núna þegar mikil uppbygging að koma sér uppbyggingu fyrir eldri borgar. Það má svo sem setja þá fyrir stúdenta eða bjarg eða félagsbústaði eða undir Reykjavíkurhúsin eða eitthvað slíkt. En það er alveg ljóst að það sem þessi lóð er ekki notuð, það er ekki byrjað, þeir eru ekki peninga, að þá bara afturkallum við þetta á grundvelli stjórnsýslulagana. Þannig að ég ætla ekki að hafa lengra mál þetta, en ég er alveg búin að koma hérna upp og segja það við ykkur, já borgarstjóri, það er alveg rétt að ég áttaði mig á því að það væri ekki hægt og þessi meirihluti myndi aldrei samþykkja að draga afturköllunarlóðinni á þeim grundforsendum að hún væri ólögmæt. Og ég skil það og ég virði það við ykkur. Í bréfi borgarlögmanns frá 13. september 2013 fer hann nákvæmlega yfir úthlutunarskilmála, lóðar og framkvæmdaskilmála og framkvæmdafresti. Og það er eitthvað sem við erum sammála líka, það er eitthvað sem við vinnum eftir alveg óháð því hver á lóðina. Ætla ég þessi borgarfulltrúi að fara að fylgjast með öllum lóðarúthlutunum í borginni? Við gerum það, við fylgjumst með þeim. Og það er hlutverk okkar. En það má heldur ekki vera einhver svona, hvað heitir það? Viðkvæmni í að setja kröfur á
á trúfélögum þá sem fá gjafalóðir hjá okkur. Alls ekki. En það það sem ég finnst einkenna hér inni með við þennan, þú veist, með við þessar árásir sem kom upp þegar ég flyt hérna mjög málefnalega tillögu. Það nákvæmlega þannig. Þannig að á þessum forsendum þá legg ég til að þessi tillaga verði samþykkt og við getum síðan algjörlega sammælst aftur ítrökkun á áskorunum til Alþingis það að endurskoða lög kirkjusjóð. Og kannski það skipt svo oft ríkisstjórn og það kannski bara veitir ekki af að koma með áskorun allavega á hverja nýja ríkisstjórn sem kemur inn. Takk fyrir. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir loki máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og það Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi. Já, ég ætla bara aðeins að því að það var svona forseti ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir var svona aðeins að hvítþvo sig af því að hún hefði ekki gert neitt í þessu á Alþingi, en það var fimmtudaginn 19. september 2013 sem borgarráð óskaði fyrst eftir því við Alþingi. Það var í tengslum við úthlutun lóðarinnar. Þá bókaði borgarráð með leyfi forseta borgarráð viðall af þessu tilefni óskaði því Alþingi hefji endurskoðun á þeim ákvæðum í lögum kristnisjóð og fleira númer 35 frá 1970 sem kveða á að sveitarfélögum sé skylt að leggja til ókeypis undir kirkjur og undanskilja þær gatnagerðargjaldi. Þannig að hefði borgarfulltrúinn sem þá sat á Alþingi vilja gera eitthvað í málinu, þá var honum það í lófa lagi þegar hann settist þar síðast 2015. Ég segi bara enn og aftur, þetta örvæntingarfull tilraun til þess að fá fólk til að kjósa sig á hörmulegum forsendum. Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi loki máli sínu og Sveinbjörg, hann hefur lokið við að veita andsvöruræðu borgarfulltrúans og svara Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Ég satt náttúrulega ekki í borgarstjórn á árinu 2013, borgarfulltrúi Björn Blöndal, og það var nú þannig að ég sendi fyrirspurn á skrifstofu borgarstjórnar til að spyrjast fyrir það hver hefði verið afdrif þessara áskorana, hvort þetta hefði verið sent skriflega eða með formlegum hætti til Alþingis. Og ég fékk það svar að það hefði ekki verið gert. Og ég bara ekki búin að fara í gegnum tölvupóstum minn, borgarfulltrúi Björn Blöndal. Ég ekki búin að fara í gegnum tölvupóstum til að finna hvenær ég sendi þann tölvupóst. En ég man alltaf eftir því að borgarfulltrúinn Björn Blöndal talaði það eftir síðustu kosningar að ég hefði verið að fiska í drullugu vatni. Já. En ég segi það, ég þá allavega ekki eins og borgarfulltrúi Bjarta Framtíð sem það bara svo þoskar á þurru landi núna og ekki svona að bjóða fram. Þá Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvöru og andsvöru öðru sinni veiti Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Nei, það væri óskandi að þú værir í sömu stöðu ágætu borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna. En hins vegar þá segir þú okkur hér í nokkuð ítarlegu máli að þú hafir sent alls kyns fyrirspurnir það hver var afdrif tillögunnar á Alþingi og ef þú hefðir vilja að gera eitthvað í þessu kæri borgarfulltrúi þá var þér það í lófa lagi. Þú hins vegar ákveður það að greinilega mjög meðvitað að geyma þér þessa tillögu í 4 ár, geyma þér það að gera eitthvað í þessu máli í 4 ár, þannig að þú getur rótað upp moldviðri síðustu dagana fyrir kosningar í þeirri örvæntingafullu von að hugsanlega geti það komið þér inn í borgarstjórn næstu 4 árin. Hvað þú ætlar að gera í þessi 4 ár, það mér hulin ráðgáta. Þá Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi lokið við að veita andsvöru öðru sinni og andsvöru öðru sinni svara Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn.
Ég held að borgarfulltrúi Ásbjörn Blöndal þurfi ekki að hafa áhyggjur af því hvað ég verð að gera næstu 4 árin. Og ég sendi þessar fyrirspurðir innan borgarkerfisins hvort það hefði verið formlegt bréf sent frá borgarstjórn Reykjavíkur til Alþingis þetta. Og ég fór yfir það nákvæmlega henni ræðin áðan. Af hverju ég hef ekki lagt fram neitt í þessum máli afturköllunina. Og ég ætla að vona að borgarfulltrúinn hafi verið að hlusta eða hvort hann vilja að ég endurtaki. Ég get alveg gert það. Það vegna þess að ég taldi það að þessi meirihluti myndi aldrei samþykkja það að þetta væri ólögmæta lóðarúthlutun að ræða. Það erum við ósammála en ég veit það að með ykkur sem meirihluta þá verður það aldrei þannig. Þið lítið á þessu lögmæta lóðarúthlutun. Og þá fór ég við framkvæmdaskilmálana ágætu borgarfulltrúi. Og þetta er ekkert óskýrara heldur en það. Og ég sagði það líka að í kosningabarnum 2014 þá var tekið viðtal við mig, og ég ræddi þessi mál og ég viðurkenndi líka að þetta þetta meðvitað. Ég ætla að klára það sem fólk allavega taldi að ég myndi gera og ég geri það. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvarinu sinni, andsvarið telst lokið og Sabine Leskopf tekur næsti máls borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjóri og borgarfulltrúar. Ég tek undir með borgarfulltrúa Björn Blöndal að ég tel líka þessi útspil fyrir 4 árum síðan var ekkert útpælt, heldur frekar koma örvæntingu og kannski jafnvel hugsunarleysi. Það var ekki málefnaleg til að þá og það er það ekki núna. Ég meina rússneska réttrúarkirkja ekki búin að byggja sitt bænahús, Buddha trúfélag ekki búin að byggja. En það sem borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir veit nákvæmlega hvað hún gerði fyrir 4 árum síðan. Hún opnaði boxinn, hennar Pandoru. Hún veit nákvæmlega hvers konar umræða fór af stað. Það veit hún núna. Það vissi hún ekki þá, en hún veit það núna. Þannig að hún get ekki fyrir sig þeirra ábyrgð. Hún fór í sjónvarpsviðtöl og ræddi tillöguna. Ef þessi tillaga eða hugmynd hefði virkilega verið svona málefnaleg þá sé ég ekki af hverju hún ræddi til dæmis þvinguð hjónabönd og slíkt. Þannig að þetta fór alveg í vissan farveg þá. Ég langar bara að nefna hér að ég sendi fyrir nokkru áskorun á öll framboðin hér í Reykjavík að taka undir áskorun að nota ekki hatursorðræðu í þessari kosningabaráttu og notfæra sig ekki fordómum gegn innflytjum. Og ég reyna að bíða eftir nokkrum svörum. Ég varið borgarfulltrúann Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur fyrir þeim ásökum að vera rasisti þegar ég hef verið spurð. Ég held ekki að þessi tillaga þá var rasist eða þessi tillaga núna rasist, en að gera þetta núna á þessum tímapunkti eins og ég segi ekki rasist, bara siðblind. Og það kannski ekki svo miklu skárra. Þá hefur Sabine Leskopf borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta mál sem við ræðum hér í kvöld hefur nú töluvert að minnsta kosti nokkru sinni verið rætt í borgarstjórn og sýnist sitt hverjum. Ég held að það sé það þurfi þegar við ræðum þetta mál að fjalla tilurð þess og það stjórnsýslu sem höfð var á leiðarljósi á sínum tíma þegar að þessari lóð var úthlutað. Það er rétt sem hér kom fram að það má rekja þetta úthlutunin sjálf, hún fór fram í
í borgarráði 19. september 2013 og þá stóðu að henni borgarráðsfulltrúar Besta flokksins eða Bjartrar framtíðar, Samfylkingarinnar og Vinstri grænna undir forsæti Dags B. Eggertssonar. Hann var formaður borgarráðs á þessum tíma og beitti sér fyrir þessu máli en nú er þið borgarstjóri. Og eins og hér er komið fram, lóðinni var í sínum tíma úthlutað án nokkurra gjalda, en það kom fram á þessum tíma að fréttir af málunum á þeim tíma voru þannig að það mátti búast við því, held ég, að framkvæmdir hæfðust þarna fljótlega, minnstakosti innan nokkur ára. Ég held að það hefur verið skilningur borgarfulltrúa á þessum tíma hvar í flokki sem stóðu að framkvæmdir væru skammt undan. En það var margt athugavert við þessa stjórnsýslu. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins bentum á það á þessum tíma að þessi lóð, ég held hún heiti Suðurlandsbraut 76, að það var, hún hlaut sér meðferð, svo má segja. Það hefði verið eðlilegt að fella þessa lóðarúthlutun eða bara á þessu svæði inn í vinnu að nýju aðalskipulagi Reykjavíkur sem átti að ná til ársins 2030 sem þarna stóð yfir. Að breyta þarna var að vera að breyta aðalskipulagi Sogamýrir og það hefði auðvitað átt að fella inn í þessa vinnu við nýtt aðalskipulag sem þarna stóð sem hæst. Enda ljóslega á skjön við vinnubrögð umhverfis- og skipulagsráðs að taka einstaka lóður út fyrir sviga og láta mikilvæga heildarhugsun í aðalskipulagi víkja. Og þetta var einmitt sérstakt vegna þess að bara þarna á nákvæmlega þessum tíma var nýtt aðalskipulag til meðferðar hjá nefndum og ráðum borgarinnar. En þrátt fyrir að þessi umsókn væri á þessum tíma orðin mjög gömul og hefði margoft verið rekja á eftir henni, þá einhvern veginn gátu þessi flokkar þátt fyrir aðalskipulagsvinna staðið yfir. Þeir gátu ekki tekið þetta inn í þá vinnu og úthlutað henni þannig, heldur urðu að gera þetta einhvern veginn sér. Og það kom svolítið óvart að það voru gert í aðdraganda kosninga, því hér hafa gengið siguryrðin og ásakanir að hér séu bara tillögur í aðdraganda kosninga. Þá var þessi tillaga, eða þetta mál var afgreitt að minnsta kosti á kosningavetri. Og þarna var semst gengið á svig við sjálfsögð vinnubrögð að vinna framtíðarskipulag borgarinnar á einum stað og tryggja um leið samráð við borgarbúa. Það var ekki gert í þessu tilviki. Þarna var verið óumdeilanlega að breyta grænu svæði í byggingaland sem mörgur okkur vissulega fyrir. En stjórnsýslan í þessu máli var mjög sérkennileg svo ekki sem er að sagt. Það var líka bent á það á þessum tíma af borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að 2 árum áður þessi lóðarúthlutun var samþykkt. Þá var samþykkt einróma í skipulagsráði að setja tímamörk varðandi lóðarúthlutanir til trúfélaga, þannig að lóðum skilað aftur til borgarinnar eftir 2 ár ef framkvæmdir hefði ekki hafist. Þá var einnig samþykkt, þannig að 2011, að trúfélög skildu við úthlutun lóðar upplýsa fjármögnun framkvæmdanna. Það var ekki gert í þessu tilviki. Trúfélög, þau greiða engin gatnagerðargjöld og þess vegna þetta ekki óeðlilegt að það séu sett eins og svona hófleg skilyrði fyrir þessari úthlutun eða slíkum úthlutunum. Þessi tillaga frá 2011, hún var sem sagt samþykkt fyrst í skipulagsráði og síðan einróma í borgarráði mánuði síðar eða í apríl 2011. Þrátt fyrir að borgarráð hafi með þessum hætti á þessum tíma með atkvæðum allra flokka og þarna voru Samfylking og Björt framtíð í meirihluta, þá eins og nú, að þrátt fyrir þessi flokkar hafi með okkur, sjálfstæðismönnum, samþykkt sérstaklega skilmála sem eiga að gilda fyrir öll trúfélög, þá voru þeir síðan ekki hluti af úthlutunarskilmálum lóðar við Suðurlandsbraut. Slík stjórnsýsla eru auðvitað óskiljanleg og fordæmalaust að borgarráð sem sá úthlutun í þessu tilviki kannist ekki við eigin ákvarðanir. Og ég man eftir því þegar við sjálfstæðismenn bentum á þessar samþykktir frá 2011, þá voru þær ábendingar að sjálfsögðu talaðar niður af fulltrúum meirihlutans með mikilli mannþóknun.
þrátt fyrir að þeir hefðu sjálfir staðið að slíkri samþykkt 2 árum áður. Slík stjórnsýsla er auðvitað óskiljanleg og það hefði verið lágmarkskrafa ef fulltrúar meirihlutaflokkanna í borgarstjórn, þess að Samfylkingar á þessum tíma og Bjartar framtíðar, og Vinstri-grænir tóku þátt í þessu líka, ef að þeir vildu breyta fyrir samþykktum, 2 ára gamallri samþykkt lóðaúthlutanir til trúfélaga, þá hefði auðvitað verið lágmark að taka málið upp að nýju og gera breytingar þá með formlegum hætti, en það var ekki gert. Þessar samþykktir frá 2011, þær voru bara látnar gilda áfram, það var bara farið á svig við þær, algjörlega á skjön við þær. Þannig að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, við treystum okkur ekki til að standa að ákvörðun sem stjórnsýslulega væri vægast sagt vafasöm. Hins vegar tókum við undir ábendingar sem komu fram á þessum tíma og ég held að þar höfðu nú oft verið orðaðar þarna áður að það væri sjálfsagt að endurskoða ákvæði laga kristnisjóð sem gera sveitarfélögum skylt að leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og tilbeiðsluhús án endurgjalds. Og það var margvíslegur rökverið færð fyrir því að þau ákvæði eiga ekki við endilega nú, enda maður búast við því í fjölmenningarsamfélagi nútímans að trúfélögum fjölgi jafnlega fjölgum þeirra sem enga trú iðka. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja að sjálfsögðu fjölmenningu, fjölbreytt trúarlíf og jafnræði borgarbúa. En leið eins og við höfum bent á hér í borgarstjórn, þá finnst okkur mjög undarlegt sem sagt að þráttur er að allir flokkar hefðu staðið að þessum samþykktum 2011 að setja tímamörk á lóðarúthlutanir til trúfélaga, þá vildu þessi flokkar ekki, vinstriflokkarnir vildu ekki að þetta gilti úthlutun til félags múslima árið 2013 og svo það kemur að því að úthluta hjálpræðisefnum lóð einhverjum öflugustu hjálparsamtökum í borginni sem eiginlega fundu sem sett á fót velferðarkerfi hér í borginni í rauninni áður en bæjarsjóður hafði bolmagn til að gera það þar síðustu öld. Svo það kemur að því að þessi hjálparsamtök sem eru líka trúfélag vilji stækka við sig, að þá sem sagt ætla ég ekki að blanda því máli ómikinn í þetta en það náttúrulega skýtur auðvitað skökku við að þá er mikil áhersla lögð á að koma ekki til móts við óskir þeirra aðila að fá sömu kjör og þeir sem fá hana lóðina við hliðina. Þetta er allt mjög skrítið en eftir sem áður, þessi lög verður nú örugglega endurskoðuð en eftir sem áður þá hefur náttúrulega borgin, það er erfitt að deila það að ég held að það er alltaf að deila það að borgin hefur ákveðnar heimildir til þess að úthluta lóðum, rauninni gefa nánast hverjum sem er lóð ef út í það væri farið en við hljótum að sjá til þess í borgarstjórn að þar verða málefnaleg sjónarmið að ríkja í hvívetna og hefðin hefur verið svo að fyrirgreiðsla varðandi lóðamál er þá veitt á þessum trúfélögum með tilvísun til laga og síðan öðrum bara samtökum, hvort þeim þau kannski sjá sína velferðarmálum eða íþróttamálum sem vegna starfsemi sinna njóta þá velþóknunar borgar yfir valda. En það hefur ekki mikið verið nefnt í umræðunni en þarf að koma hér þarf að komast hér að framfæri að við Sjálfstæðismenn við tókum ætíð vel í það að úthluta þessu ágæta félagi lóð en við töldum ekki rétt að gera á þessu stað og við töldum alveg frálegt að vera með þessa sérskilumála þrátt fyrir skýra samþykkt 2 árum áður að það yrði að setja tímamörk á þetta og svo eru menn að gera grein fyrir því hvernig þeir ætla að fjármagna umræddar framkvæmdir. Það er leiðilegt að þessi mál skuli fara út í svona illar og leiðilegar umræður en þar getur bara núverandi meirihluti og sá fyrirverandi líka, þeir geta sjálfur sér kennt hvernig þeir fórum með þetta mál stjórnsýslulega. Þegar að borgarstjóri hefur svo gaman að tala meirihluta Sjálfstæðismanna og Framsóknarmanna sem var hér við völd 2006-10 þegar sá meirihluti tók við þá tók hann við búi sem núverandi borgarstjóri skilaði sem formaður skipulagsnefndar og þá voru ef ég mann rétt að minnsta kosti 5 umsóknir frá hinum ýmsu trúfélögum varðandi lóðir og
það tókst að leysa þessi mál bara nokkuð hratt og nokkuð vel, en auðvitað þarf að skoða bara jafnræðis grundvelli að taka lóðir tilbaka ef að lóðir sem við höfum úthlutað í góðri trú, ef það eru ekki nýttar, og setja mönnum það málefnalega frest. En ég held að í svona flestum tilvikum þá hafa þetta tekist nokkuð vel. Ég man eftir því á sínum tíma að það voru þarna uppsöfnuð vandamál þegar þessi meirihluti tók 2006 og það hafði lítið verið gert til þess að leysa þeirra mál, en ég man þó eftir því að Dagur Bjarkjónsson hefur svo gaman að ríða fortíðina eins og hann hefur gert hér í kvöld, að þá man ég fyrir að það lág fyrir tillaga þó varandi frá formanni skipulagsnefndar núverandi borgarstjóra að úthluta rússnesku réttrúnaðarkirkjunni lóð á Landakotstúni, sem sagt í samvinnu þá eigendur þess. Þegar nú sem betur fer varð svo hugmynd aldrei meira en hugmynd, en það held ég engi Vesturbæingur hefði nú viljað sjá Landakotstún meira á Landakotstúni fara undir byggingar, en þetta var sem sagt hugsun Dags Bjarkjónssonar borgarstjóra á þeim tíma og kannski samræmi hans hugmyndir þéttingu byggðar að taka vel í það að ráðstafa Landakotstúni á þennan hátt. Nú síðan fékk söfnuðurinn rússneska réttrúnaðarkirkjan úthlutað lóð á Nýldugötu og þeir hafa lagt fram hugmyndir stærri kirkju en heldur en var upphaflega ráð fyrir gert, og þess vegna lögðum við sjálfstæðismenn til að þeir fengju nýja lóð sem færi betur, þannig að færi betur þetta hús heldur en í frekar lítilli götu. Meirihlutinn hér felldi þá tillögu, en í þeim tilvikum sem þessi mál hafa verið leyst eins og Ásatrúarfélagið fékk lóð í Öskjuhlíð. Ég held að það hefur verið að byggja það hús og ég held að þar hafi takast mjög vel til. Ég held að það sé að vera að byggja fyrsta heiðna hófið á Norðurlöndum bara síðan í 1000 ára eitthvað svoleiðis. En svona þetta, og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ætlum að leggja fram svohljóðandi málsmeðferðartillögu í málinu. Og þessi tillaga hún er algjörlega í samræmi við einróma samþykkt skipulagsráðs og borgarráðs frá árinu 2011 sem ég gat hér áðan. Og það við getum bara sagt þessi leiðrétting því að allir sjá hversu skrítið var að víkja frá þessum samþykktum sem menn gerðu samhljóða 2011. Og málsmeðferðartillagan hljóðar svo: Lagt til að framlagðri tillögu verði vísað til borgarráðs og unnið að málinu í samræmi við samþykkt skipulagsráðs og borgarráðs frá apríl og maí 2011 sem kveður á tímamörk vegna lóðarúthlutana til trúfélaga, þannig að lóðum verði skilað aftur til borgarinnar eftir 2 ár ef framkvæmdir hafi ekki hafist. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að taka til máls og það er Guðfinna Jóna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Andsvör. Borgarfulltrúin veitir ræðu Kjartans Magnússonar borgarfulltrúi andsvör. Forseti, borgarfulltrúar, varðandi málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon var að bera upp, að það langar mér svolítið til þess að benda á í þessu sambandi að það hefur í rauninni engin nefnt hér í rauninni hvaða skilmálum þessi lóð var bundin og hvað að vera byggingarhæf. Að því í úthlutunarbréfinu sem var gert 20. september 2013 þá kemur skýrt fram að lóðin ekki byggingarhæf og upphaf framkvæmda sé háð samþykki umhverfis- og skipulagssviðs og byggingarfulltrúa á öðru leyti gilda lóðina almennir lóð- og framkvæmdaskilmálar samþykktir í borgarráði 13. júní 2013. Ef maður skoðar almenna lóð- og framkvæmdaskilmála sem samþykktir voru í borgarráði í júní 2013 þá segir að B-dagur, það er að segja byrjunardagur tímafresta, þegar allir tímafrestir byrja að líða. Það getur verið við það eru 2 skilyrði. Það er annars vegar
að í dagsetning lóðaúthlutunar liggi fyrir að lóðin sé byggingarhæf. Í úthlutunarskilmálunum fyrir þessa tilteknu lóð kemur skýrt fram að lóðin sé ekki byggingarhæf. Þannig að þetta skilyrði er ekki uppfyllt og síðan er hitt skilið að ef lóðin er ekki byggingarhæf við úthlutun, eins og væri þessu tilviki, að þá gildir dagsetning sérstakar tilkynningar skrifstofu eign- og atvinnuþróunar til lóðarhafa að lóðin sé orðin byggingarhæf. Þannig að þegar lóðir eru orðnar byggingarhæfar lóðarhöfum send sérstök tilkynning það ef að það hefur ekki verið tilgreint í úthlutunarbréfinu. Í þessu tilviki þá lóðin ekki byggingarhæf í úthlutunarbréfinu og þar af leiðandi verður hún ekki byggingarhæf fyrr en að það er komið tilkynning frá borginni. Þar af leiðandi byrja engin tímafrestir að líða varðandi þessa lóð fyrr en að sú tilkynning hefur verið send. Og því spyr ég hvort að borgarstjóra sé kunnugt það að það hafi verið send tilkynning frá borginni að umrædd lóð sé orðin byggingarhæf. Þetta er eiginlega svona grundvallaratriði sem mér finnst mjög sérstakt að hafa hlustað á málflutningi hér í dag, að engin borgarfulltrúi hafi rætt þetta sérstaklega, hvað þýðir að vera byggingarhæf, hvenær byrja tímafrestir að líða og hvað stóð í þessum skilmálum sem vísað í frá 2013. Þannig ég beini spurningum minni til borgarstjóra, honum kunnugt að það hafi borist tilkynning frá skrifstofu eign- og atvinnuþróunar til lóðarhafa það að umrædd lóð sé orðin byggingarhæf? Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og ég ákvað, forseti tók sér forsetavald og breytti þessu í ræðu og borgarstjóri veitir andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt það hvort að tilkynnt hafi verið að lóðin sé byggingarhæf og mér kunnugt að það hafi ekki verið gert. Þannig að það er rétt hjá borgarfulltrúanum að tímafrestir í almennum skilmálum hafa ekki byrjað að líða. Varðandi síðan það að hér talað eins og samþykkt umhverfisskipulagsráðs eða skipulagsráðs hafi ígildi samþykktar lóðaúthlutanir í Reykjavík, að þá er það ekki þannig að mati borgarlögmanns í gömlu áliti sem margir borgarfulltrúar hafa undir höndum, heldur er það niðurstaða borgarlögmanns að borgarráð hafi samþykkt að slíka reglur skyldu unnar, en borgarlögmaður hefur alltaf haldið til haga að allar slíkar reglur varðandi áður úthlutaðar lóðir þurfa að gilda allar lóðir, óháð því á hvaða forsendum eða með hvaða gjöldum eða ekki gjöldum þeim hafi verið úthlutað. Þannig að þetta er nokkuð stór róttæk breyting, sérstaklega þótti þetta stór róttæk breyting á árunum eftir hrun. Það hefur engin lóð af neinni tegund mér að vitandi verið afturkölluð í borginni eftir hrun. Þá var frekar gefinn slaki á öllum svona frestum, en það getur verið að sá tími sé kominn að það þurfa að fara yfir það, en þá yrði það að vera gert á almennum grundvelli fyrir allar úthlutaðar lóðir. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi svara andsvari. Forseti, borgarfulltrúar, ég ekki að velta fyrir mér hvað hefur komið fram í einstökum minnisblöðum hjá borgarlögmanni varðandi jafnræðisregluna, heldur eingöngu það sem að kemur skýrt fram í úthlutunar- og lóðarskilmálum frá 2013. Ef við skoðum það eingöngu, ekkert annað varðandi jafnræði eða hvernig venjan hefur verið hjá borginni, heldur bara í rauninni það sem að úthlutunarskilmálarnir segja, að það er að segja að tímafrestir byrja ekki að líða fyrr en að lóð orðin byggingarhæf og þá er annaðhvort tilkynnt í úthlutunarbréfi að lóðin sé byggingarhæf, sem í þessu tilviki tekið sérstaklega fram að lóðin er ekki byggingarhæf, eða þá hitt að það þurfi að koma sérstakt bréf frá borginni, skrifstofu eign- og atvinnuþróunar, til lóðarhafa að lóðin sé orðin byggingarhæf og þá byrja tímafrestirnir að líða.
Það sem ég er að velta fyrir mig varðandi þessa spurningu út á málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins að ef að það hefur aldrei komið neitt bréf frá SEA að lóðin sé byggingarhæf, þá engin tímafresti byrjaður að líða. Ef við erum bara að horfa á lóð- og útboðsskilmálana og ekki neitt annað sem getur átt við í þessu máli eins og öllum öðrum málum hjá borginni, heldur bara þetta einfalt atriði, hefur einhvern tíma verið send þessi tilkynning að lóðin sé byggingarhæf, og ef það hefur ekki verið sent, að þá engin tímafresti byrja að líða ef við erum eingöngu að horfa á þetta eina atriði, lóð- og úthlutunarskilmálana, en ekki í rauninni á all hin atriðin sem koma fram í bréfi eða minnisblöðum borgarlögmanns í rauninni bara almennt lóð- og úthlutunarnir og jafnræði og svo framvegis. Þannig að ég bara spyr aftur, borgarstjóra kunnugt hvort að það hafi komið tilkynning frá borginni til lóðarhafa að þessi tiltekna lóð sé byggingarhæf eða ekki? Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir loki við að svara andsvari og andsvari verið sem auðvitað borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef sama skilning á þessum tæknilegu málum og borgarfulltrúinn. Tilkynningin hefur ekki verið send að lóðin sé byggingarhæf. Frestirnir hefur því ekki byrjaðar að líða og þess vegna tillagan ekki tæk. Ég hef sama skilning á því. Og borgarstjóri loki við að svara andsvari öðru sinni og andsvarin telst vita andsvar öðru sinni og andsvarin telst lokið. Það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og við göngum því til atkvæða málsmeðferðartillögu borgarstjóra sem gengur lengra af því að hann, borgarstjóri, hefur lagt það til að tillögunni sé vísað frá og eftir að hér hafa verið reifaðar. Já. Þetta málsmeðferðartillaga hana líka. Já. En svo það sú málsmeðferðartillaga sem gengur lengst sem við kjósum samkvæmt fundarsköpum og skilningi forseta. Einhver sem andmælir því? Nei. Gott. Við göngum til atkvæða málsmeðferðartillögu borgarstjóra að vísa tillögu Sveinbergar Birnu Sveinbjörnsdóttur óháðsfulltrúa frá þau eitthvað sem styðji það. Forseti vill árétta að það þarf 4 borgarfulltrúa til þess að fara fram á nafnakall í borgarstjórasalnum. Það telst þá samþykkt og forseti gerir örstutt hlé á meðan við undirbúum þetta nafnakall. Augnablik. Forseti vill einnig vita hvort að borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir vill nafnakall málsmeðferðartillögu borgarstjóra. Eða tillögu þína sjálfa. Af því að borgarfulltrúar geta komið undir tillögunni og sagt hvort þið styðja hana eða sitjið hjá. Það eitt nafnkall. En svo það hvernig við greiðum atkvæði tillögu málsmeðferðartillögu borgarstjóra. Það annað. Að vísa málsmeðferðartillögu sjálfsagt frá síðan tökum við tillögu sem. Já, ok. Skulum við gera það. Bíðast. Forseti gerir örstutt hlé á fundi.
Ágæta borgarstjórn, fundið er áframhaldið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, ætlar að koma upp og lesa málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get ekki látið hjá líða að bara lýsa yfir undrun minni og furðu á þessum vandræðagangi sem byrjaði með því að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins létum í ljósi þá bara skoðun okkar sem er sjálfsögðu að tillagan okkar er bókuð í fundagerð. Það var eins og fulltrúar meirihlutans er að ræða fundarsköp og fulltrúar meirihlutans sagt erfitt með að ekki verið að ræða fundarsköp, heldur verið að lesa upp málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins, við getum tekið fundarsköp sér. Gjörðu svo vel? Já, ég ræði bara fundarsköpum í síni, sko. Ég hef alveg fullan rétt til þess og lýsi fyrir minna á því að svo það er beðið nafnakall og þá bara stöðvar meirihlutin fund og fer inn á bóða til fundar forsætisnefndar og síðan meirihlutafundar. Þetta er alveg ótrúlegur vandræðagangur út af bara sjálfsögðum fundarsköpum og ég skora bara meirihlutan á að senda forseta borgarstjórnar á námskeið í fundarsköpum, almennum fundarsköpum og fundarsköpum borgarstjórnar. En til okkar hljóðar svo, hún er bara, þetta er sama tillaga á áðan en nokkrum orðum bætt við, hún hljóðar svo, þetta er málsmeðferðartillaga Sjálfstæðisflokksins. Lagt er til að framlagðri tillögu verði vísað til borgarráðs og unnið að málinu í samræmi við almenna lóðaúthlutunar skilmála frá júní 2013 og samþykktir skipulagsráðs og borgarráðs frá apríl-maí 2011 sem kveða á tímamörk vegna lóðarúthlutunar til trúfélaga þannig að lóðum verði skilað aftur til borgarinnar eftir 2 ár ef framkvæmdir hafi ekki hafist. Og tillagan hefur nú þegar verið send til ritara fundarins. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við það að gera grein fyrir málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins og næst tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta mun líklega vera síðasti borgarstjórnarfundur borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar sem líður ekki vel í kvöld og það er bara eins og það er, en ég held að sé algjör óþarf að sýna forseta eða öðrum í salnum einhver dónaskap eða lítilsvirðingu þó að þannig standi á. Ég legg til að þessari tillögu sé vísað frá. Ég náði ekki hvort ykkar er fyrst. Viljið þið bítast um þetta? Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að veita andsvör við mál borgarstjóra. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Réttur borgarfulltrúa og bara fundarmanna almennt til að ræða fundarsköp er mjög ríkur. Og það fór ekki fram hjá nokkru manni sem fylgdist með þessar umræðu hér áðan að fundarstjórnin í þessu máli hefur ekki verið mjög styrk, ekki verið mjög góð. Á síðasta borgarstjórnarfundi þá ræddum við hvernig forseti borgarstjórnar hagaði sér þegar hann stjórnaði fundi í forsætisnefnd, hvernig hún missti algjörlega stjórna þeim fundi og reyndi ekki að ná stjórnanum sem hefði átt að gera. Mér finnst bara allt í lagi að því að störf okkar eru við erum stöðugt að gagnrýna störf hver annars og borgarstjóri var hérna mjög smekklegur í sem umræðan rétt áðan að gagnrýna mín störf og ég ætla ekkert að væla undan því, mér finnst bara sjálfsagt að við gagnrýnum hvert annað og það sem á málefnalegum forsendum og ég held að allir sem hafa lágmarksþekkingu í fundarsköpum, þeir sáu að stjórnunin áðan var ekki góð og þá rauninni bara ber borgarfulltrúum að hafa fullan rétt til þess að gagnrýna hana þegar þeir ræða fundarsköp. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við það að veita andsvör við ræðu borgarstjóra og næst til að veita andsvör við ræðu borgarstjóri Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hélt að við hefði lært það hérna á síðasta fundi borgarstjórnar af umræðinni þá persónulegar aðdróttanir að við þyrftum aðeins að fara að taka til í okkar ranni og sérstaklega tiltekni borgarfulltrúar hér sem að gera ekki annað en að vera með persónunýð og persónulegar aðdróttanir að tilteknum borgarfulltrúum. Það hvernig borgarfulltrúum líður finnst mér ekki vera umræðu efni í borgarstjórn.
Það getur vel verið að suma dagar séu við glöð og suma dagar séu við döpur. En það bara kemur borgarstjóranum í Reykjavík ekkert við. Þetta snýst málefni Reykjavíkurborgar og umræðum þau hér á vettvangi borgarstjórnar. En ekki persónulega líðan tiltekinna borgarfulltrúa. Og mér finnst það orðið bara til háborna skammar að borgarstjórinn í Reykjavík skuli taka þátt í þessar vitleysu. Hann skuli leyfa sér líka, eins og hann gerði á síðasta fundi borgarstjórnar, að taka undir þessa persónulegu níð og aðdróttanir gagnvart tilteknum borgarfulltrúum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvör við ræðu borgarstjóra og í rauninni málsmeðferðartillögu eða frávísunartillögu borgarstjóra. En borgarstjóri fær að bera af sér sakir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég gat ekki látið hjá líða að gera athugasemdir við það að borgarfulltrúar vera að skeita skapi sínu á forseta borgarstjórnar með niðrandi hætti. Ég hefði hugsanlega átt að orða bara nákvæmlega þannig, að skeita ekki skapi sínu, frekar en að tala vanlíðan í því sambandi, en enga síður að þá finnst mér komið fram af ákveðnu þjösnaskap og óbilgirni gagnvart forseta og ég gat ekki orða bundist yfir því og það stendur. Býtu. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínum og bjóður þeir að koma á mælendaskrá. Já, það er góð spurning. En Kjartan Magnússon... Það er ekki alltaf að taka frá sem til húnna fyrir fyrst? Ég hefði nú haldið það, samkvæmt fundarsköpum, að við ættum að ganga til afgreiðslu þessar málsmeðferðartillögu sem ég tók hér á dagskrá. Þú ætlar að koma undir fundarsköp. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi ætlar að gera athugasemd við fundarstjórn forseta. Hann ætlar að bera af sér sakir. Borgarfulltrúin ætlar að bera af sér sakir. Já, borgarstjóri sakaði mig það fyrir kvöld að mér liði ekki vel og bara ég verð að vísa þeim aðdróttum til Föðurósuna. Mér liði bara alveg ágætlega. Þakka fyrir herra borgarstjóri. Og furðuleg ummælans og þegar að ég raunni bara benda á vegna þess að sá allir sem sjá vildu að fundarstjórnin til náðan var ekki góð og ég bara lagði til að menn myndi þá bara sækja sér þekkingu og læra betur fundarsköp svo lengi ég læri sem lifir og ég er ennþá að fá nánast daglega leksi í fundarsköpum og skammast mér ekkert fyrir það en það er athyglisvert að sko þegar á þetta bent þá hefur borgarstjóri mikla ágjörð því að menn séu með þjóðstjórnarskap í sölum borgarstjórnar en á síðasta fundi þegar það kom upp og það var bara opinber hér í ræðustól að ég var á fundi við forsætisnefndar þá var ég ítrekað að saka það að vera haldinn Alzheimer sjúkdómnum eins mekklega þau ummæli voru þá kom borgarstjóri upp og sagði að þetta verður bara húmor hann bar blak af viðkomandi sem mælti slík orð og sagði að þetta verður bara húmor og gaf í skyn að ég kynni ekki að meta góðan húmor að sitja ekki undir slíkum ummælum og láta ekki vita þeim. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við svartan húmor, lokið við það að bera af sér sakir. Þá göngum við til atkvæða málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins sem að hv. borgarfulltrúi Kjartan Magnússon las hér upp áðan og þau ykkar já, það var hér er lagt til að þeirri tillögu sé vísað frá og þau ykkar sem að samþykkið að vísa henni frá gefi merki einhver á móti henni er vísað frá með 9 greiddum atkvæðum og 5 greiða atkvæði á móti hjáseta. Þá göngum við til frávísunartillögu greiðum atkvæðum frávísunartillögu borgarstjóra. Hér hefur verið óskað eftir nafnakalli. Skrifarar. Gjörðu svo vel. Við höfum gert þetta einu sinni áður hér í sal borgarstjórnar og meðan ég hef verið forseti. Skrifarar komið hér upp. Sabine Leskov, borgarfulltrúi og Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel komið hérna fyrir framann.
og þið dragið eina kúlu saman. Saman. Þið dragið kúluna saman. Þið verður að gera aftur. Þið verður saman kúluna. Þetta svona. Lesið fundur. Upp kemur talan 13 sem einnig afmælisdagur forseta 13. ágúst. Og sá hinn heppni sem á þá tölu Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi. Og eins og forseti sagði áðan, þá erum við að greiða atkvæði frávísunartillögu á tillögu Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur óháðs borgarfulltrúa. Og fyrstur til þess að greiða atkvæði Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi. Ég segi já, samþykki frávísunartillögu. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Ég segi já. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Ég segi nei. Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Sitt hjá. Dagur Bergþórsson Eggertsson, borgarstjóri. Ég segi já. Elsa Hrafnhildur Jómann, borgarfulltrúi. Ég segi já. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Ég segi já. Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi. Ég segi já. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Já. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Sittur já. Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Ég segi já. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Já. Nei, ég fórseti alltaf síðasta samkvæmt fundur, sko. Situr hjá og því næst og síðust en ekki síst forseti Líf Magnúsdóttir. Ég segi já. Þar með þessu nafnakalli lokið. Frávísunartillagan samþykkt með 10 greiddum atkvæðum gegn 1. Og við hér óska borgarfulltrúa sér rétt til bókunar. Þá liður 6 hafinn og það umræðu málefni Hlíðaholta og Hálendishverfis að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Og fyrstu tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Nú fer fram umræða málefni Hlíðaholta og Hálendishverfis að beiðni okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Við höfum tvisvarsinnum á þessu kjörtímabili óskað eftir því að það fari fram umræða málefni einstakra hverfa og þetta gefur borgarfulltrúum kost á að ræða hverfin í svolítið kannski öðru ljósi en venjulega og ég held að þessi umræðaform hafi gefið góða raun. Nú Hlíðarnar og Holtahverfið og Hálendishverfið sem liggja saman eru hverfi sem liggja mjög nokkuð miðsvæðis í borginni. Það eru tæplega 5.000 íbúar í Hlíðunum og 7.000 í Holtunum ef við teljum Norðurmýrina með og svo erum 3.000 í Hálendishverfinu. Þannig að ef þessi öll hverfi eru talin saman þá er þetta 15.000 manns
sem eru í þessum hverfum. Nú, og það er óhætt að segja það að maður verður varfið það að íbúar í þessum hverfum séu almennt sáttir við hverfin og eins og ég sagði þau liggja miðsvæðis í borginni og í þessum hverfum því margvísleg þjónusta, stutt í þjónustu, fólk fljótt að komast leiðar sinnar en að sama skapi að því að þetta miðsvæðis þá umferðin þarna mjög mikil og hvað flestar ábendingar sem berast svona manni borgarfulltrúum úr þessum hverfum hyggja að séu umferðarlegs eðlis. Nú, hjarta hverfisins eru eins og í flestum hverfum, það eru skólarnir og íþróttastarfið. Í þessum skólum í þessum hverfum eru reknir nokkrir skólar, Hlíðaskóli, Hlíðaskóli, Háteigsskóli og Háaleitisskóli sem við getum sagt að skiptist í 2 hluta, Álftamýrarskóli og Hvassaleitisskóli og síðan fjöldi leikskóla. Almennt er mikil ánægja með skólastarfið þarna, getur maður sagt, en því ekki, og íþróttamálin eru þarna í nokkuð góðu horfi. Það eru Hlíða- og Holtahverfið er vel skilgreint valshverfi og vali gengur vel í flestum greinum íþrótta en í Háaleitiskerfinu er íþróttafélagi Fram sem sinnir því hverfi og það stendur enda fyrir dyrum eða á áætlun flutningur fram með endanlegum hætti í Úlfarsárdal og það er í gangi vinna til þess að ákveða hvað verður framtíð íþróttastarfs í hverfinu og það er alveg ljóst að íbúar nokkrir hafa áhyggjur af því en flestir bara mikinn áhuga á að reyna að vinna það mál áfram til góðs og tryggja áfram öflugt íþróttastarfi í framhverfinu eða Háaleitiskerfinu sem fram hefur staðið fyrir árabil. Og ánægjulegt að segja frá því að í þessum efnum þá hafa borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins borið fram tillögur að það verði tryggt að íþróttastarf sem hefur verið rekin þarna áfram. Lögðum þessar tillögur fram fyrir 2-3 árum og skoðum eftir endurnýjun gervigrasvallar fram þarna í Safamýrinni og að það er tryggt að það er áfram íþróttasvæði fyrir íbúa hverfisins þótt fram flyttist og ég held að sé ljóst að fram flyttist og þá hafa verið haldnir íbúafundir þarna til það sem fjallar það með hvaða hætti íþróttastarfi verður og það er rætt að það geti jafnir 3 íþróttafélög komið það til greina sem komið það til skjalana og haldi áfram íþróttastarfi á svæðinu og þar er rætt Val, Þrótt eða Víking og það var mjög ánægjulegt að vera viðstaddur fund. Ég var viðstaddur fund í janúar eða febrúar sem var haldinn á vegum íbúasamtakanna í Háaleitiskerfi þar sem var farið nákvæmlega yfir þessi mál og þá mjög vöndu vinna og þar voru íbúarnir búin að kanna hugu þessari 3 íþróttafélaga til þess að koma inn á svæðið og meta getu hvers og eins félags og vilja til þess að koma og stunda íþróttastarf með öflugum hætti og svo hefðu íbúarnir þarna gefið hverju íþróttafélagi stig og ræddu svona út frá þeirri stigagjöf hvaða íþróttafélag væri æskilegast að tæki við hverfinu. Þannig að þessi vinna stendur yfir og það var snemmt að kveða upp úr hana en ég held að sé mjög fljótlega hægt að ákveða hvaða íþróttafélag það verður og í borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hefur ítrekað lagt til að það verði í góðu samráði við íbúa hverfisins. Nú, umferðarmálin hafa verið stór í þessu hverfi og tengdir íbúasamtökunum hafa bent mér á að sem er rétt að 3 af stærstu og mengunarmestu gatnamótum borgarinnar þau séu þessu svæði. Það til að vera mengun vegna umferðar í Hlíðunum og í Háaleitiskerfi og þar séu 3 af stærstu og mengunarmestu gatnamótum borgarinnar og það har verið bent á það að það sé hægt að draga úr mengun með því að gera þessi gatnamót 1 og 1 í einu, mislæg eða tafarlaus. Það er vel hægt og maður finnur stuðning við það hjá mörgum íbúum þarna
og þeir telja að það sé verið mikið, að það sé slys sem ekki verða, að ef Miklabraut verið sett í stokk, þá náist á stokkur einungis frá Kringlumýrarbraut að Snorrabraut í fyrsta áfanga, því að þá sé íbúum Háleitiskverfis eða Háleitis boðið upp á það að hafa gangnamunnan við íþróttasvæði hverfisins, grunnskóla, leikskóla og frístundastarf sem allt á þessum bletti í einhvern óákveðinn tíma og jafnilega eilífu. Því að við vitum að það getur orðið langt á milli samgönguframkvæmda í Reykjavík, ekki síst þegar að borgarstjórnarmeirihlutin á móti stórframkvæmdum í vegumálum í borginni. Og íbúar hafa líkt þessu við það að ef að Miklubraut í stokk verði samkvæmt þá hugmyndum núverandi borgarstjóra sem hefur nýverið tekið stokkið á þessa hugmynd og talar núna eins og þessi hans hugmynd, að svo útfærsla sem hann hafi kynnt gerir það á verkum að gangnamunnin verði þarna þessu svæði, það sé eins og að hafa pústrur við hliðin á hafa lifandi pústrur við hliðin á íþróttasvæðinu sínu sem auðvitað enginn íbúi vill. Ég ætla ekki að taka svo djúpt í árinni að segja þetta, en þessi samlíking var vissulega notuð í samtali við mig og mér fannst rétt að minnst kosti að nefna hana hér í sölum borgarstjórnar. Og íbúarnir biðja það að ef það verið farið í þessa aðgerð sem sjálfur sér hljómi mjög vel og svo sjáum við hvernig gengur að fjármagnuna, það er að segja að setja Miklubit í stokk, þá verði að byrja austan Grensásvegar og halda vestur. Við það minnki hljóð- og loftmengun til muna í hverfinu, en Grensásvegur Miklubraut og Miklubraut Kringlumýrarbraut hafa verið að mælast menguðustu svæði borgarinnar. Og íbúar gera athugasemdir við það að það sé mikil og oft hröð umferð í gegnum hverfið og tala það að það mætti gjarnan gera meira í að draga úr hraðakstri og óþarfa gegnumstreymisumferðum íbúa göturnar. Íbúarnir tala líka mikið stöðu á göngubrú í Kringlumýrarbraut við gatnamótu Miklubrautar og yfir Miklubrautar til móts við 365 eða Tónabæ eða Lító, hvað sem er kallað það. Og það hafi verið lagðar fram tillögur hér í borgarstjórn göngubrýr á báðum þessum stöðum, þannig að yfir Kringlumýrarbraut og það er ekki langt síðan við sjálfstæðismenn lögðum fram tillögu göngubrú yfir Miklubrautina til móts við 365 eða eitthvað staðar á því svæði, þörf framkvæmd, en það hefur ekki ennþá orðið veruleika og ég get ekki séð að það sé neitt unnið að því með neitt alvöru hætti því miður. Og það er bent á það og jafnvel fullyrt að þarna Kringlumýrarbraut, mitt á milli Miklubrautar og Háleitsbrautar, það sé langur hluti og langur kafli, kannski lengsti kaflinn í Reykjavík sem hafi enga leið, örugga gönguleið yfir götu. Íbúar gera athugasemdir það að það sé fyrirhugað að færa læknavaktina í Austurver, þar sé verið að auka umferð á stað, þar sem mikið að gangandi vegfarendum á öllum aldri. Það sé 80.000 heimsóknir á læknavaktina á ári og þetta verður að hafa í huga þegar að borgar yfirvöld skoða umferðarmálin í hverfinu og ekki síst í kringum Austurver. Og já, það er sem sagt þetta, það er ekki gangandi vegfarendur ábótavant, það er mikið hvort það er því og það er líka mynd á að það þurfa að gera úrbætur á Hádegisvegi milli Lönguhlíðar og Skipholts. Þetta hafi byrjuð sem róleg hverfisgata en þetta sé orðin umferðaræði í gegnum hverfið og við þessa götu sé grunnskóli, leikskóli og háskóli. Og Vatnsholt sem sé í rauninni lítil vistgata, þetta sé orðin umferðargata sem taki við mjög hraðri umferð nemenda á leiðinni í tækniskólan og stundu sé eins og rallybraut sé að ræða. Og þá sé vandræði í bílastæðamálum og íbúum líst ekki á það og vilja borgarstjórn hafi það í huga þegar þá fara þetta byggð að þarna verði ekki enn frekara ófremdarástand í bílastæðamálum en nú þegar er orðið. Það er líka nokkra ábendingar á það varðandi saltfiskmóan svokallaða þarna við sjómannaskólann að það sé að menn hafi hugan við það að varðveita þar minjar sem þar eru og þegar þetta mál var rætt í borgarráði þá fengum við reyndar voru okkur gefnar ákveðnar vonir það að það er tekið tillit til þessa
þessara minja þegar að byggð verður þarna skipulögð betur. Og það kvartaði við leikskólalóðinu við Klambra, að hún sé slöpp og gefi ekki mikið af sér. Einnig lóð Háteigsskóla, þó þar hafi verið ákveðnar umbætur, þá þurfum við að laga hana. Og svo almennt talað um að verða vatnsólinn þarna við Sjómannaskólann og græna svæðið umhverfis hann. Það sé ekki mörg slík græn svæði eftir. Síðan settu sig í samband við mig íbúar við Einholt og reynda Stórholt líka. Það sem eru gerðar alvarlegar athugasemdir við þéttingu byggðar. Fólk segir að það sé búið að fá upp í kók af þéttingu byggðar og lélegri þjónustu og kvartaði við því að þarna við Einholtið, nokkra metra frá heimili viðkomandi, þá hafi staðið við framkvæmdir síðan 2006 og séu ennþá í gangi. Menn sjá reynda loks fyrir endan á framkvæmdunum, en þá sem komið upp nýtt vandamál, bílastæðavandamál. Lífsgæði fólks hafi verið stórlega skert þarna og fólki, þó að sjá fyrir endan á framkvæmdunum, þá hefur fólki gefist upp og það ætli annað. Fólki talar um að það upplifi samráðstilburði borgarna sem sýndarsamráð og eftirlit með borgarna með byggingaframkvæmdum sé ekkert. Og ég get kannski ekki tekið undir að sé ekkert, en ég held að það eftirlit borgarna með byggingaframkvæmdum sé það með klárlega bæta og ekki síst þegar kemur að tímafrestum. Og ég fekk myndir sendar, ég hafði nú ekki tíma til að setja upp í glærusjó, en það sé skortur á vörnum á byggingasvæðum. Sementsryki og múrbroti hafi þarna í þessum byggingum verið sópað og mókað fram af svölum. Á framkvæmdatímanum hafi blautsteypa oft verið skilin eftir á götunni. Götur lokað á fyrirvara, þungir hlutir hýðir yfir lóðir nágranna og götur sem opnar eru fyrir umferð. Götulýsingin óvirk vegna framkvæmda, hávaðamengun, þannig mætti lengi telja. Og út frá því þá sé gatnarhreinsun í algjörum ólestri, viðhald gatnanna í ólestri sem og sorphreinsunarmálið og viðkomandi nefnir eitt jákvætt í lokin, en það hafi vel verið brugðist við hjá borginni þegar að borgin fjarlægði nokkur tré sem hafi verið gróðursett í sólarátt frá garði viðkomandi 1 metra frá lóðamörkum. En þó segir það var þó ekki fyrir við bentum á að þetta verið brot á reglugerð og að trén myndi ná alltaf 25 metra hæð, en á tekningunum sem voru samþykktar á sínum tíma var talað að lága sín runna gróður. Þetta er svolítið sakalegt bréf, en sýnir henni þegar ekki nógu vel tekst til varðandi þéttingu byggðar, þegar að það eru umfangsmiklar byggingaframkvæmdir rétt hjá íbúðarhúsum fólks, hvað getur farið úrskeiðis. Og ég held að borgin ætti vegna þess að það standa fyrir dyrum umfangsmiklar byggingaframkvæmdir í borginni á næstu árum og áratugum. Þá held ég að sé ákveðið tækifæri til þess að ræða við íbúa í þessu hverfi, þannig að til dæmis þarna við Einholt, ræða við íbúa og meta hvað fór úrskeiðis og dokumentera það, skráða niður, því að þarna virðist býsna margt hafa farið úrskeiðis í byggingaframkvæmdir þarna í Holtunum, í Holtakverfi, og þetta er langt í frá eina kvörtunum sem ég hef fengið út af þessum málum úr þessu hverfi. En þarna virðist býsna margt hafa farið úrskeiðis, en nú hillir þó sem betur fyrir til lokframkvæmdana. Þannig að nú ætti að vera gott tækifæri til þess fyrir borgina að rauninni mæleta eða dokumentera og meta og ræða við búið að skrifa niður hvað fór úrskeiðis, hvað fór í taugarnar á þeim og til þess að draga lærdóm af þeirri vinnu og draga lærdóm og reyna þá að stuðla því að betur sér staðið að málum í framtíðinni, í öðrum hverfum. Og það eru áhyggjur út af þessu þéttingu byggðar, út af grænu svæðunum og menningarminjunum, ekki bara þarna við sjómannaskólareitnum, heldur einnig við Öskjuhlíð hjá HR, á Veðurstofu Hæð og við Kennaraháskólann, við Háteigsskóla, við Valsheimili og víðar. Það er greinlegt að íbúar í þessum hverfum þeir raunhafar áhyggjur af því að það sé skipulega verið að fækka grænum svæðum í hverfinu og slíkt leiði ekki einungis til fækkunar grænna svæða, heldur einnig
til bílastæðaskorts og þá aukinnar mengunar, meira svifryks, skuggavarps, aukinnar umferðar og fækkun grænna svæða fyrir börnin. Þetta verður að hafa í huga, það eru allir flokkar í borgarstjórn hlynntir þéttingu byggðar, en í þessum málum eins og öðrum, góðum málum, þá borgar sig það borgar sig að fara fram að forsjá frekar en miklu kappi. Og það eru íbúar tengdir íbúarsamtökunum sem benda á í Hlíðahverfi að í hverfinu, í stjórn íbúarsamtökunum þar, að í hverfinu sé ekki sundlaug, en þegar tillit sé tekið til fjölda íbúa í þessum hverfum, Hlíðum, Holtum og Hálfdískverfi, þá var í raunhæft að hafa þar sundlaug. Minnt á að þegar Kennaraháskólinn var byggður, þá hafi verið gert ráð fyrir sundlaug á sömu lóð, en það hafi ekki orðið úr því. Og íbúasamtök Hlíða og Holta eða stjórnarmaður þar, hann minnir líka á baráttu íbúa fyrir að setja verið göngubrýr yfir Miklubraut og Kringlumýrarbraut til að auðvelda börnum og fótgangandi að komast leiðar sinnar. Minnt á að Háteigskóli og minnt á að það skarast þarna skólahverfi að það þurfa börn að fara yfir Miklubraut á hverjum degi til þess að komast á milli skóla. Og það bent á að Háteigskóli sé löngu sprunginn og það þurfi strax að stækka skólann. Og nú við Sjálfstæðismenn fluttum tillögu það hér við fjárhagsáætlun í desember síðastliðnum að það er ráðist það er hafinn undirbúningur af viðbyggingu bæði við Háteigskóla og Melaskóla, en hún náði ekki fram að ganga. Og við Háteigskóla er í haust fyrirhugað að setja 2 færanlegar skólastofur beint á fótboltavöllinn á þessari litlu skólalóð og sem séu þetta ekki gott. Og íbúar biðja að í staði þess að setja skólastofuna beint á fótboltavöllinn, þá verði húsin sett á malarstaði við hliðina á íþróttahúsum þannig að börnin geti verið í fótboltaskólalóðinni. En íbúar í Stigahlíð og við Kringlumýrarbraut það fagna því eins og mjög að það sé fyrirhugað að byggja hljóðmunn þarna á þessu svæði í sumar og heita á borgarstjórn að standa við gefin loforð í því efni, og ég held að það sé nú einhugur það hér í borgarstjórn að gera það. Ég hef nú farið bara hratt yfir sögu, það er hægt að ræða miklu meira mál en það margt að gerast í þessum hverfum, en það sem stendur eftir það er ákveðin óvissa í íþróttamálunum og það stendur nú til að höggva á hnútinn held ég mjög fljótlega eftir sem maður heyrir innan úr íþrótt- og tómstundaráði og svo er það þetta með þéttingu byggðar og umferðina að vonandi gerist eitthvað að því við minnstu kosti eru í mörgum þessum málum sem íbúa á kvarta yfir þá eru til lausnir, en það þarf bara að koma þessum lausnum til vegar og fylgja þeim eftir. Takk fyrir. Þá er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir ítarlega yfirferð og get aðeins eitt mál mitt, en ætlað að deila með okkur nokkrum myndum og yfirferð af íbúafundi í Hlíðunum sem var haldinn í byrjun febrúar. Hlíðarnar eru auðvitað magna hverfi og mikið lífsgæði þar. Stóra málið er Miklabrautin og umferðin og það hvernig Miklabrautin klýfur hverfið og veldur auðvitað mengun, hljóð og loftmengun. Hlíðarnar eru þétt borgarhverfi með þeim lífsgæðum sem því fylgjar og það er töluvert mikið af ungu fólki í Hlíðunum og það er nokkur endurnýjun þarna í Norðurmýrin og víðar. Skóla- og frístundastarfið stendur með miklum blóma, bæði í leik- og grunnskólum og sérskólarnir sem þjóna þetta öllu landinu eru í og tilheyra hverfinu, Klettaskóli og Brúarskóli. Frístundaheimilin eru líka fjölbreytt og sterk, ungmennaráðið öflugt. Þjónustumiðstöðin er sérhæfð, er ekki bara með Hlíðarnar heldur miðborg og Vesturbæ,
sérhæfð í málefnum flóttafólks og hælisleitenda og utangarðsfólks og tengir mjög marga aðila í hverfunum vel. Það ýmis ný verkefni í gangi sem þessu tengjast eins og Vítamín í val sem heilsuefling fyrir eldri borgara og geðfatlaðir eru líka með reglulegan fótbolta undir merkjum FC Psycho. Félagsmiðstöðvarnir í Bólstaðarhlíð og Lönguhlíð eru öflugar og Valur heldur mjög vel utan bæði börn og íþróttastarfi í hverfinu. Hlíðarendur í mikill uppbyggingu eftir að hafa verið deilumál að þá vona ég að þeim deilum sé nú farið að linna. Það eru mörg svona nágrannaverkefni í gangi og ég heimsótti meðal annars Njálsgötu-Róló þar sem íbúar hafa tekið til hendinni í sameiningu. Nú Sundhöllin búið að opna eftir viðbyggingu og endurbætur og alveg dásamleg. Þjónar auðvitað miklu stærra svæði heldur bara sínu næsta nágrenni þar á meðal Hlíðunum. Og Klambratúnið hefur verið í mikilli þróun undanfarið misseri og ný verkefni bæst við á hverju ári. Og núna eru að koma stallar sem að vera tilbúinir í byrjun júní við Kjarvalsstaði sem verða mjög skemmtilegir. Nú við vekjum alltaf athygli á því á íbúafundum að íbúar geta tekið svæði í fóstur ef þeir hafa áhuga á og það sérstök form fyrir það. Varðandi uppbyggingu í Hlíðunum þá hún umtalsverð. Það í Smiðjuholtinu glæsileg uppbygging búseta með rúmlega 200 íbúðum og Klambratúnið, það núna að taka við líka ný lýsing þar sem svona tilraunaverkefni í snjallborgarvæðingu sem jafnframt tryggir aukið öryggi og þarna eru stallarnir sem ég var að tala áðan og íbúar hafa gjarnan verið að kjósa verkefni sem tengjast Klambratúni í hverfakosningunum. Nú Hlemmur matöll, annað svona lífsgæðaverkefni sem hefur slegið í gegn og næsta skref þá að taka Hlemm torgið í gegn og 2 hópar voru hlutskarpastir í hugmyndasækinni þar á dögunum og hafa fengið að verkefni að útbúa deiliskipulag og framkvæmdaplan til næstu ára. Á Kennaraháskólareitnum munu rísa íbúðir fyrir aldraða og stúdenta og þau verkefni að fara af stað núna og Hlíðarenda verið að byggja tæplega 800 íbúðir. Í raun mikið meiri uppbygging heldur en kannski flesti gera sér grein fyrir en þarna mjög hröð uppbygging. Háskólinn í Reykjavík líka að fara af stað með stúdenta og starfsmanna íbúðir og borgin á síðan viðbótarreit þar við hliðina á sem var hugsað fyrir Bjarg en hentaði ekki þannig að við munum bjóða það út á næstunni. Á svæði Háskólans í Reykjavík erum við að taka í gegn gömlu braggana sem að verða mjög flott nemendaaðstaða fyrir nemendur í HR og við vorum að fá til okkar lóðina við stýrimannaskólann eða sjómannaskólann sem við munum þróa í gegnum skipulag á næstunni. Veittum þar vilyrði til byggingafélags námsmanna og eldri borgara. Heklureiturinn líka að fara í auglýsing og deiliskipulagi. Flest að verða klárt þar. Stúdentar eru fluttir inn, en það var í lok 2016 sem að voru 103 einingar sem að kláruðust í Brautarholtinu, mjög vel heppnað verkefni og við erum að fara að þróa veðurstofahæðina líka. Perlan er að opna í áföngum með glæsilegt náttúruvísindarsafn sem er alltaf gaman að koma í og við höfum verið að vinna að endurgerð skólalóðana en í Háteigsskóla er endurgerð lóðar að fara af stað. Fyrstu framkvæmdir verða í sumar og svo er þetta gríðarlega stórt verkefni framöndan á Kringlusvæðinu þar sem var farið í skipulagssamkeppni sem verður hrint í framkvæmd á næsta árum. Þetta eru stúdendaíbúðirnar sem við sáum myndir af áðan. Í Skipholti 70 eru líka nýjar íbúðir ofan á verslunarkjarna
sem þá að gangi endurnýjun Lífdaga og hefur tekist mjög vel til, skemmtilegt að sjá. En viðbyggingi við Klettaskóla og Sundlaugarnar, það eitt dásamlegasta verkefni sem við höfum verið í á undanförnum árum. Alveg frábær framkvæmd sem við búið að taka í notkun núna. Íþróttahús, sundlaugar, frístundaðstað og frábær skólaaðstað. Nú, á þessu svæði má þetta nefna að svona tengingar stígakerfisins úr Hlíðunum yfir í Nauthólsvík og síðan með brú yfir á Kársnes verður vonandi að veruleika á næstu árum og við höfum líka verið að vinna að þetta miklu lífsgæða byltingarverkefni sem eru útfærslan á Miklubraut í Stokk sem verður eitt af meginmálunum næstu misserin. En það samt þessar hugmyndir má rekja langt aftur í tímann en hafa verið útfærðar í tengslum við hverfisskipulag fyrir hverfið og hverfisskipulagið er býsna langt komið í hverfinu en þetta var svona þeysireiði yfir málefni Hlíðanna. Ég tek undir að mjög margt gengur mjög vel en það er líka fullt af nýjum og spennandi hlutum í gangi sem að mun skipta mjög miklu fyrir þetta hverfi og gera það ennþá betra. Að taka gegnumstreymisumferðina undir Miklubrautina og vera með rólega umferð á yfirborði, miklu minni mengun og betri tengingu bæði yfir á íþróttasvæði Vals að Hlíðarenda og fyrir Klambratúnni. Læti þessu lokið. Borgarstjóri lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvattir hljós undir þessum lið og við göngum til umræðu aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi sem 7. liður og útsendur dagskrá. Og það Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi sem að tala fyrir henni. Kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar. Við ætlum hér að tala aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi árin 2018-2020. Þessi aðgerðaáætlun var sett hér á dagskrá til umræðu þar sem hún hefur ekki enn verið lögð fyrir borgarráð en við vorum svona að velta fyrir okkur ef að það væri vilji borgarfulltrúa hér til þess að enda kjörtímabilið með því að samþykkja þessa aðgerðaáætlun þá erum við alveg opin fyrir því. Hún má líka alveg fara áfram inn í borgarráð. Það er kannski eitthvað sem að þið getið svona metið á fundinum. Í það minnsta þá þetta frekar svona kannski að mörgu leyti samantekt á öllu því sem við höfum verið að gera á kjörtímabilinu í málefnum sem tengdur ofbeldi, aðgerðum gegn ofbeldi og stuðningi við þolendur ofbeldis. Við í rauninni fórum eftir að ofbeldisvarnarnefndin var stofnuð þá fórum við af krafti í aðgerðir. Í rauninni bara það sem að lá á og það var svona eining það innan nefndarinnar að setja fókusinn á það frekar heldur en að fara að skrifa einhvern nýjan pappír. En hann nú einhvað síður mikilvægur og það alltaf gott að taka saman það sem gert, bæði til þess að fá yfirsýn og líka til þess að fylgja vel eftir að það sem ákveðið hefur verið fari nú örugglega í framkvæmd. Við þurfum auðvitað ekki að ræða hér hversu mikilvægt það að við sem að vinna að forvörnum gegn því ofbeldi í sér í samfélaginu. Við höfum margoft farið yfir það hérna. Og við gerum það auðvitað líka með fleiri miklu margvíslegri hætti heldur en framkemur í þessari aðgerðaáætlun. Við erum auðvitað hér að vinna því að samfélag okkar sé heilsueflandi, við erum að stuðla að jöfnuði, félagslegri blöndun, góðum innviðum og fagmennsku í öllu starfi og það styður auðvitað við það samfélag sem við viljum sjá þar sem ekki viðgengst ofbeldi. En við þurfum engu að síður beinar aðgerðir líka og við ákveðum að hafa þessa aðgerðaáætlun frekar til 2 ára, frekar stuttan tíma, verði þá frekar endurskoðuð innan eftir ár sirkabát og sé þá kannski svona svolítið lifandi plagg. Þar sem að Reykjavíkurborg eina sveitarfélagið og í rauninni ofbeldisvarnarnefndin okkar eina ofbeldisvarnarnefndin á Íslandi, þá setjum við það inn sem fyrstu aðgerðina. Af því okkur finnst það eitthvað sem við eigum að vera stolt af í Reykjavík að við erum með nefnd sem starfar, hittist í hverju mánuði og starfar aktíft að því að vinna gegn ofbeldi á öllum sviðum samfélagsins. Við höfum haldið nokkra opna fundi auk þess sem við höfum komið á stað ýmsum verkefnum
og þeir hafa iðulega ratað inn í fjölmiðla og fréttir jafnvel og höfum þannig haft bein áhrif á umræðu í samfélaginu sem meðal annars eitt af því sem við viljum stuðla að einhvern veginn breyta svolítið umræðin í samfélaginu þessi mál. En við höfum einnig á þessum fundum samþykkt, samhljóða alltaf þær tillögur sem hafa komið fram og eru meðalar þeirra aðgerða sem við erum að leggja til í þessari aðgerðaáætlun. Ég þarf auðvitað ekki að fara mikið í gegnum verkefni saman gegn ofbeldi. Það samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar, lögreglunnar, Kvennaathvarfsins og heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu, þar sem að þolendum veitt ráðgjöf og ýmis þjónusta. Gerendum þeir eru hvattir til að sækja meðferð og unnið hefur verið að því að bæta stöðu barna sem að eru á heimilum þar sem að heimilisofbeldi á sér stað. Okkur varst mikilvægt að taka þetta fram. Þetta hefur verið gríðarlega mikilvægt verkefni, sanna gildi sitt og stöðugt í þróun. Nú kannski það búið að vera ákveðin þróun í stuðningi við börn. Barnavernd hefur komið að því, bjóða áframhaldandi viðtöl og meiri stuðning við börn og það gríðarlega mikilvægt. Við erum að sjá alltaf meiri og meiri rannsóknir á því hversu alvarleg áhrif það getur haft á börn og þeirra þroska að alast upp við ofbeldi á heimili. Það núna skimað fyrir ofbeldi í viðtölum við alla sem koma á þjónustumiðstöðvar Reykjavíkurborgar. Það birtar upplýsingar og fleira sem að tengist þessu verkefni. Við leggjum á það áherslu að það sé alltaf í boði túlkaþjónusta, það sé vel kynnt og tekið fram, að það verði kannski jafnvel aðgengilegra upplýsingaefni á vefsíðu borgarinnar og útgefið efni og það sé til í það minnsta líka á ensku og pólsku, þar sem að við getum ekki gert ráð fyrir því að allir tali íslensku sem lendi í ofbeldi eða ofbeldissambandi í Reykjavík. Við viljum leggja meira áherslu á úrræði fyrir gerendur. Það auðvitað það sem getur fyrst og fremst komið í veg fyrir ofbeldi, það engin beiti ofbeldi. Sá sem hefur beitt ofbeldi þarf að fá úrræði þannig að hann gerir það ekki aftur. Þannig að tillagan í rauninni bara að kortlögð verði meðferðarúrræði fyrir gerendur. Nú erum við fyrst og fremst að horfa á heimilisfrið sem það úrræði sem við höfum verið að vísa í. En það þarf líka að skoða möguleika innflytjenda til þess að nýta sér þá þjónustu því í rauninni hefur ekki verið kannski neitt meðferðarúrræði fyrir gerendur af erlendum uppruna. Við viljum að þessi viðvarandi fræðsla fyrir starfsfólk til staðar. Við höfum verið að styrkja það á undanförnum árum. Það í þjónustusamningi Reykjavíkurborgar við Stígamót gert ráð fyrir að þau sjá slíka fræðslu og það bara mikilvægt að hún sé alltaf í boði. Við viljum tryggja að fræðsla til starfsfólk sem vinnur með fötluðum sé alltaf í boði og hún sé jafnvel til rafræn því þar auðvitað starfsmannaskipti. Þannig að þó að búið sé að fara inn á alla starfsstaði þar sem fatlað fólk á okkar vegum og þyrfti að gera það kannski það oft að við viljum gjarnan að það verði sett upp þannig að allir geti leið og einhver hefur störf þá geti hann fengið þessa fræðslu. Við höfum rætt líka frekara samstarfi félagasamtök sem vinna með innflytjendum, áttasamtök innflytjenda, trúfélög og fleiri að dreifa upplýsingum fyrir okkur. Og við höfum hafið samtal við samtökin 78 að ná til hinsegin fólk sem verður fyrir heimilisofbeldi. Fatlaðar konur og börn eru kannski sá hópur sem í mestri hættu að verða fyrir ofbeldi í samfélaginu og stundum það ofbeldi bundið í stuðningsstarfi þess og þessa jaðarsettu stöðu sem að margir fatlaðir finna sig í samfélaginu. Þannig að við viljum líka vinna því að fatlað fólk geti fengið fræðslu og jafningagrundvelli réttindi sín og hvernig hægt að átta sig á því og tilkynna ofbeldi eða aðra erfiða lífsreynslu sem að þau hafa orðið fyrir og þar erum við að vísa í 16. og 27. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og þar mætti jafnvel kanna samstarfið
samtök eins og Tabú, Öryrkjabandalagið eða önnur samtök fatlaðs fólks. Og einnig leggjum við hérna til að þessi reglulegt samráð haft við réttindagæslumenn fatlaðra í Reykjavík, þannig að við getum þá brugðist hratt og vel við ábendingum þeirra stöðu fatlaðs fólks í borginni. Tillagan varðandi ofbeldi gegn öldruðum að við viljum setja á fót starfshóp til þess að skoða það. Við höfum bara hreinlega ekki nógu mikla þekkingu á til þess að koma með konkrét aðgerðir þar, en vísbendingar að þar sé hópur sem að líka verður í talsverðum verður fyrir ofbeldi. Jafnvel aðeins öðruvísi ofbeldi heldur en aðrir hópar samfélagsins, þannig það þarf að skoða það. Eins og tilkynnt hefur verið hér borgarstjórn, þá var settur tilkynningarhnappur á heimasíðu borgarinnar til þess að auðvelda borgarbúum, starfsmönnum borgarinnar og börnunum sjálfum að tilkynna ef þau verða fyrir ofbeldi. Það þarf stöðugt að þróa úrræði til þess að mæta þörfum barna. Þau eiga rétt á vernd og umönnun og það eru hlutverk barnaverndar að tryggja börn sem búi við óviðeigandi aðstæður fái nauðsynlega aðstoð. Og það þarf að þróa úrræði fyrir foreldra til þess að efla foreldrahæfni. Það er líka eitthvað sem þarf að passa að sé á fleiri tungumálum. Við samþykktum hér í borgarstjórn á opnum fundi ofbeldisvarnarnefndar og borgarstjórnar verkefni opinskátt ofbeldi sem snýst það að gera starfsfólk betur í stakk búið til að tala ofbeldi og bregðast við að verði vart við það að börn búi við ofbeldi. Það hefur reyndar ekki farið almennilega á stað, en því er fylgt eftir. Og vonandi bara gerist það í haust. En það allavega veldur ekki á því að það sé ekki fjármagn, því 10 milljónir voru settar í það verkefni á þessu ári. Samkvæmt samningi Evrópuráðsins forvarnir og baráttu gegn ofbeldi á konum og heimilisofbeldi, sem Ísland hefur undirritað og staðfest, þá er gert ráð fyrir að til sé kennsluefni í formlegum námskrám á öllum stigum skólakerfisins. Þetta er auðvitað eitthvað verkefni sem er á vegum ríkisins, en nefndin ætlar að senda bréf á Menntamálastofnun hvatningu til þeirra að gera námsefni og vekja leið athygli á því þó ágæta en takmarkaða námsefni sem til annars vegar frá embætti landlæknis og hins vegar má líka nýta sjúka ást vefinn sem að Stígamót gerði í fyrra og ætla að hafa sem árlegt verkefni. Við sjáum að við getum unnið með þeim í því. Og jafnvel hafa komið upp hugmyndir sem eru þá sérlagðar fyrir, sem ekki eru reyndar inn í þessari aðgerðaáætlun, að nýta myndina mannasiði til þess að sem kennsluefni fyrir unglinga, sem er hans líka skemmtilegt. Meðan það er ekki til kennsluefni, þá eru frjóir og duglegir starfsmenn borgarinnar að finna leiðir til þess að koma þessari mikilvæga fræðslu á framfæri. Öryggi skemmtistaðir, öruggt umhverfi, örugg borg. Borgarstjóri hefur nýlega undirritað samning með lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og samtökum aðila í ferðaþjónustu og slökkviliðinu samkomulag ofbeldisleysi og örugga skemmtistaði. Lögreglan heldur utan það samstarf og það er hérna inni sama með vændi og mansal. Við höfum rættum á síðasta opna fundi borgarstjórnar og ofbeldisvarnarnefndar. Mansal fyrir eðli málsins mjög lengt í samfélaginu og það þarf að virkja athygli almennings til að fylgjast með sínu nærumhverfi og þekkja merki mansals. Og við höfum lýst því hér yfir í þessum sal að við viljum vinna gegn mansali, hvers kyns mansali, hvort sem það er vinnumansal eða mansal í kynlífsþrælkun. Og við þurfum að vinna gegn vændi í borginni og við viljum tryggja úrræði til þess að geta komið í veg fyrir það að fólk leiðist í vandi með aðstoði fólk að vinna úr afleiðingum vandis. Og þarna hefur við smá vísbendingu í Bjarkarhlíð. Sérstök aðgerðaáætlun í ofbeldisvarnarnefndar í mansalsmálum hefur reyndar komist í framkvæmd núna. Ég sagði á opnum fundi ofbeldisvarnarnefndar og borgarstjórnar ekki fyrir svo löngu að það væri ekki búið að skipa teymin. Það er búið að skipa teymi núna og þau hafa hafið sín störf. Og í teymi mansal sem á að veita okkur upplýsingar og byggja upp þekkingu á mansali sitja fulltrúar lögreglu, byggingafulltrúa, heilbrigðiseftirlits, slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins, mannréttindaskrifstofu, vinnueftirlits, velferðarsviðs og innkaupaskrifstofu. Þannig að þarna ættum við að geta eignast svolítið góða þekkingu á þessu málefni.
og þau ætti að geta gert okkur viðvart sé eitthvað athugavert. Við ætlum að skoða árvekni átak, við ákveðum að fara ekki í það fyrir kosningar, heldur bíða fram yfir kosningar með slíkt átak, þó svo að það sé auðvitað á engan hátt tengt kosningum, það hefði það hugsanlega fallið í skuggan af þeim. Máli það mikilvægt að við viljum ekki blanda þessu saman, þannig að við vorum búin að ákveða þetta og við munum gera það þá í haust. Við höfum kannað mögulegt samstarf við lögregluna og verkalýðsfélögin í því sambandi og stefnan að halda ráðstefnu þar sem við fáum fulltrúa mögulega frá verkefni sem í Gautaborg sem kallast Real Stars sem hefur verið að styðja við hótel- og gistihúsaeigendur útiloka vændi og klám frá sinni starfsemi. Það tengist síðan vel inn í Nordic Safe Cities verkefni sem við erum í. Það vinna með norrænum borgum í auka og öryggi í borgum þar sem það verið að skoða hvar hópamyndun, hvar geta verið öfgahópar, fólk sem upplifir sig ekki þátttakendur í samfélaginu og hvernig getum við mætt þeirri áhættu sem að því getur fylgt. Þetta var að sumu leyti sett af stað í kjölfar voðaverkana sem voru framin í Útey. MeToo-aðgerðirnar samþykktum við hér í borgarstjórn, 12 tillögur samþykktar 20. febrúar 2018 sem viðbrögðu kynbundin og kynferðislegri áreitni og kynbundin ofbeldi í starfsumhverfi borgarinnar. Við setjum það að sjálfsögðu hér inn og munum fylgja því eftir að það fari í framkvæmd. Að lokum þá bara tókum við saman alla þá þjónustu samninga sem Reykjavíkurborg hefur gert í grasrótarsamtök sem vinna með brotaþolum ofbeldis, þannig að það sé líka allt upp á borðinu og hluti af aðgerðaáætluninni. Að veita borgarbúum sem hafa orðið fyrir ofbeldi, stuðning, ráðgjöf og meðferð ásamt fræðslu, umfjöllun eðli og afleiðingar ofbeldis og að gefa skýr skilaboð að ofbeldi verði ekki liðið. Við tókum þátt í rekstri Bjarkarhlíðar. Reykjavíkurborg átti þátt í því að það verkefni varð að veruleika. Við getum verið verulega stolt af því. Lögreglan studdi það verkefni dyggilega sem og velferðarráðuneytið og við leggjum hér til, já og allir aðrir samstarfsaðilar líka, en velferðarráðuneytið hefur að vissu leyti verið svona burðarásinn í verkefninu, leggur til mest fé. Og við leggjum hér til að þessu verði áframhaldið svo framalega sem að ríkið komi að rekstrinum. En það auðvitað þó tillaga sem verður lögð fyrir borgara og sérstaklega þegar það kemur í ljós enn sem komið verkefni, tilraunaverkefni út þetta ár. En ásóknin í Bjarkarhlíð langt umfram það sem að við áttum vona, langt umfram það sem nokkur gat áttu vona. Við áttum jafnvel vona að það yrði ekki svo mikið af fólki, en það hins vegar eiginlega algjörlega yfirfullt. Og ég held að það úrræði sé, eða svo starfsemi sé bara búin að sanna að það var þörf á markaðinum og nú verið að opna á Norðurlandi svipaða miðstöð fyrir þolendur ofbeldis, þannig að ég held að við séum strax orðin fyrirmynd á tilraunaskeiðinu. Við getum auðvitað gert margt annað til þess að fyrirbyggja ofbeldi. Sterkasti kannski að segja að við munum aldrei þola það að hér verið ofbeldi. Borgarstjórn heiti því að við munum alltaf vinna því samhent að reyna að fyrirbyggja það í hvaða mynd sem Þeir sjáu því aðgerðaáætluninni hvaða stefnum hún byggir á. Það tengist auðvitað mörgum öðrum stefnum og samningum sem að bæði Reykjavíkurborg og ríkið hefur gert. Og eins og ég segi, ég er opin fyrir því að við samþykjum þetta hér. Ég get ekki séð að hér sé neitt sem að við erum ósammála en það líka algjörlega í góðu lagi að þið viljið fá dýpri umræðu einhverja þætti, annaðhvort hér eða í borgarráði. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og Sigurbjörn Blöndal tekur næstur, borgarfulltrúi tekur næstur til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil nú byrja á að þakka Heiðu Björg Hilmisdóttur og þetta hennar samstarfsfólki, það er ofbeldisvarnarnefndin og ýmsir sem kom að þessari vinnu
sem hefur svona verið, við höfum svo sem orðið hennar var undanfarin, misseri kannski, já ég man nú ekki alveg hvað misseri langt, það svona einhverjum mánuður, það misseri 1 ár, hálft ár, það bara staðfest, misseri hálft ár, þá í það minnst að undanfarið misseri og ég tek undir það að mér finnst persónlega ágætis bragur að því að við myndum sameinast að hreinlega samþykkja þessa aðgerðaáætlun. Það auðvitað ljóst að við myndum verða að vísa fjárhagslega hlutanum til gerðar fjárhagsáætlunar en síðan geta menn náttúrulega á fyrri stigum áður en hún samþykkt tekið inn einstaka þætti og fjármagna þá sérstaklega með sérstökum tillögum. Þannig að það er ekkert tæknilega eigi fyrir því hjá okkur að samþykkja aðgerðaáætlunina og vísa fjárhagsskuldbindingunum sem að liggja fyrir til gerðar fjárhagsáætlunar og ég sé ekki í fljótu bragði það sé mikið þarna sem við ættum að vera ósammála eða það sé einhver svona ágreiningspunktar þarna miklir. Hinn kosturinn auðvitað sá, við tökum þetta inn í borgarráð á 5. þar sem þetta raunar á dagskrá. Samþykkjum þetta þar fyrir þeir sem það vilja, fyrir hönd borgarráðs og þá yrði, en það er svona skemmtilegri bragur á því að samþykkja þetta í borgarstjórn. Við getum jú vissilega staðfest samþykkt borgarstjórnar undir fundargerðum, gerum það náttúrulega í borgarstjórn eftir kosningar, en það eru eftir kosningar. Þannig að ég segi fyrir mína parta, ég myndi styðja það heils hugar ef að við myndum bara taka þetta hér til afgreiðslu. Það Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Það hafa ekki fleiri hvatt sér hljós. Borgarstjóri tekur næstur til máls. Ég ætla að minna borgarfulltrúi á að senda okkur bókanir. Skulum reyna að ganga frá sér hratt og örugglega. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara taka undir þessa hugmyndum málsmeðferð og hrósa þessari miklu og góðu vinnu og segja það sem mína skoðun að eftir alla umræðan í vetur MeToo frá ýmsum sjónarhornum, eftir alla þverpólitísku vinnuna gegn ofbeldi á ýmsum sviðum á kjörtímabilinu og þau fjölmörgu verkefni sem að hefur verið efnt til þess að sporna þar við, finnst mér fara afskaplega vel á því að enda þennan síðasta borgarstjórnarfund á þessu kjörtímabili á því að sameinast að samþykkja þetta og vísa aðgerðar hlutanum til fjárhagsáætlunar. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Já, kæri forseti og borgarfulltrúar, bara ef það er engin fleiri sem ætla að kveða sér til ljós hér, þá langar mér bara að taka undir það orð borgarstjóra og eiginlega óska eftir því að máli verði þá bara tekið inn með afbrigðum innan fund borgarstjórnar og afgreitt. Er það ekki þannig? Já, þá hefur verið óskað eftir því að taka aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi inn með afbrigðum og greiða atkvæði það að vísa aðgerðaráætluninni til fjárhagsáætlunar gerðar samþykkja og vísa til fjárhagsáætlunar gerðar fyrir næsta ár sem í vinnslu núna. Þannig að þau eitthvað sem að samþykkja það að taka inn með afbrigðum málið. Það er samþykkt samhljóða og þá greiðum við atkvæði, svo gott það þagnar. Og þá greiðum við atkvæði það að samþykkja aðgerðaáætluna
og vísinni til fjárhagsáætlanagerðar. Þau ykkur sem samþykkja það. Gefið merki. Stórkostlegt. Samþykkt samhljóða. Forseti þarf ekki einu svona að telja. Þá göngum við til 8. liðar á útsendri dagskrá. Það undir fundargerð forsætisnefndar frá 11. maí. Það undir 4. liður borgarstjórnarkosninga 2018, skipun kjörstjórna og framlagning kjörskrár. Þetta þarf borgarstjórn að samþykkja og þau ykkar sem að samþykja það gefið merki. Það telst samþykkt, allir tilbúnir í kosningar. Svo leggjum við fram eftirfarandi fundargerðir: Íþrótta- og tómstundaráðs 27. apríl, mannréttindaráðs frá 8. maí, stjórnkerfis- og lýðræðisráðs frá 7. maí, umhverfis- og skipulagsráðs frá 9. maí og velferðarráðs frá 3. maí. Enginn hefur hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þar með telst umræðu lokið sem engar voru og þá eigum við eftir að ganga frá bókunum og það ykkur sem eru tilbúin með bókanir vinsamlegast gerir grein fyrir þeim. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Og þið megið senda bókanir. Já, forseti, já, heyrðu. Þakk. Þá hérna bókun, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Elliðaárdalinn. Elliðaárdalurinn náttúruperla og eitt stærsta græna svæði í Reykjavík og fjölsóttasta útivistarsvæði borgarinnar. Þar einstakt náttúrufar og stórbrotin jarðsaga, auk þess sem finna má þar sögulega minjar. Elliðaárnar renna miðjan dalinn, fáar nokkrar borgir geta státað sig á því að eiga laxveiði á sem rennur miðja borg. Verndargildi hans ótvírætt. Þeir sem halda því fram að Elliðaárdalur sé friðlýstur hafa rangt fyrir sér. Hverfisvernd í deiliskipulagi ekki það sama og friðlýsing, enda á friðlýsing sér stoð í náttúruverndarlögum. Þannig friðlýsing gerð í samvinnu við umhverfisráðuneytið, óski sveitarfélag eftir því að undangenginni auglýsingu. Það mikilvægt að Elliðaárdalurinn verði friðlýstur til að vernda hann frá ágangi nýrra bygginga og mannvirkja. Það yrði óafturkræft fyrir ósnortna náttúruna ef gengið verði á dalinn með umfangsmiklum byggingum eins og lóðavilyrði borgarstjórnar upp á 13.000 fermetra til Aldin Biodóm gefur til kynna en gert ráð fyrir, eins og áður hefur komið fram, byggingum að grunnhluti 3.800 fermetra til að byrja með. Samkvæmt upplýsingum á vef Umhverfisstofnunar einungis 5 svæði í borgarlandinu friðlýst. Þau eru Fossvogsbakkar, Háubakkar, Laugarás, Rauðhólar og Eldborg í Bláfjöllum. Elliðaárdalurinn ekki á meðal þessara svæða. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið við að gera grein fyrir bókun Sjálfstæðisflokksins Elliðaárdalinn og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, gerir grein fyrir matarstefnubókun. Já, hér bókun vegna matarstefnunar. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks samþykkja matarstefnu Reykjavíkurborgar 2018-2022. En þó með þeim fyrirvara að þeir styðja ekki tillögur aðgerðum sem hafi för með sér sérstaka stofnun með tilheyrandi kostnaði. Miklu nær að nýta stefnuna til að upplýsa starfsfólk borgarinnar á öllum sviðum og nýta frekar fjármuni til að auka gæði þeirra máltíða sem boðið upp á hjá borginni í stað þess að þeir fari í að þenja út báknið. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að gera grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokksins matarstefnu og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, óháður borgarfulltrúi, gera grein fyrir bókunum sínum. Það bókun undir lið 5. Tillaga sú sem borgarstjóri lagði fram frávísunarkröfu rökstuddi Sveinbjörg Birna óháður borgarfulltrúi meðal annars með vísan til þess að framkvæmdafrestir samkvæmt almennum framkvæmda- og lóðaskilmálum borgarinnar væru liðnir en Reykjavíkurborg úthlutaði lóðinni fyrir tæplega 5 árum síðan. Í umræðum tillögunni í borgarstjórn komu fram nýjar upplýsingar frá Degi B. Eggertssyni borgarstjóra sem benda til þess að mistök hafi átt sér stað í stjórnsýslu borgarinnar í málinu.
Hvað borgarstjóri Reykjavíkurborg aldrei hafa sent tilkynningum til lóðarhafans að lóðin var orðið byggingarhæf. Af þessum sökum hafi tímafrestir í skipulagningu borgarna aldrei byrjað að líða. Séu þessar upplýsingar borgarstjóra réttar ljóst að mistökum átt sér stað í stjórnstöð Reykjavíkurborgar sem borgarstjóri ber ábyrgð á. Og síðan það fyrirspurn í lok fundar. Borgarstjóri hefur upplýst í ræðustól að tilkynningabréf byggingarhæfi lóðar hafi ekki verið sent til félags múslima á Íslandi. Ég óska því eftir svörum við eftirfarandi. 1. Hvaða ástæður liggja að baki því að Reykjavíkurborg hefur ekki enn tilkynnt félagi múslima á Íslandi að lóðin á Suðurlandsbraut 76 sem félagi fekk úthlutað 13. september 2013 sé byggingarhæf. 19. september átt að vera. Númer 2. Hvað langur tími líður almennt frá því að lóðir er byggingarhæf og þar til tilkynning þess efnis sem send lóðarhafa? 3. Hverju aðrir starfsmenn borgarstjóri bera ábyrgð á því að lóðarhafi hafi ekki enn fengið senda slíka tilkynningu? 4. Telur borgarstjóri rétt að lóðarhafi fá að halda lóðina áfram þrátt fyrir að nú séu nálægt 5 ár liðin frá því að lóðina var úthlutað án þess að framkvæmdir hafist á lóðinni? 5. Óskar eftir að lögð verði fram öll gögn og bréfasamskipti milli embættismanna og lóðarhafa í tengslu við lóðina Suðurlandsbraut 76. Takk. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi lokið við að gera grein fyrir bókunum sínum og Kjartan Magnússon, varst að gefa forsetamerki. Þá gerir Kjartan Magnússon borgarfulltrúi grein fyrir bókun sinni. Væntanlega undir fundarsköp borgarstjórnar eða forseta. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Kynni hér bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna tillögu lóðarúthlutun eða afturköllun hennar og hún hljóðar svo: Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins studdu ekki ákvörðun Samfylkingar og Bestaflokksins þegar þessi flokkar úthlutuðu félagi múslima lóðin í Suðurlandsbraut 76 á fundi borgarráðs 19. september 2013. Við úthlutunina bentu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins á að breytingar á aðalskipulagi Sogamýrar hefðu átt að fella inn í vinnu að aðalskipulagi Reykjavíkur enda á skjön við vinnubrögð umhverfis- og skipulagsráðs að taka einstaka lóðir út fyrir sviga og láta mikilvæga heildarhugsun í aðalskipulagi víkja. Í apríl og maí 2011 var samþykkt einróma í skipulagsráði og borgarráði að setja tímamörk varðandi lóðaúthlutanir til trúfélaga þannig að lóðum yrði skilað eftir 2 ár ef framkvæmdir hefði ekki tafist. Þá var einnig samþykkt að við úthlutun lóðar skyldu trúfélög upplýsa fjármögnun framkvæmda. Þrátt fyrir að borgarráð hafi samþykkt sérstaka skilmála sem gilda eiga fyrir öll trúfélög ákvað borgarráð undir forsæti Dags B. Eggertssonar að þeir skilmálar skyldu ekki gilda vegna úthlutunar umræddra lóðar við Suðurlandsbraut. Slík stjórnsýsla er mjög óeðlileg svo ekki sem meira sagt og var úthlutun umræddra lóðar því vafasöm. Því er eðlilegt að unnið verði að málinu í samræmi við sveitarstjórnarlög og jafnræðisreglu stjórnsýslulaga. Fara þarf yfir áðurnefndar samþykktir skipulagsráðs og borgarráðs frá 2011 sem kveða á tímamörk vegna lóðar úthlutana til trúfélaga þannig að lóðum verði skilað aftur til borgarinnar eftir 2 ár ef framkvæmdir hafi ekki hafist. Svo það bókun vegna ársreiknings. Við umræður ársreikning Reykjavíkurborgar í borgarráði og borgarstjórn hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokksins ítrekað óskað eftir því að upplýsingar verði lagðar fram öll vilyrði /yfirlýsingar til aðila utan borgarkerfisins sem borgarstjóri eða aðrir embættismenn hafa veitt með undirritun sinni og líklega eru til að hafa fjárútlát í för með sér fyrir Reykjavíkurborg, óháð því hvort umræddar yfirlýsingar hafi verið lagðar fyrir borgarráði eður ei. Eðlilegt er að slíkar upplýsingar séu ávallt fyrirliggjandi ásamt raunhæfum kostnaðaráætlunum svo borgarfulltrúar geti metið hvaða kostnað umrædd vilyrði /yfirlýsingar munu hafi í för með sér ef og þegar þau verða efnd. Sérstök ástæða er til að fá upplýsingar þessi vilyrði /yfirlýsingar nú í ljósi þess að borgarstjóri hefur á undanförnum mánuðum farið víð borgina, lofað kostnaðarsömum framkvæmdum rétt fyrir kosningar og í mörgum tilvikum án þess að nokkur kostnaðaráætlun liggi fyrir. Slík vinnubrögð eru ekki til fyrirmyndar og ætti að vera lágmarkskrafa að borgarfulltrúar séu upplýstir öll slík vilyrði, áætlaðan kostnað vegna þeirra og hvort þær séu í samræmi við fjárhagsáætlun yfirstandandi árs og gildandi 5 ára áætlun. Takk út ar. Það er einsdæmið að borgarstjóri svari ekki slíkum fyrirspurnum og beri því við að hann skilji þar ekki þótt ítrekað hafi verið farið yfir þar efnislega í borgarráði og borgarstjórn.
Greinilegt að borgarstjóri vísvitandi að tefja málið í örvæntingafullri tilraun til þess að komast hjá því að þurfa að leggja umræddar upplýsingar opinberlega fram fyrir borgarstjórnarkosningar sem fara fram í næstu viku. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins krefjast þess að umræddar upplýsingar verði lagðar fram sem fyrst og í síðasta lagi í lok yfirstandandi viku. Hér hefa borgarfulltrúar og borgarstjóri áskilið sér rétt til svarbókana. En hverju má bjóða næst upp? Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, fær þá ánægju að lesa upp bókana meirihlutans. Forseti og borgarstjórn, ég les hér upp nokkrar bókanir meirihlutans. Það að segja Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata. Fyrsta bókun fyrsta lið, ástríðarhring Reykjavíkurborgar 2017 seinni umræðu og hún hljóðar svo. Rekstur samstæðu Reykjavíkurborgar gekk afar vel í fyrra þar sem samstæða borgarinnar skilaði 28 milljarða afgangi en A-hluti borgarinnar 5 milljarða afgangi. Samkvæmt árlegri greinargerð fjármálaskrifstofu Reykjavíkurborgar með ársreikningi reksturinn í blóma og fjárhagsleg staða borgarinnar góð. Borgin hefur að fullu staðið við allar lífeyrisskuldbindingar og greiddi tæpa 15 milljarða til brúar fyrir síðustu áramót. Sterkari ásreikningur hefur því ekki verið lagður fram í áratugi. Á sama tíma var fjárfest fyrir rúma 15 milljarða í öllum hverfum borgarinnar, fasteignagjöld voru lækkuð og gjaldskrár sömuleiðis. Framlög til velferðar og leik- og grunnskóla voru hækkuð. Metár í uppbyggingu og lóðahlutunum hafa meðal annars gert þetta kleift. Þá hafa laun einnig verið að hækka. Við höfum nýtt góðærið til að bæta og styrkja þjónustuna með það að markmiði að búa til borg fyrir alla. Öllum þessum áskorunum hefur þessi meirihluti mætt sameinaður og með miklum sóma. Þá er það bókun mannanlið, Matarstefna Reykjavíkur 2018 til 2022. Matarstefna borgarinnar afar umfangsmikil stefna sem lýsir metnaði og framsækni þegar kemur að mat til jafns við borginar í kringum okkur. Borgin getur haft áhrif á mat og neyslu hans með ýmsum hætti með þeim máltíðum sem framleiddar eru á vegum hennar og bornar fram fyrir þjónustuþega og starfsfólk, hvernig landbúnaður, veitingastaðir og matvörubúðir eru hugsuð í skipulagi og hvernig borgin getur almennt orðið hvati og hreyfiafl til betri og sjálfbærari meðhöndlunar matar. Það eru grundvallar mannréttindi að hafa aðgengi að heilsusamlegum og öruggum mat til að nærast og geta lifað við bestu mögulegu heilsu. Borgarstjórn Reykjavíkur sér það sem sitt hlutverk að stuðla að því að allir íbúar borgarinnar hafi möguleika á að tileinka sér heilsusamlegan lífstíl og þar með að borða hollan mat. Við teljum einnig mikilvægt að framboð sé á vistvænum mat sem framleiddur með þeim hætti að komið sé fram af virðingu við bæði landið og fólkið sem kemur að framleiðslu hans. Reykjavíkurborg lítur á þessa fyrstu matarstefnu sem upphafað framtíðarvinnu og býður fyrirtækjum, skólum, hvers kyns félagasamtökum og íbúum öllum að taka þátt í að móta matarmenningu Reykjavíkur til framtíðar. Þá er það bókunum friðarlið til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að leita álits persónuverndar vegna aðgerða í tilefni af borgarstjórnarkosningum. Hún er svohljóðandi: það ætti að vera öllum flokkum kappsmál að auka kosningaþátttöku, hvort sem til Alþingis, sveitarstjórnar eða í forsetakjöri. Þá er það fjórði liður. Til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins friðlýsingu Elliðaárdals og borgarfulltrúi Framsóknar og flugvallarvinna Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir jafnframt með á þessari tillögu, þessari bókun. Hún er svohljóðandi: borgin hefur haft þann þáttinn á að friða svæði í gegnum deiliskipulag til þess að ráða sjálfur yfir friðunum og þurfa ekki að leita á náðir og vald ríkisins til þess. Elliðaárdalur er sannarlega náttúruperla sem býr yfir einstöku lífríki og umhverfi sem allir íbúar höfuðborgarsvæðisins geta notið. Það var einmitt þess vegna sem tillaga að dalurinn yrði friðaður fyrir rúmur 3 árum síðan.
Vinna hefur staðið yfir við deiliskipulagið undanfarið og reiknað með að vinnunni ljúki á árinu. Þá er það bókun 5. lið sem tillaga afturköllun á úthlutun lóðar við Suðurlandsbraut 76 og hún svohljóðandi. Í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2014 sagðist þáverandi oddviti Framsóknar og flugvallarvinna vilja afturkalla lóðaúthlutun til byggingar Moskvu og kaus þannig að taka fyrir eitt trúfélag á nokkurum sem fengið hafa úthlutað lóð. Í kjölfarið fékk flokkurinn 2 borgarfulltrúa og ætla má að Daður oddvitans við trúarfordóma hafi átt stóran þátt í því, þar sem framboðið hafi ekki mælst hátt í skoðanakönnunum fram að þessu. Oddvitinn sagðist ætla að leggja fram tillögu afturköllun lóðarinnar strax í upphafi kjörtímabilsins en sú tillaga var aldrei flutt fyrir nú á síðasta borgarstjórnarfundi fyrir borgarstjórnarkosningarnar þegar oddvitinn hefur yfirgefið flokk sinn. Erfitt að líta á þetta sem annað en endurtekna tilraun til þess að gera kosningarmál úr því að ala á tortryggni garðs eins tiltekins trúfélags sem tillöguflytjanda til minnkunar. Efnislega tillagan síðan fyrir ýmsar sakir ekki tæk til afgreiðslu. Má þar meðal annars nefna að hún beinist eingöngu gegn einu trúfélagi þegar fleiri trúfélög eru í sömu stöðu. Jafnframt hefur borgarlögmaður bent á að sú stjórnvaldsákvörðun sem þegar hefur verið tekin að úthluta félagi muslima lóð sé að lögum ekki afturkallanleg þar sem á henni eru verulegir annmarkar. Það sem á henni eru ekki verulegir annmarkar. Tillögunni því vísað frá. Það er á bókunum 7. lið umræðan aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi. Á kjörtímabilinu hefur borgarstjórn staðið einhuga að baki öllum skrefum í því átt að sporna gegn hvers kyns ofbeldi. Nægir þar að nefna ofbeldisvarnarnefnd og Bjarkarhlíð. Nú sameinast borgarstjórn einnig þessa mikilvægu aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi og því ber að fagna. Takk. Augnablik. Já. Borgarstjóri les upp svarbókun við bókun Sjálfstæðisflokksins undir... Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fengu skriflegt svar á fundunum frá fjármálaskrifstofu borgarinnar þess efnis að allir samningar og viljayfirlýsingar sem borgarstjóri eða aðrir embættismenn hafa skrifað undir á kjörtímabilinu hafa verið lagðar fyrir borgarráð til staðfestingar nema 1 samningur uppbyggingu skíðasvæði höfuðborgarsvæðisins sem verður lagðar fyrir borgarráð á 5. Bókun Sjálfstæðisflokksins felur því sér órökstudda dylgjur sem eiga sér enga stoð. Eru þið tilbúið með svarbókunna? Nei, ég var bara að heyra. Já, allt í lagi. Já, ég er búin að laga það. Þá er það Björn Gíslason, borgarfulltrúi sem að lesa upp bókun Sjálfstæðisflokksins. Forseti, borgarfulltrúar, já, þetta varðandi 3. lið og það borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja rétt að vísa tillögum leiðir og aðgerðir til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningum 2018 til umsagnar persónuverndar. Vafi leikur til dæmis á því hvort heimilt sé að fara í aðgerðir í þeim götum þar sem kosningaþátttakan dræm.
Staðreyndin sú að í sumum götum eru mjög fáir íbúar og auðvelt að leiða því líkum hverjir eiga í hlut. Í skýrslu starfshóps leiðir til að auka kosningaþátttöku segir að hjá Reykjavíkurborg séu til gögn kjörsókn 2014 greind eftir kjördeildum. Þar segir auk þess að skrifstofa borgarstjórnar búi yfir gögnum nákvæmlega hvaða götur og húsnæmi eru skráð á þessar kjördeildir og að því sé hægðarleikur að nálgast þessa íbúa með bréfpósti og hvetja þá til að nýta kosningaréttinn, segir í skýrslunni. Þess vegna teljum við rétt að leita sér álits persónuverndar. Nei, þetta frá Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi gagn-bókar við bókun meirihluta undir lið 5. Frú forseti borgarstjórn og borgarstjórn. Ég frábið mér að bókun í borgarstjórn feli í sér persónulegar aðdráttanir í garðanar borgarfulltrúa þar sem farið í mannin en ekki málefnið. Slíkt til minnkunar fyrir þá sem að henni standa. Það hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera grein fyrir bókun sinni og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi tilbúinn með bókun gagn-bókun Sjálfstæðisflokksins. Já, gagn-bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hljómar svo. Í framlögðu svari fjármálaskrifstofu við umræddum fyrirspurnum Sjálfstæðisflokksins eru ekki veittar þær upplýsingar sem beðið var Tekið var fram við framlagningu seinni fyrirspurnarinnar að óskað var eftir upplýsingum öll viljayfirlýsingar sem borgarstjóri eða aðrir embættismenn hafa veitt með undirritun sinni og líklega til þess að hafa fjárútlát í för með sér fyrir Reykjavíkurborg óháð því hvort umræddar upplýsingar hafi verið lagðar fyrir borgarráði eður ei. Greinlegt að borgarstjóri reynir hvað hann getur að tefja framlagningu umræddra upplýsinga fram yfir kosningar. Þá er Kjartan Magnússon lokið við að gera grein fyrir gagn-bókun og lestri bókana lokið. Og forseti slítur fundi 22-24. Takk fyrir og góða ferð og verið góð hvert við annað.